Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tamai Hēvani hotau lolotonga. Tapu ki he Tama Tuʻi ko Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisi Kalauni mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lady Tuʻihaʻateiho mo houʻeiki. Tapu mo haʻa matāpule. Tapu ki he ʻAteni Seniale, Linda Folau Moetuʻi, pehē ki he toenga e kau pēnolo. Tapu atu ki he kau taki kulupu kakai fefine, ʻumaʻā e kau taki toʻutupu fefine, mo kimoutolu hono kotoa pē, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, mo e fanga tokoua, kuo mou lava mai he efiafi fakakoloa ko eni. Tapu ki he talēkita pule ʻo e senitā, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu mei he tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu ʻetau polokalama ki he efiafi ni. ʻOku anga peheni ʻetau polokalama, te tau fakaafeʻi kotoa pē ʻa ʻAmelia Hūfanga, ko e fakafofonga eni ʻa e kakai fefine ʻo Pea, ke ne fakahoko mai haʻatau lotu, ka hoko ai, ʻe ʻoange faingamālie kia Seinileva Foliaki, ko ha fakafofonga ia ʻa e WCCC vahe loto, pea ʻe ʻoange leva e taimi kia ʻOfa Kulenpau Likiliki, ke ne fakahoko atu ha kiʻi puipuituʻa fono maʻa e kakai fefine. Ko hoku hingoa ko Sulieti Tauʻatāina, pea ko au ʻa e fakahohaʻa atu he taimi ni, pea ko e fakafofonga pē au mei he WCCC ko e Youth and Children Co-Lead. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau haohaoaʻanga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Tupou Mālohi. Fakatapu atu Taʻahine Nikoleti Tuʻihaʻateiho. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato e lotu mo e fonua, kae ʻatā ki he finemotuʻa ni ke fakahoko atu e polokalama ni. Taʻahine Nikoleti, naʻa ku lele mai pē ʻo fokoutua ʻi mui hē, kuo aʻu ange e tokotaha mei he kau ngāue ʻo tala mai ʻe ia, te ke kātaki muʻa ka ke fai ange ha lotu, he ko e hoa e faifekau ʻi Tonga naʻe ʻamanaki ke ne fai e polokalama, pea ʻoku ʻikai ke siʻi lava mai. Hangē ko e lau, ko e lau au ko hoku monū mo hoku tāpuaki. Neongo pē ʻoku ʻikai ko ha hoa au ia ha faifekau, ka te u hoko pē au, fakanofo pē au au ko e faifekau au ʻa e WCC he efiafi ni. Koeʻuhi kuo maʻu ʻa e tāpuaki. Ko e ngali tukuhua pē ka tau hoko atu. Hangē ko e kaveinga e ʻaho ni, ʻikai foki ke ʻi ai ha fakataukei mai, tala mai pē ko e fono. Pea u fokotuʻu pehē ʻo mamata mai, ko e fono, pea ko e konga ki lalo pehē mai, kau he lau, pea lau he kau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai hotau mahuʻinga kakai fefine. Pea ko e mahuʻinga taha ʻuluaki pē ʻoku ou tokanga ki ai, ʻaho ko e ngaahi ʻaho naʻa tau situʻa ki ai, ʻi he toetuʻu ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e fefine naʻe fua hā ki ai. Pea ko hotau mahuʻinga ʻikai toe toʻo ia mei he Tohi Tapu. Ko e fefine naʻe fuofua hā ki ai e ʻEiki. ʻO tala ki ai e fekau ke ʻalu ʻo fakahā ki he toenga. ʻI heʻene pehē, tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ke tau lotu. Monū ē ka ko ha monū ʻe maumau ha ʻEiki ʻofa. ʻOku ne tali ʻemau lotu kau heʻemau meʻa kotoa. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u puke ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke u fai atu ai ha lea fakafeʻiloaki pea mo hano talitali kimoutolu vahe loto ʻi he efiafi ni, ʻi heʻemou kau mai ki he polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu foki ʻa ʻemau talēkita pule, ʻOfakilevuka Guttenbeil Likiliki, pea pehē ki heʻemau kau taki ngāue kotoa pē, pea pehē ki heʻemau kau ngāue kātoa mei he senitā. ʻOku fakafofongaʻi atu foki ʻa ʻemau fiefia, pea mo ʻemau talamonū atu kiate koe, Taʻahine Leitī Haʻateiho, ʻa Tuihateiho, hoʻo meʻa mai ʻi he efiafi ni ke tau kaungā kau ʻi hono pātoloaki ʻo e kiʻi polokalama ko eni. Mau fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he tuku ho moʻua ka ke meʻa mai he efiafi ni ke tau kaungā kau, pea tau fetakinima ʻi hono tataki ʻo e kiʻi polokalama ko ia ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ʻoatu ʻemau fakamālō lahi kiate koe. ʻOatu foki ʻemau talitali fiefia ʻa e hoa ʻo e kau faifekau ʻoku mou kau mai he efiafi ni, pehē ki he ngaahi taki kulupu ʻo e kakai fefine mei he vahe loto ʻi he ngaahi fonua takitaha, pea pehē foki ki he taki kulupu ʻo e youth, pea mo e kau finemui ʻo e vahe loto kotoa. Mau fakamālō lahi atu pea mo e loto houngaʻia ʻaki pē ʻemau sio atu ki homou ngaahi fofonga ʻi hoʻomou meʻa mai pea tokolahi mai ʻo e efiafi ni, pea ʻoku mau fiefia mo e talitali fiefia kimoutolu ʻi he efiafi ni. Mau toe fakamālō pē foki kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e tuku homou ngaahi taimi mo homou ngaahi meʻa ʻoku mou moʻua ki ai, ka mou fakamahuʻingaʻi ʻa e kiʻi fakatangi naʻe fai atu ʻe heʻemau kau ngāue, koeʻuhi pē ko e kiʻi polokalama ko eni ʻo e efiafi ni. Mau ʻoatu foki ʻa e fakamālō lahi, koeʻuhi ko e Puleʻanga ʻAositelēlia, pea pehē ki he DFAT, koeʻuhi ko e fakapaʻanga ko ia ʻo e ʻū polokalama ko ia ʻoku lava ʻi he efiafi ni, pea ʻoku mau fakamālō lahi atu ai ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, koeʻuhi ko e ngaahi tokoni ko ia, pea mo e fakaʻamu ke tau kei fetakinima pē, pea mo e tokoni ʻoku mou fai mai kiate kimautolu, senitā ʻo e WCC, ʻi he efiafi ni ke lava ai ʻa e ngaahi polokalama ko eni. ʻOku ʻoatu foki ʻemau talamonū kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ha loto lelei pea mo ha efiafi lelei ʻi he efiafi ni, koeʻuhi kae lava lelei pea lele ʻi matangi ʻa ʻetau kiʻi polokalama. Pea ka ʻi ai haʻamou foki atu ki homou ngaahi ʻapi mo homou ngaahi kolo, ʻofa ke kau ʻa e ʻEiki ka toe ʻi ai haʻamau fakatangi atu ki mui, pea mou toe lava mai pē ke tau kaungā fetakinima. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kau taki kulupu ʻo e kakai fefine kotoa pē ʻo vahe loto. Mau ʻofa lahi atu he efiafi ni, pea mo ʻemau talamonū atu. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu Taʻahine Nikoleti, pea pehē foki ki he kau ngāue, ki he kau lea mahuʻinga ʻo e ʻaho, kau hao hake he faingamālie ko eni, pea u kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā pea mo e finemotuʻa ni ke u ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa ki he ʻuhinga ʻa e fono ko eni ʻa e kakai fefine, ʻa ia ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai tokolahi ʻoku nau fehuʻia pe ko e hā ʻuhinga ʻoku ui ai ʻa e fono ʻa e kakai fefine. ʻOku ʻi ai ʻuhinga tefito ʻe ua. Ko e ʻuluaki ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi tonu pea mo e ngaahi pole ʻoku tau fehangahangai mo ia ke lava ke kaka ki ʻolunga ʻa e fika ko eni ʻa e houʻeiki fafine ʻoku nau hū ko ē ki Fale Alea. ʻA ia ko e toe fakalea mahino ʻe taha, ʻoku filiʻi ko ē ʻe he kakai ke nau hū ki Fale Alea. Te u kiʻi siviʻi pē haʻo fanga ni, kapau ke kamata ʻaki pē ʻetau talatalanoa ko ē he efiafi ni ki he ʻuhinga ko eni ʻa e fiemaʻu ko eni ke toe tokolahi ange houʻeiki fafine ʻi Fale Alea. Te u ʻoatu pē kiʻi fehuʻi, ʻOku ʻi ai nai ha taha heni ʻoku ke ʻilo ki he taʻu naʻe fakangofuaʻi fakalao ai ʻa e houʻeiki fafine ke nau fili pe ke nau tuʻu ko ha kanititeiti ʻi Tonga ni ki Fale Alea? Te u kole pē ki he kau lea mahuʻinga ke nau fakaʻataʻi pē nautolu, ko tautautefito ki he ʻAteni Seniale, ʻosi meaʻi pē ʻAteni Seniale ʻa e ngaahi tali ko eni, ka ʻoku ou fehuʻi atu ki he haʻofanga ni. Ki ha taha heni ʻoku ne ʻilo ko e hā e taʻu naʻe paasi ai, pe naʻe tali ai ʻe Fale Alea ke fili e kakai fefine, ke nau kau he fili ko eni ke kau fakafofonga ko ē ki Fale Alea, pe ko ʻenau lēsisita ko ha kanititeiti. Fakafuofua pē, pe ko e fakaofiofi pē. Tau fanongo ange ki he tali ko eni. ʻIo, kiʻi tō mai ia ki mui, tau toe ʻalu pē ki, let's go back a bit, tau ʻalu pē ki mui. Tō atu e tali ia, tau ʻomai pē ha ngaahi fakaofiofi pē. Ko ia. 81. 79, 81. ʻIo. 72, 72. ʻIo, 72. Lahi e nofo ko eni he 70 tupu. Mahalo ko Vainī pē ia ʻoku ʻomai e tali ko ia. Fēfē e kau fefine ko eni? ʻIo. 83. Te u ʻoatu pē faingamālie fakaʻosi. 1978. Manako ʻaupito ʻa e 70, ē? Taʻu 70 ki 97. Sai. Naʻe fuofua tali ʻe he Fale Alea ʻa e lao ko eni ke lēsisita e kakai fefine ke nau hoko ko e kanititeiti pe ke nau fili haʻanau fakafofonga ʻi he 1951. Pea toki fakaʻaongaʻi ʻi he 1953. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai ha taha heni, fehuʻi leva hono ua. ʻOku ʻi ai ha taha heni ʻoku ke ʻilo pe ko e kakai fefine eni ʻe toko fiha kuo ʻosi fili ki loto Fale Alea. Fale Alea ko eni ʻa Tonga ni. Fakakātoa. Mei he 1953 ʻo aʻu mai ki he toʻu fili Fale Alea naʻe toki ʻosi. 21. Toko ono, ʻio, ofi ʻaupito. Fitu, ko ia. ʻA ia ko e tau pehē pē ko e taʻu ia ʻe 68 ʻa hono fakalauʻi ʻi Tonga ni ke lēsisita ha fefine ke hoko ko ha kanititeiti pe ke ne fili ha fakafofonga ki Fale Alea. Mei he taʻu 953 hono kamata ngāueʻaki ki he 2021, ko e kakai fefine pē toko fitu kuo ʻosi fili ki loto Fale Alea. Tuku kehe ʻa e houʻeiki fafine ko ē naʻe fakanofo kinautolu he tuʻi, pe ko e palēmia ke hoko ko ha minisitā. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻuluaki ʻoku tau ʻi heni ai, fuʻu tokosiʻi ʻaupito ʻa e houʻeiki fafine kuo fili ke hū ki Fale Alea. Ko e hā leva ha meʻa te tau lava ʻo fakahoko? ʻOku ʻi ai ngaahi talanoa ʻo pehē tokua fēfē kapau ʻe fokotuʻu ha sea makehe ke fakahū ai e houʻeiki fafine. Lahi pē ngaahi fakakaukau. Ka ko e fakakaukau ko eni e fono ʻoku pehē ni. Fēfē kapau ʻoku tuai e hū e kakai fefine ki Fale Alea, ui tautolu ha tau fono. ʻAve leva tau leʻo ki Fale Alea. Kapau ʻoku tuai ʻa hono fili e houʻeiki fafine ki Fale Alea, pea ko e fakafuofua ko eni e kau matiketika ko eni he hono fikaʻi ko eni, ko e taʻu fē koā te tau meimei peseti 50, 50 mo e houʻeiki tangata ʻi Fale Alea, ʻoku pehē ʻe toe ha taʻu ʻe 130. Pea toki aʻusia ʻe Tonga, Fale Alea ʻo Tonga, ʻa e peseti 50, 50. Fuʻu tuai ia. Pea hoko atu pē ngaahi talangaʻi e ngaahi fakakaukau kehe hangē ko e sea makehe. Ka ko e ʻuhinga ko ē fono, ʻuhinga ʻuluaki hono faʻu ko eni e fakakaukau ko ē ko e fono, uki mai leva e kakai fefine mo e fānau toʻutupu fefine ʻo Tonga, ke nau tala mai ʻe nautolu ko e hā ʻa e ngaahi kaveinga mahuʻinga tukukimuʻa fekauʻaki pea mo hoʻomou moʻui, pea mo e fakalakalaka ko eni ʻa hoʻomou ngāue ko eni ʻi homou ngaahi kolo. Fakamāʻopoʻopo kātoa e ngaahi leʻo ko ia, tulou, ʻo ʻave leva ia ki Fale Alea. Pea ko e lipooti atu pē he efiafi ni, ko e fuofua fono ne fakahoko, ne fakahoko ʻi Nōvema he taʻu kuo ʻosi ʻi Vavaʻu, ʻa ia kuo ʻosi lava Vavaʻu. Hoko atu ki ʻEua ʻi Tīsema, lava mo ʻEua. ʻOsi lava pea mo Vahe Hahake ʻi Tongatapu ni, lava pea mo e Vahe Hihifo, pea ko e Vahe Loto eni ʻoku mau hoko atu ki ai. Fakaʻosi leva Vahe Tongatapu ki he Vahe Kolo ʻi he māhina ka tuʻu. Pea toe pē ʻa e ongo Niua pea mo Haʻapai ke fakakakato. ʻE fakamāʻopoʻopo kātoa leva e ngaahi ola ko eni e fono, pea mo e savea ʻoku lolotonga lele mo e ngaahi savea, ko e savea ʻoku fakaʻamu ke 5000. Fakakātoa e savea, ke ne puke mai ʻa e ngaahi leʻo ko eni houʻeiki fafine mo e toʻutupu fefine, ʻo fai ʻaki leva ia ʻa e fono lahi ʻe ui ʻi he konga kimui he taʻu ni, ʻo ʻave leva ʻa e ngaahi kaveinga pea mo e ngaahi fiemaʻu vivili mei he houʻeiki fafine mo e toʻutupu fefine ki he puleʻanga foʻou ko eni ʻe fili ki Fale Alea ʻi Nōvema he taʻu ni. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻuluaki ʻa ia ʻoku ʻi ai e fono. Kapau ʻoku tuai hono fili e kakai fefine ki loto, tau feinga leva tautolu ke tau fakahoko e fono ke ʻave ʻetau leʻo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ia ko e tokosiʻi e kakai fefine ʻi Fale Alea, pea heʻikai ke ʻave ʻetau leʻo. ʻE malava pē ʻo kapau te tau fakahoko ʻa e founga ko eni ʻi he fono. Ko e ʻuhinga leva hono ua, ʻoku ʻi ai e ngaahi tukupā kuo kau atu ki ai e Puleʻanga Tonga ki ai, nofo tefito pē ʻi he fakalakalaka ko eni e moʻui e kakai fefine. Pea ʻi he ngaahi tukupā ko eni, ʻoku kamata pē ʻi heʻenau kau atu ki he ngaahi puleʻanga fakatahataha ko ē ʻa māmani pe ko e UN. ʻA ia ʻoku ʻi ai fakataha ia ne fakahoko ia ʻi he 1995, ko e fakataha lahi eni houʻeiki fafine fakamāmani lahi. Naʻe taki ʻe he kulupu ko eni mei Tonga ni, ʻa Kuini Halaevalu Mataʻaho, pea ne muimui folau ʻa e tokolahi e houʻeiki fafine ʻi Tonga ni ʻi he Kuini ki Beijing, China, pe ko e kolomuʻa ko eni ʻo Siaina, naʻe fakahoko ai ʻa e fakataha ko eni. Meimei ko e puleʻanga pe ko e fonua ʻe 190 tupu naʻa nau ʻi he fakataha ko eni, pea ko e ola e fakataha ko eni ko e ʻēlia ʻe 12. Ke fai ki ai ha tokanga kātoa e ngaahi puleʻanga ʻo māmani, fai ki ai ha tokanga makehe ʻi he tafaʻaki ko eni ʻa e moʻui fakalakalaka ʻo e houʻeiki fafine. Pea ko e ngaahi kaveinga ʻe 12 ko eni ʻoku kei muimui ki ai e ngaahi puleʻanga kotoa ʻoku nau mēmipa ʻi he Puleʻanga Fakatahataha Māmani, kau ki ai ʻa Tonga. Heʻikai ke u toe fakalōloa ka te u ʻoatu pē ʻa e kiʻi fakaikiiki ki he savea ko eni ʻe fakahoko ko eni ʻi he Vahe Loto, ʻi he kaveinga ʻe 12 ko ia. Ko e savea fakakātoa ʻoku taumuʻa ko ē ki he Vahe Loto ko e 420, ʻoku ou tui ki ai, kuo ʻosi aʻu e vaeua, naʻe ʻi ai pē niʻihi ʻia moutolu naʻa mou kau he savea ko eni, ka ʻoku ou kole pē ʻe Taʻahine Nikoleti pea mo e kau panelist, kātaki pē te u kole atu pē kapau te mou kiʻi hanga pē ko homo toʻomataʻu ke mou lava pē ʻo meʻa ki he screen, kau lava ʻo fakamatala atu fakaikiiki ʻa e ola fakataimi mei he Vahe Loto. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku mau lele atu ki ai, ʻoku pau pē ke mau ʻoatu ʻa e ngaahi ola fakataimi mei he ngaahi savea ko ē naʻe fakahoko he ngaahi vahe ko ia. Pea hili pē ko ē ʻa e kiʻi polokalama ouau ko eni, pea mo e kau lea fakaafe fakalāngilangi, te nau meʻa atu nautolu, pea te tau hoko atu leva tautolu ki he ngaahi kaveinga ko eni, ke fakapapauʻi ko e ngaahi kaveinga tukukimuʻa ia mei he Vahe Loto. ʻA ia ʻoku ou pehē atu pē ko e Vahe Loto, ʻoku kau heni ʻa Veitongo, Haʻateiho, Pea, Tokomololo, Vainī, Nukuhetulu, Folaha, Longoteme pea mo Malapo. Mālō Ray. ʻA ia ko e ola fakataimi eni, ʻa ia ko e hangē pē ko ʻeku lave ko ē kimuʻa. Ko e ngaahi fika fiemaʻu ko ē mei he vahe loto ko e 480, ko e aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni pe ko ʻaneafi, ko e savea 240 kuo ʻosi fakakakato. ʻA ia ko e ngaahi ola fakataimi eni. ʻI he taʻu, ʻa e niʻihi ko eni naʻa nau kau mai ki he savea, ko e peseti ʻe 43.8 mei he taʻu ko eni 18 ki he 35, pea peseti leva ʻe 56 mei he taʻu 36 fai ki ʻolunga. Ko e toe fakaikiiki ko eni e taʻu, lahi ʻaupito e kau taʻu 18 ki he 25, pea mo e taʻu 56 ki ʻolunga. Ko e tokolahi taha ko ē naʻe kau ki he savea, ko e niʻihi ʻanautolu ko e 120 ʻi he 240 naʻe fanauʻi pē nautolu ʻi heni. Pea hoko hifo mei ai, kuo ʻova he taʻu ʻe 10 ʻenau nofo ʻi he vahe loto. Ko e ngaahi kaveinga eni ʻe 12, kātaki pē ʻoku kiʻi iiki ʻa e ngaahi lea ko eni ʻi muʻa ka te u feinga pē ke u fakaikiiki atu, ē. ʻA ia ko e ngaahi kaveinga eni ʻe 12, ʻa ia ko e masiva angoango, ʻuluaki ia. Ko e ʻuluaki kaveinga ia ʻoku tuku ki muʻa ʻi he savea ko eni ʻe 240 kuo ʻosi fakahoko. Hoko ki ai, ko e moʻui lelei, fika tolu ki ai ko e longaʻi fānau fefine iiki. Fika fā ko e tā mo e fakamamahi ʻo e kakai fefine. Fika nima ko e ako fakaʻekatēmika mo e ako fakataukei. Pea ono leva e fakaivia fakaʻekonōmika, fitu ʻātakai, valu totonu e kakai fefine, fitu ngaahi potungāue mo ʻenau poupou ki he fakalakalaka ʻo e kakai fefine, 10 leva ko e mītia, 11 leva ko e maʻu mafai mo e fai tuʻutuʻuni, pea fakaʻosi leva ko e ʻātakai ngāueʻaki e meʻa fakatau. ʻA ia ko e ngaahi fonua ʻoku nau lolotonga in a conflict situation pe ko e war zone, ʻa ia ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa Tonga ka ʻoku ʻi ai pē niʻihi naʻa nau pehē ʻoku ʻi ai pē fiemaʻu ha tokanga ki ai. Sai, ʻi he fakaikiiki ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga taha kiate koe. Ko e ʻuluaki kalafi, kātaki pē Ray ke, ʻuluaki kalafi, naʻe fakaʻatā pē ke ke fili mai ko fē pē ngaahi kaveinga ʻoku mahuʻinga kia koe. Pe te ke fili mai ko e toko nima, ono, ko e foʻi kaveinga ʻe ono tuku ki muʻa ʻoku mahuʻinga taha kia kita. ʻA ia mei he ngaahi fili kātoa ko ia ko e foʻi ʻuluaki, six ena ʻoku te mou lava pē muimui ki ai, ʻa ia ko e masiva angoango, moʻui lelei, longaʻi fānau fefine iiki, tā mo e fakamamahi ʻo e kakai fefine, ako fakaʻekatēmika mo e ako fakataukei mo e fakaivia fakaʻekonōmika. Sai, ko e kaveinga tuku ki muʻa, ʻa ia ko e kaveinga fiemaʻu pē ke ke fili mai ha kaveinga, kātoa e ngaahi kaveinga ko ē ʻe ono te ke fili mai pē taha ʻoku mahuʻinga taha kia koe. ʻA ia ko e toe hā mai pē ʻa e masiva angoango. Ua ki ai e longaʻi fānau fefine iiki, ʻa ia ʻoku ʻalu hake ia ʻo fika ua. Tolu ki ai e tā mo e fakamamahi ʻo e kakai fefine. Fā e fakaivia fakaʻekonōmika, ʻalu hake ia ki ʻolunga. Pea nima leva e moʻui lelei, pea ono leva e ako fakaʻekatēmika mo e ako fakataukei. ʻA ia ko e ngaahi kaveinga ʻe ono tuku ki muʻa ia naʻe fili mai mei he vahe loto. Ka manatuʻi pē ʻoku kei toe ʻa e savea ʻe 240 ke fakakakato, ʻe malava pē ke toe ngaʻunu holo ʻa e kalafi ko ia. Ko e fakaikiiki pē eni. Ngaahi ʻuhinga ʻa e fili ko eni e kaveinga ko eni ko e masiva angoango. Te u toʻo pē meʻa ʻe ua pe tolu ke u lau atu pē ke meʻa ki ai ʻa Taʻahine Nikoleti. Masiva kakai fefine ʻoku nau fakatau leva e faitoʻo konatapu ko e fakakake vave ki he ngaahi fāmili. Lahi e tāno he SPBD, ko e siʻisiʻi mo masivesiva fakameʻangāue ke kamata ʻaki ha kumi ha moʻui, pea ʻoku hoko e liʻaki ako mo e nofo he ako taʻu siʻi ko ha meʻa te ne fakatupu e masivesiva. Fika ua, tau vakai leva ki he ako fakaʻekatēmika mo e ako fakataukei. Ko e sai ange e tuʻunga fakaako, ko e fakaivia lahi ia ki he fāmili. Lahi e fānau kuo nau nofo mei he ako, pea maʻu fāmili kei iiki ʻo lahi e palopalema. Siʻisiʻi e ngaahi faingamālie ki he ako fakataukei, lahi e nofo pē he ako fakaʻekatemika. ʻA ia ʻoku lahi e tokanga ki he ako fakaʻekatemika kae siʻisiʻi e ngaahi ako fakataukei. Ko e tau sio ko eni ki he kaveinga hoko, moʻui lelei. ʻOku mahuʻinga e moʻui lelei he ko e toe fatongia lahi e tānaki ki he ngaahi faʻē ʻa e fānau ʻoku mamahaki. Fiemaʻu ke tau moʻui lelei, ke tau moʻui fuoloa, ke tauhi ʻetau longaʻi fānau. Toe fai ha tokanga ki he sino ngeʻingeʻi e kakai fefine he ko e meʻa ia ʻoku nau maʻu ai e ngaahi mahaki ʻo hangē ko e suka pe ko e toto māʻolunga. Tā mo e fakamamahi, lahi ʻaupito e fakamamahi ʻi ʻapi mo hono paʻusiʻi fānau iiki he kuonga ni. Fokotuʻu pe fakaivia e ngaahi lao ʻi he tā mo e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine mo e longaʻi fānau. Toe fai ha tokanga ki he kaveinga ko eni, ʻoku ʻalu e taimi mo e toe lahi e ngaahi fāmili ʻoku nau uesia he fakamamahi ʻi ʻapi, pea ʻoku pehē e tokolahi ko e nōmolo eni. Hoko, fakaivia fakaʻekonōmika. Fakafalala pe ngāue he kolo ki he kakai tangata kae ʻikai ke kau atu ʻa e fakakaukau e kakai fefine mo honau ngaahi leʻo. Lahi e mole ʻetau kakai fefine lelei ki muli, koeʻuhi ko e siʻisiʻi e ngaahi faingamālie kiate kinautolu ʻi Tonga ni. Fakaivia ke ʻi ai ha kulupu langa fakalakalaka ʻo e kakai fefine ʻi he ngaahi kolo ke nau ueʻi e kakai fefine ke nau fakahoko ha ngaahi poloseki ʻe ʻomai ha paʻanga ki he kulupu pea ʻinasi ai e kakai fefine. Maʻu mafai mo e fai tuʻutuʻuni pe ko e taki, lakanga taki. Fakaivia ha fefine ke hū ki Fale Alea, he ko e fefine pē te ne ʻilo fiemaʻu vivili ʻo e kakai fefine. Ke kau e kakai fefine he maʻu mafai mo e fai tuʻutuʻuni he ʻoku ʻi ai e totonu ke nau fakahā honau loto. ʻOku siʻisiʻi hono talanoaʻi ʻa e kaveinga ko eni he ʻoku tau faʻa pehē mo tui ko e meʻa eni ia ʻoku tuku pē ia ki he kakai tangata. Fakaʻofa ʻetau fakakaukau pehē he ʻoku tau lomi hifo ʻa e ngaahi fakakaukau mo e talēniti ʻo e kakai fefine. Hoko. Ko e ngaahi potungāue mo ʻenau poupou ki he fakalakalaka ʻo e kakai fefine. ʻIkai maʻu e meʻangāue totonu ke fakaivia e kakai fefine he ngaahi kolo ke nau malava ʻo mātuʻaki mo tokonia ʻenau ngaahi fāmili. Ka ʻoku ʻi ai ha patiseti ʻoku vaheʻi mai ki he fakalakalaka ʻo e kakai fefine, pea ʻai ke mau ʻilo ki ai, ke fai ha feinga kole atu, kae ʻoua ʻave ki he kakai, kae ʻoua ʻave ki he kakai pe ngaahi kulupu te nau ngāueʻaki ki ha meʻa kehe. Totonu e kakai fefine, mahuʻinga ke ʻilo ʻe he houʻeiki fafine ʻenau ngaahi totonu, pea pehē ki he lao ʻoku ne maluʻi kinautolu. Ke faingamālie tatau e kakai fefine mo e kakai tangata ʻi he lao, tautautefito ki he lao kelekele, he ko e Tonga pē mo kimautolu. Pea ko e mītia, ʻuhinga eni ia ki he faiongoongo mo e mītia fakasōsiale. Sio ki he ngaahi meʻa kuo hoko ki he kakai fefine, hoko e ngaahi vākovi femotuhituhi ai e fāmili ʻi he mītia fakasōsiale. Ko e lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi hake he mītia ʻoku ne tāpalasia e kakai fefine, pea ʻoku fakaʻofa e kakai fefine, tautautefito ki he fānau fefine, he ʻoku nau moʻui ilifia mo ongoʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ngeia. Ko e ʻātakai, fai ha ngāue ke feliuliuaki e ʻea, he ʻoku ne uesia ʻemau ngaahi totonu fakaetangata. Ke fakakau atu e kakai fefine Tonga he maʻu faingamālie ki he kelekele ke nau lava ʻo ngoueʻi ha ngaahi vesitapolo, manioke, meleni, he ʻoku lahi e kelekele ʻoku tuku noaʻi he fonua ni, kae ʻalu e masiva ki ʻolunga pea fakaʻofa e ngaahi fāmili lahi. Ko e longaʻi fānau fefine, tau mei ʻosi. Teke fānau fefine ke nau ako, ko honau kahaʻu. ʻOku teʻeki ke matuʻotuʻa lelei e fānau ke nau fakahoko ngaahi fili lelei, ko ia Fiemaʻu ke tau toe tokanga ange kiate kinautolu. Lahi e fānau ʻoku nau mali kei siʻi pea ʻoku kei hoko eni ko e palopalema ʻi he anga e nofo fāmili, ʻikai fiemaʻu ke toe mali ha fānau taʻu 15 pe taʻu 16. Sai, kātoa e ngaahi kaveinga ko ē ʻe 12 naʻe toʻo lalahi atu pē ngaahi fakamatala ne hā mai he savea. ʻA ia ko e ngaahi fakamatala ko ē naʻe toʻo mai, ko e ngaahi fakamatala ne ʻasi lahi ange he 20. ʻA ia ko e ʻuhinga naʻe fili mai ngaahi fakamatala ko ia. Pea ʻi he fehuʻi leva ko eni, ko e hā ngaahi meʻa te ne fakafeʻātungiaʻi, pe te ne taʻofi koe mei hono ngāueʻi ʻa e ngaahi kaveinga kuo ke fili. Pea ʻuluaki pē siʻisiʻi ʻa e ngaahi tokoni fakaepaʻanga. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ia mo e fiemaʻu ke mou fakahoko e ngaahi ngāue ko ia homou kolo, ka ʻoku siʻisiʻi ʻaupito e paʻanga. Ua, siʻisiʻi e ngaahi fakamatala mo e fakaʻilo meʻa. Mahalo ʻoku fakatatau eni ki he faʻa pehē tokolahi, ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai ha tokoni fakapaʻanga, ko e ʻilo ko ē ki he foomu mo e feituʻu ke maʻu mei ai e foomu, pea mo e ngaahi fakamatala ʻoku fiemaʻu ke fakakakato mai pea ke toki fakafonu e foomu, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito pea faʻa faingataʻa ke te maʻu e ngaahi fakamatala ko ia. Pea fika tolu leva, siʻisiʻi e tokoni mo e poupou mei he ngaahi taki mo e kautaha ʻoku ʻi ai hanau ivi tokoni. Pea, ʻio, ko e hoko leva Ray. ʻA ia ko e toko 200, ē, naʻa nau pehē ko e siʻisiʻi e ngaahi tokoni fakaepaʻanga. Pea ko e hā leva ngaahi tokoni mo ha poupou, pe ha ngaahi nāunau ngāue ʻe lava tokoni atu kiate koe, pea pehē leva e tokolahi, ko e ngaahi tokoni mo e poupou e fāmili mo e kolo ʻoku mahuʻinga taha. ʻA ia naʻe ʻi ai e 188 naʻa nau fili ia. Pea fili leva e toko 152 e ngaahi kautaha mo e kulupu e kakai fefine, ke fakamālohi kinautolu ʻaki ha ʻave ange ha ngaahi nāunau mo ha paʻanga ke tokoni ki he kakai fefine kolo. Pea ngaahi tokoni mei tuʻapuleʻanga mo e ngaahi potungāue taʻefakapuleʻanga. Foʻi tolu tukimuʻa ia. Mahalo ko e ʻalu ē ke tau ki he ngaahi ola fakataimi pē mei he savea ko eni ʻe 240. Pea ko e fehuʻi ʻe ua fakamuimui taha, kuo ke kau atu ki ha ngaahi ngāue fakalakalaka ki ho kolo pe ko ha ngāue fekauʻaki mo e tokangaekina ʻo e kakai fefine ʻi he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni. ʻA ia mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni, tokolahi taha naʻa nau pehē ʻikai. Pea ʻi he fehuʻi hoko, ka ʻoku ke fie kau mai ki he langa fakalakalaka ho kolo, mo fakaivia e kakai ho kolo, ko e tokolahi taha naʻa nau pehē ʻio. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e tokolahi naʻa nau savea, ke nau kau mai ki he ngaahi fakalakalaka ko eni, ngaahi polokalama fakalakalaka ko eni e kolo. ʻA ia ko e ola fakataimi ia mei he vahe loto, pea te tau toki ngāue tautolu ki ai, he hili ko eni ʻa e polokalama fakaava, ke mou toe tānaki mai homou leʻo, naʻa ʻoku ʻi ai ha fakamatala ē ʻoku teʻeki ai ke hā mai ʻi he ola fakataimi ko eni, ʻe fiemaʻu ke hiki, mahuʻinga ke kau he lipooti. Te tau hoko atu leva eni, ʻio, Julie, you wanna? Ki he konga mahuʻinga ʻaupito ʻa e polokalama ko eni, ʻa ia ko e fakaafeʻi mai ʻa e kau fefine ko eni ʻoku nau fefine toʻa kātoa mei he vahe loto. Pea kimuʻa pea u fakafeʻiloaki kinautolu ki he haʻofanga ni ke u tuku ange kia Julie. Mālō ʻaupito, hangē ko e vahevahe ko eni ko ē ʻa ʻOfa, ko e tau hoko atu ko eni, te tau hoko atu ki heʻetau polokalama pēnolo. Ko e ʻa ia ʻoku konga tolu ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Ko ʻetau opening, ko e pēnolo, pea pehē foki ki he konga fakaʻosi, ko ʻetau ngaahi tālangaʻi ko eni ʻa e savea ko ē naʻe lava ke hanga ʻa ʻOfa ʻo vahevahe atu mo kimoutolu. Pea ʻe fakafoki leva e taimi kia ʻOfa ke ne hanga ʻo fakafeʻiloaki atu ʻetau kau panelist mo fakahoko atu e ngaahi fehuʻi. Ka hili e pēnolo, ʻe ʻi ai pē ha faingamālie ke ʻoatu kapau ʻoku ʻi ai hamou fehuʻi, ke maʻu ai pē kau fefine ke tali ʻetau ngaahi fehuʻi ko ia. Mālō. Mālō, Julie. Pea ʻoku ou kole pē ke haofanga ni ke u kamata ki hono fakafeʻiloaki atu e kau lea fakaafe ʻo e ʻaho. Lady Veikune, kātaki pē ke u fakamatala atu mei he toʻomataʻu ko eni e tēpile, ko Linda Simiki Folamoituʻi. Nofo ʻi loto Haʻapai, pea ko ʻene tefitoʻi ngāue ko e fakahinohino lao maʻa e puleʻanga. Ko e taʻu ngāue fakapuleʻanga ʻi Tonga ni fakakātoa ko e taʻu ʻe 25, ʻi he Potungāue Lao ʻa e puleʻanga taʻu ʻe 15, ʻi he ʻōfisi ʻo e ʻOnipatimeni taʻu ʻe 4, pea ʻi he lolotonga ni ʻi he lakanga ʻAteni Seniale taʻu ʻe 6. Ngāue fakafaleʻi fakalao ki he ʻōfisi ʻAteni Seniale ʻa e puleʻanga ʻo Solomone taʻu ʻe 7. Pea ʻoku maʻu hoa mo e fānau ʻe toko fā, pea mo e kiʻi mokopuna ʻe taha. Kātaki ke tau pasipasi mai. Fika ua ko Lia Maka, ko Doctor Lia Maka, uitou ʻi he taʻu eni ʻe 11, pea hoko leva ko e single mom ki he fānau ʻe toko nima, pea ʻi ai mo ʻene fanga mokopuna. ʻOku ʻi ai ʻene lakanga akonaki ʻi he Siasi ʻo Tonga loto Haʻapai, pea ko e tokoni talēkita ʻo e ʻapiako foʻou taha ʻi Tonga ni, ko ia ʻoku ʻiloa ko e Anastasis College ʻo e Siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku ne toe fai e fatongia maʻa e puleʻanga ʻAositelēlia, ko e tokotaha faleʻi ʻi heʻenau polokalama taki lelei pe ko e governance program. Naʻe mālōlō ʻa Lia mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi he 2022, ʻi he lakanga ko e CEO ʻo e Public Service Commission pe ko e Komisoni maʻa e Kau Ngāue Fakapuleʻanga. Ko Lia naʻa ne ʻosi ʻi he lakanga ko e faiako, puleako, ʻōfisa māʻolunga ʻo e Potungāue Ako, pea toe ʻi ai mo ʻene ngaahi lakanga kehe ʻi he USP pe ko e University of the South Pacific. Pea naʻe toe ngāue ʻa Lia ʻi he Pasifiki, ʻi Fisi, ʻi he taʻu ʻe 10 ʻi he SPC, ʻo ne pule ʻi he polokalama fakalakalaka ʻo e moʻui ʻa e houʻeiki fafine ʻi he kominiti, pe ko e Community Development Program for Women Across the Pacific. Kuo taʻu lahi e fakahoko ʻe Lia e ngāue faka-consultancy ʻi he malaʻe kehekehe, pea ʻoku ne lolotonga mēmipa ʻi he ngaahi poate ʻi Tonga ni pea mo e Pasifiki. Kātaki ke tau fakahā ʻetau talitali lelei ʻa Doctor Lia Maka. Ko e fika tolu ko Tuna Likiliki. Ko Tuna Likiliki ko e pule lahi pe ko e CEO ʻo e Tofa Ramsay Group of Companies, pe ko e kautaha vakatahi ʻo Tofa Ramsay, ko e pisinisi ʻiloa ʻi Tonga ni ka ko e pisinisi fāmili, kuo lava eni e taʻu ʻe 70 tupu ʻenau fai fatongia ʻi Tonga ni maʻa e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. Ko Tuna ʻoku ne maʻu ʻene fakaʻilonga ako ko e Bachelor of Arts in Accounting and Economics, pea ko e lava eni e taʻu ʻe 25 ʻa ʻene ngāue he malaʻe pisinisi mo e tānaki paʻanga. Naʻe kamata pē ʻi he ANZ Bank ʻi he taʻu ʻe 10, ko e Head of Retail Banking, pea hoko atu ki he lakanga Chief Financial Officer ʻi he Kingdom Travel Centre, ʻa ia ʻoku ʻiloa ki he tokolahi ko e Air New Zealand, ʻi he taʻu ʻe 8. ʻI he 2010 naʻa ne kamataʻi ʻene kautaha consultancy pea mo ʻene hoa, ko e Solova Consultancy, ko e ngāue tefito, ko e ngāue ki he tukuhau, pea mo e faleʻi ʻi he malaʻe kehekehe ʻo hangē ko e sipoti, toutai mo e lakanga fakalakalaka ʻo e kominiti. Ko Tuna ʻoku ne toe hoko ko e licensed customs broker mo e registered tax agent. Tau pasipasi maʻa Tuna. Pea ko e fakaʻosi, ko Meleane Kavaifiafi Fīnau. Ko Meleane, naʻe fanauʻi pē ʻi Vainī, pea tupu hake pē ʻi Vainī. Naʻa ne hoko atu ki he ako māʻolunga he Tupou Tertiary Institute ʻi he polokalama ko e Youth Development mei he 2017 ki he 2018. Pea naʻa ne fakalele ʻene fanga kiʻi polokalama maʻa e toʻutupu ʻo Vainī. Ko Meleane, ko e lahi taha he tamaiki fefine ʻi heʻene fāmili, pea naʻa ne folau leva ʻi he polokalama toli ki ʻAositelēlia, ʻo siofaki e ngaahi fiemaʻu e fāmili, kau ai e tokoni ke totongi ʻa e ako hono kiʻi tehina. Pea nofo mai ko eni ʻoku ne lolotonga ngoue, ʻa ia ko e talo pea mo e manioke ʻo fakatau pē ʻi Tonga ni, pea toe fakafolau ʻa e konga ʻene ngoue ki muli ʻo fakatau atu ki ai. Tau pasipasi mai leʻo e toʻutupu, Meleane Kavaefiafi Fīnau. ʻOku ou tui pē ʻoku maau e kau lea, te u kamata pē, te u kamata he fehuʻi ka. Te u kamata atu pē ʻia Linda Folau Moetuʻi, ko e ʻAteni Seniale ʻo Tonga, ʻi he fehuʻi ko eni. ʻE anga fēfē ʻetau fakapapauʻi ʻoku maluʻi lelei, pē, ʻikai. Heʻikai ke tau kamata ki he fehuʻi. ʻOku ʻi ai e fehuʻi ʻe taha, te nau tali kātoa mai ai, pea tau toki hoko leva ki he ngaahi fehuʻi tāutaha. Sai, kātaki ki he kau pēnolo. Ke mou kiʻi fakamatala mai angē ki he kakai fefine ʻoku mou lau ko e kakai fefine, kau fefine toʻa eni ʻi hoʻo moʻui, talu mei hoʻo tupu hake, you looked up to them, they're your role models, pea ko nautolu naʻa nau tokoni ke nau hanga ʻo tataki ho hala ʻo ke aʻu mai ki he tuʻunga mo e tuʻunga ʻoku ke aʻu ki ai ʻi he ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻOfa, pea ʻoku ou kole pē ke u fakatulou atu ʻi Taʻahine Nikoleti ʻi he efiafi ni pea mo e ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki ʻi he haʻofanga ni. Kae tuku pē muʻa ke u kamataʻi atu ʻa e tali fehuʻi ko eni neongo ko Lia ʻoku totonu ke ne kamataʻi he ʻoku matuʻotuʻa ange ʻa Lia ʻiate au. Kae kehe, fakamālō atu he faingamālie. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi hake ko e kau fefine ko kimautolu toko tolu ko eni, ʻofa mai kiate au. Ko e mau lele mai mei he kiʻi kolo ko eni ko Loto Haʻapai, ka ko e kolonia foki pē ia, ko Haʻateiho pē foki ia, ka ko kimautolu mau lele mai mei Haʻapai ʻo ō mai ʻo nofo ʻova mai he kolo ʻEiki ʻo Tuʻi Haʻateiho. ʻA ia ko au ia mo Lia ʻi Kauhala ko ē. Pea ko Tuna mei he Kauhala, pehē ʻe Tuna ʻoku kau ia ʻi Veitongo. ʻA ia ʻoku mau kaungāʻapi vāvāofi pē. Mau ō mai mei he ngaahi ʻātakai kehekehe ka kuo fakatahatahaʻi mo fakangofua kimautolu ʻe Tuʻi Haʻateiho mo Tupou Mālohi ke mau fokoutua ʻi he ngaahi feituʻu ni. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻeku moʻui, he ko e finemotuʻa ni, naʻe talu pē ʻeku tupu hake he kiʻi kolo ko eni ko Loto Haʻapai. Pea ko e fehuʻi foki pe ko hai ʻa e kakai fefine kuo ne fakafuo pe kuo ne kau ʻi hono lālanga hake ʻo ʻete moʻui vaivai, ʻo aʻu mai ai ki he tuʻunga ko eni ʻoku te ʻi ai. Pea talu mai ai naʻe ʻi ai ha ʻilo ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻe 50 tupu kuo hili, ko au pē ʻa e kiʻi leka naʻe lele taʻesū holo mo mapu holo Lalomango mo e ngaahi lalo tuitui ko ia ʻi Loto Haʻapai. Talu mai ai naʻe fai ha sio mai ki ha ʻaho pehē ni. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō atu ki he fehuʻi he ʻoku ne ʻeke mai ko hai ha kakai fefine ʻi heʻeku manatu kuo nau tokoni ʻi hono lālanga pe ko e fakafuo ʻa hoku ʻulungaanga pe ko e mahalo pē ko e ngaahi lau pē nai ko e ngaahi ikuna kuo te aʻu ki ai he ʻaho ni. Mahalo ko e fuofua tokotaha pē ʻoku ou manatu ki ai, he naʻe talu ʻene ngaohi au, ne kei pēpē ʻo aʻu mai ki he taʻu 4 nai, ko e kui. Ko e kiʻi fineʻeiki lele mai mei Haʻapai, ō mai ki Tongatapu ni ko e kumi e moʻui ʻa ʻenau fānau, ka ko ʻemau mātuʻa naʻe lava mai pea mei he foʻi ʻoneʻone. Fineʻeiki ko eni naʻe haʻu pē mei he fāmili taʻeʻiloa, ka ko e meʻa pē naʻa ku tupu hake ʻo ʻilo ʻo sio tonu ai, ko ʻene ngāue taʻetuku. Pea mo e ʻalu pē ki he lotu. Naʻa ku lele muimui ai pē ʻi ai he lotu hengihengi, lotu ʻaho Ngofua mo e ʻaho Sāpate. Mo e meʻa ko e lālanga. Fai he fineʻeiki ko eni ʻa e meʻa ko e lālanga pea mo e kokaʻanga. ʻIkai pē ko e mavahe ʻā pē he pongipongi, pe ʻoku fai koā ha tafitafi ia pe ʻikai, ko e fai e lotu fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea Tangutu ʻi he lālanga he pehē nai ʻoku kei molū e Loʻakau he taimi ko eni. ʻIkai ke ngalo ia au ʻa e fineʻeiki ko eni ko e kui. Naʻá ku sio ki ai, sio mata ʻi he ngāue mālohi, ngāue ʻaufuatō, koeʻuhi pē naʻe taha pē kaveinga, ko e feinga ke fakaaʻu ʻenau ngaahi misi ki heʻenau fānau pea hoko mai kia kimautolu fanga mokopuna, ke mau aʻusia e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke nau malava aʻusia ʻi motu, hangē ko e tuʻunga fakaako, ngaahi meʻa fakangāueʻanga, pea pehē foki he ngaahi tuʻunga fakapaʻanga. Ko e fakafetaʻiʻanga e moʻui naʻá ku tupu ʻi ha kui, naʻá ku sio tonu, pea malava ke u aʻusia ʻa e ngaahi ngāue mālohi naʻá ne fakahoko. Mahalo ko e tokotaha, ʻe taha ʻoku ou pehē ʻoku ne kau ʻi hono fakafuo e moʻui pe kau ʻi ha meʻa ke u ako ai ko ʻeku fineʻeiki. ʻOku kei moʻui pē fineʻeiki. Taʻu lau eni hono 89. Ne kei toka pē ka ʻoku, ʻo e ʻaho kotoa pē ʻi heʻeku hū he matapā homau kiʻi fale ʻo aʻu ki he ngāue, ʻo pau pē ʻene fakatonutonuʻi mai au. Pe ko ha kiʻi meʻi filo ʻoku tautau mei hoku piva, pe ko hoku kiekie, pau pē ke ne fakatonutonuʻi. Pe ko hoku ʻulu, neongo ʻene ʻikai ke mei ai ha laʻi ʻulu hoku ʻulu, kei fakatonutonuʻi ko e meʻa ena ʻoku ʻikai ke maau he anga hoʻo teuteu. Pea ko e taha ia e ngaahi meʻa, pea ko e tokotaha ko eni, naʻá ne fuʻu ʻohake au he ʻātakai naʻe fefeka ʻaupito. ʻI hono tā au, ʻi hono neongo kuo ngali kuo fakalaoʻi e, pe kuo tapu e tā ia he tau society he ʻaho ni, kae kehe, ʻoku ou pehē pē ʻoku kei ʻaonga pē ke kei tau faleʻi tautolu mei he taimi ki he taimi, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu pē ʻa e ʻulungaanga. Pea ko e ngaahi meʻa fakaʻulungaanga, naʻá ku ako mei he fineʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi moʻui ʻoku ne siʻi kei moʻui pē ke fai hoku fakatonutonu. ʻA ia ko e ngaahi, pea u fai e feinga fakaako, foki mai ai e kakai kau moʻungaʻi fefine ʻi he ngāueʻanga, taimi foki ia ko ia ʻikai ke tokolahi ha kau fakafofonga lao pe ko ha kau loea fefine ʻi he foki mai ʻi he 1993 ʻo kamata ngāue ʻi he puleʻanga. Kae kehe naʻe ʻi ai ʻa e fefine naʻe māʻolunga ʻaupito ʻi homau ʻōfisi ko e fineʻeiki ko ʻAlisi Taumoepeau, naʻe ʻi ai pea mo e fakamaau polisi he taimi ko ia ko Vusenga Helu, ko e ongo fefine eni ʻeku manatu naʻa na kau ʻi heʻeku mamata kia naua naʻe fuʻu fefeka ʻaupito ʻena takiʻanga, founga taki ngāue, ka ko e meʻa ia naʻá ku ako lahi ai. Pea fai e fononga lahi ʻaupito ʻa e ngaahi kakai fefine naʻa te sio ʻo manumanumelieʻia pea mo fakaʻofoʻofaʻia honau ngaahi ʻulungaanga naʻá ku tufi pē pea mo ako e ngaahi meʻa lahi meiate kinautolu. Ke fakamāopoopo e kakai fefine ko eni ʻoku nau tupu hake ai pea mo sio ako ai. Ko e kakai fefine natula mālohi ʻaupito eni. ʻI he ngāue fakalao foki sio mai e tokolahi ʻo pehē ko e ngāue fakalao totonu ke maʻu pē ia pe fakahoko ia ha kakai ʻoku nau ngutu mālohi pea nau natula fakafekiki pea mo leʻo lahi. Ko au ʻi he tupu hake ni, ko e tokotaha au naʻá ku mā ʻaupito, naʻe ʻikai ke u fuʻu, ke pehē ko e ha tokotaha natula fakafekiki au, ka ʻi heʻeku lalaka ʻi he ngāue ko eni ʻoku, pea mo toe matuʻotuʻa ange ʻo vakai ki mui ki heʻeku moʻui. ʻOku ou ʻilo pē naʻe kau e ʻEiki he fononga naʻe fai. Neongo ʻete natula ngali ʻoku ʻikai ke hā atu ʻoku ke maʻu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻoku fiemaʻu ke, ʻi he lau ʻa e tokolahi ʻoku totonu ke maʻu ha loea ko e leʻo lahi pea mo ʻikai ke te toe holomui mei ha meʻa ʻoku te fakafekiki mei ai. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e founga ʻa e ʻEiki ʻi he ngāueʻanga ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ne ngāueʻaki pē au ʻi he founga ʻa ia ʻoku ne finangalo ki ai. ʻA ia ʻoku ne fiemaʻu ʻa e, ʻoku lava pē ʻa ʻete ʻalu ʻa kita fai hopo ʻaki ʻete natula fakalongolongo, te fai pē kita he fokotuʻu meʻa ke fakamaauʻi, ʻikai ke fiemaʻu ke te kaikaila mo te anga fītaʻa. Ka ʻoku ngāue pē ʻEiki ʻo fakatatau ki hono finangalo, ʻi he natula, pe ko e style, ʻoku ne fiemaʻu pē ke te ngāueʻaki. Pea ʻoku ou sio ki mui ʻi he anga e kau fefine ko ē naʻa te tupu hake ai, naʻa te ʻiloʻilo pau, koeʻuhi ko ʻete sio tonu ʻi he moʻui masiva, ʻi he moʻui feʻamokaki, ʻi he feinga mālohi ke maʻu haʻate taumuʻa, ko e meʻa ē naʻe tukulotoʻi ʻiate au ʻi he ngaahi feinga kehekehe ʻi he moʻui, fakaako, fakaengāue, ke ʻoua pē te te holomui, te loto lahi, te fokotuʻu haʻate kaveinga mo haʻate taumuʻa, ngāue mālohi ki ai, he ʻikai pē ke pehē ke taʻemalava ʻa e ngāue ʻoku te fakahoko. Ko ia ai, ʻoku ou ʻilo pē kuo ʻosi lakasi ʻo e miniti ʻe 2 kuo tuku mai e ʻofa, ka ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, he kau fefine naʻa ne tuku mai ke u tupu hake ai, pea mo ako ngāue ai ʻi he moʻui ko eni kuo fononga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō. Mālō Linda, pea ʻoku ou kole ke hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae hoko atu ʻa e lave ki he kakai fefine kuo nau hoko ko e tataki mo e fakaʻaiʻai ki heʻete moʻui, heʻete fononga mai eni he taʻu ʻe 62, ko e taʻu 62 eni. Pea hangē ko eni ko e lau, ko e uitou au, ko e taʻu eni 11 ʻeku uitou, kae fānau ʻe toko nima, pea mo e fanga mokopuna ʻe toko fitu. Hangē ko ia ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e ʻAteni Seniale, ʻoku lahi e kakai fefine ia naʻa ne hanga fakafuo ʻa ʻetau laka mai mo ʻetau fononga mai. Pea kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ʻoku kau ʻetau fineʻeiki, ʻetau fanga kui, ʻi hono tataki mo fakalotolahiʻi mo akoʻi kitautolu ʻi he founga ko eni te tau lava ai ʻo fononga ʻaki ʻi he hala fononga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e fineʻeiki ʻoku mau lele mai mei Haʻapai ʻoku taʻu 95 ʻi he uike kahaʻu ʻi he Pulelulu. Pea ʻoku ou fakamālō ki ai koeʻuhi pē naʻa ne hanga akoʻi mai ke ʻoua fakapikopiko, ngāue mālohi, naʻa mau kumi pē ʻemau lue ki he ako, nofo hili he haʻu ki Tonga ni, lue ki he ako, foki mai pē ʻo takitaha kuki pē mo fai tokangaʻi pē kita. Ngaahi ʻaho ni ko ʻetau ngaahi fānau, ʻoku ʻi ai hanau ngaahi tokoni, ʻoku ʻi ai mīsini fō, ʻoku ʻi ai sitou, ka naʻe akoʻi, pea ʻoku ou tui pē ko e tokolahi ʻiate kitautolu heni, naʻe ohi kitautolu he founga, ko e moʻui ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku ou acknowledge ʻa e kau fineʻeiki mo e fanga kui, naʻa nau tā mai ʻa e ngaahi vaotā ko ia. ʻOku ou fie lave pē au ki heʻeku moʻui fakapalofesinale, naʻe ʻi ai ʻoku tokolahi ʻa e kakai fefine kuo nau hinoiʻi au mo fakaʻaiʻai au he fononga fakalaumālie, pea pehē foki ki he ngāue fakapalofesinale. ʻOku kau ai ʻa Meleʻana Puloka, ko e kau lotu hūfia ʻoku ou kau ki ai. Ka ki he ngāue ko eni fakapalofesinale naʻe ʻi ai ʻa e ongo fefine ʻe ua naʻa na tuʻu ʻi loto ʻi hono fakaʻaiʻai mo fakalotolahiʻi au. He nau ngāue lahi he taʻu lahi ʻi he malaʻe ʻo e ako. Pea ko e tokotaha ko ia naʻa ne fakataukeiʻi au, naʻa ne fakalotolahiʻi au, pea naʻe ʻofa moʻoni ʻiate au ko Toketā ʻAna Taufeʻungaki kuo pekia. Pea ko e kaunanga ko eni, ʻoku ou ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi kiate ia kuo mou ʻosi meaʻi pē naʻe ʻosi aʻu ki he tumutumu, naʻe minisitā, mēmipa he fakataha tokoni, naʻe kau ʻi he Fale Alea he taʻu lahi. Pea naʻe lahi ʻa ʻene ngāue naʻe fakahoko ki he fonua. Pea pehē foki ki he kakai fefine mo e toʻutupu. ʻOku ou manatu he taimi ko eni ke mau kei nofo ʻi USP, naʻe lahi ʻene fanga pusiaki. Naʻe neongo ko ia naʻe palōfesa pea naʻe pule ʻi he vaʻa Institute of Education ʻi he ʻUnivēsiti ʻa e Pasifiki. Ka ko ʻeku meʻa naʻa ku lata ki hono ʻapi he ko ʻeku faʻa ʻalu pongipongi ʻo kumi kai. ʻOsi ʻi ai ʻene haka, ʻosi ʻi ai mo ʻene meʻatokoni, ʻosi fai, pea ʻosi maau he tēpile, ʻosi fokotuʻutuʻu ke ō mai ʻene fānau, ʻo kau ai au ʻi he maʻu meʻatokoni ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha pehē ia ko ia ko e fuʻu pule lahi ia ʻo ʻunivēsiti. Ko e meʻa ko ʻene ngāue naʻe fai, ko e fai, ko ʻene ngāue fakasevāniti. Pea ko e meʻa ia ʻoku nau ongoʻi moʻoni ʻa ʻene anga fakatōkilalo, ko e ngāue mateaki moʻoni. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e ivi ʻo e fefine ni pe naʻe maʻu mei fē ia. He naʻe ne fai ʻa e ngaahi ngāue kehekehe ʻo aʻu ki heʻene tokoto, fokoutua, ʻikai ke toe lava hono sino ʻo fai ha ngāue, ka naʻa ne kei hoko atu pē ʻene fakahoko fatongia ʻo aʻu pē ki he fakataha tokoni, ʻene ngaahi pepa, ʻene ngaahi tali, ʻo aʻu pē ʻo sio pē he ʻatā fakahoko ai hono leʻo. Te u toki foki pē ki ai ko e ʻuhinga ia naʻe tataki au pea ʻoku ne hanga fakafō ʻeku moʻui. Ko e ua ko e fefine ko Papiloa Foliaki. Naʻa ku tupu hake au naʻe ʻikai ke u maheni mo Papiloa, naʻe ʻosi fuʻu matuʻotuʻa hake ia. Pea naʻa ku ʻi he kei ako pē naʻe ʻosi kamata fai fatongia ko e neesi. Pea maʻu e faingamālie pea nau muimuiʻi pē ko e ʻuhinga pē ko Papiloa mo ʻosi meʻa pē naʻe kau ia he fefine ʻuluaki tuʻa ke hū ʻo Fale Alea ʻi hotau Fale Alea mahalo ko e 178 ki he 181. Pea nau mālieʻia ʻi he fefine ni, kamata ia ke u ako ko ē ʻunivēsiti, nau mālieʻia ko e ʻuhinga pē ko ʻene founga naʻe taʻeilifia, naʻe lea mahino, naʻe ʻikai ke fakapikopiko ia. Pea ʻoku ou manatuʻi pē neongo he ʻikai ke ʻilo pe ko e ongoongo lelei, ko e ʻuluaki strike ko eni ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga naʻe taki ia ʻe Papiloa ko e strike ʻa e kau neesi. ʻI he taimi ia ko ia. Pea nau oko ʻaupito au ai ke sio ki ha Tonga, pea mo ha fefine ʻoku ne taukapoʻi ʻa e totonu ʻa e kau ngāue. ʻI ha ngaahi taʻu kimui, ko e faingamālie ke u maʻu ai ʻa e kiʻi faingamālie ke u ngāue pea mo Papiloa. Naʻa ku manavahē moʻoni ʻi he fefine. ʻI heʻene founga ngāue he ʻoku lea hangatonu, ʻoku ou manatuʻi ʻoku ou siosio loto pē hono mata sioʻata hono fofonga. ʻEne sio mai pē taha kiate au mo ʻene foʻi lea ʻe taha kuo u ʻosi ilifia au. Ka naʻe tataki au he fefine ko eni naʻe fakalele ʻene pisinisi. Pea naʻe ʻikai ke fakapikopiko, pea naʻe ʻikai ke ʻalu holo ia mo ha ke ʻafungi. He ko e ʻuhinga, ʻoku ou manatuʻi au naʻa ku kau, ko e ʻuhinga naʻa mau nofo Halaleva. Mau heka ko ē heʻene pasi. Naʻe kau pē ia naʻe toe fakaʻuli pē ia. Heʻene kiʻi pasi naʻe lele mei Houmakelikā ʻo lele ai Popua, haʻu ʻi Halaleva. Ko e ʻuhinga pē ia naʻa ku sio ki he fefine, ko e fefine ngāue mateaki mo ngāue mālohi moʻoni. Naʻe ʻikai ke fakapikopiko ia. Pea nau ʻalu, pea nau pehē siʻi, ke u pehē mai hangē ko Papiloa Haʻa. Ko e lēkooti ʻoku, ko e laʻi ai ni te nau pehē mai, ko Lia ko e hā e fakailifia. Ko ʻene foʻi sio pē taha, ʻoku ʻosi hangē ia ʻoku fakailifia ʻaupito. Ka ko e ʻuhinga pē au, ko e ongo fefine naʻa na hanga ʻo tataki ʻa ʻeku moʻui fakaprofesinale. Mahalo ko e meʻa mahuʻinga kau fanongo ko ē ki he ongo fefine ko eni. Neongo naʻe mahino hona feituʻu naʻa na lava mai mei ai, naʻe mahino naʻa na ako, pea Naʻa na aʻu ki he lakanga ʻoku māʻolunga, aʻu ki he mēmipa Fale Alea, pea hangē ko ʻAna Taupeungaki naʻe mēmipa ia ʻo e Fakataha Tokoni. Ka ko e mālohinga e ongo fefine ko eni, pea ko e meʻa ia ko eni ʻoku ou tokanga au ki ai ko e meʻa fakaʻulungaanga. ʻOku tuku pē ʻa e ako ia, ʻoku tuku pē ʻa e, pe ko ʻete haʻu mei fē ia, pe ko e fāmili mei fē ia, pe ʻoku ʻi ai ha tokonga mo hai, mo hai. Ka ko e meʻa ʻoku mahino mai mei he mālohinga ʻo e ongo fafine ko eni ko e ʻuhinga ko ʻena ngaahi ʻulungaanga. Pea ko e meʻa ia ʻoku tataki au ʻi heʻeku anga ʻeku sio, naʻa na maʻu naua ʻa e ʻulungaanga ko e ngāue mateaki. Naʻa ku tangi lahi moʻoni heʻeku ʻalu ʻo fononga atu ke u ʻalu ʻo sio kia ʻAna Taupeungaki. ʻOku kei fai pē ngāue even neongo ʻene tokoto ʻi he mohenga e mamahi. Naʻa na manavaʻofa. Naʻe ʻikai ke fakafōfōlahi ʻa ʻena moʻui. Pea naʻe ʻikai ke na nofo noaʻia naua. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe na kau ki ai ʻi heʻena ngāue. Naʻa na ʻikai ke na sio pē ki heʻena kiʻi fāmili, ka naʻa na ope atu ʻena tokoni mo e ngāue ki he kolo, ki he siasi naʻa na kau ki ai, pea mo e fonua hono kotoa. Pea ko e meʻa ia ʻoku ne tataki ʻa e anga ko eni ʻeku fakafōtunga, ʻeku feinga fakafōtunga ʻikai ke aʻu ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa naʻe tō loto ʻiate au ʻi he lave ʻa ʻAna Taupeungaki, ʻoku ou kole pē ka ʻofa ke, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia he ko e ʻuhinga ʻoku fekauʻaki ia mo e ngaahi ʻīsiu ko eni ʻoku fekau ko eni ke tau tali ki ai. Naʻe ʻi ai e lea ʻa ʻAna Taupeungaki ʻoku tātongi hoku loto ʻa ia ʻoku pehē ʻi he fakatonga. Kuo pau ke tau sio pē kia tautolu ʻa e kau Tonga, ʻo kumi hotau mālohinga, kae ʻoua te tau sio ki he ngaahi fonua kehe, ke nau tala mai ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tonu pea mo sai ʻi he anga mo e vakai ʻetau nofo fonua ni. We must look inward to find our strength, not to mimic or copy other nations, but to look at ourselves to define success on our own terms. Pea ʻoku ou tangane ʻaupito ʻoku ne ʻomai ʻe Toketā ʻAna Taupeungaki ʻi heʻene lea ko eni, ʻoku ne ʻomai ʻa e ngaahi ʻa e lelei ʻaupito ʻa hotau kiʻi fonua ni, fakakelekele, fakaʻakau, fakapotutahi, pea ʻoku ʻi ai mo ʻetau ngaahi ʻulungaanga fakatonga ʻi hono fatu hoto Tonga, pea mo e tonu ke fatu ʻaki ʻetau langa fakalakalaka. Hangē ko ʻetau ngaahi lea, ko ʻetau faʻunga ʻetau nofo, ko e tukufakaholo. Pea ʻoua te tau tali noaʻia ʻa e ngaahi fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu mei muli. Naʻe ʻikai ke u ʻuluaki poupou au ki ai heʻene feinga ke fakahā e meʻa ko eni. Ka naʻa ku toki nofo sioloto pea feinga ke mahinoʻi ʻa ʻetau sila mo ʻetau moto ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea naʻa ku pehē, ko e hā e tofiʻa kiate au? Ko e hā e tofiʻa? Ko e tofiʻa, ko hotau ʻinasi. Ko e meʻaʻofa ʻoku ʻomai maʻatautolu kau Tonga. Pea kapau ko ʻetau sila ʻoku pehē, ko e ʻOtua, pea mo Tonga, ko hotau tofiʻa. Ko e ʻuluaki pē ʻOtua ē kuo ʻosi tau feʻunga tautolu. Pea ko e ʻelito ia ʻo e fakakaukau naʻe ʻomai ʻe ʻAna, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe nofo ai ʻo sio takai holo, kuo ʻosi kānokato pē, ʻOtua ʻoku ne maʻu e meʻa kotoa pē, pea mo Tonga, ko hotau tofiʻa ē, ko hotau ʻinasi ia. ʻOua te tau toe sio kehe tautolu ki ha feituʻu. Pea ko e meʻa ia naʻe tataki mai ʻeku, toe liliu ʻeku anga ʻeku fakakaukau ʻi heʻeku fou mai ko eni mahalo he taʻu eni ʻe 10 ʻeku fononga mai ko eni he taimi ni, ʻoku nau kumi ki muli, ka ko e tali ia ʻoku ʻi heni pē ia, ʻi he ʻOtua pea mo Tonga. Mālō. Mālie. Ko e kole ke hūfanga he fakatapu, pea mālō siʻi ʻomi e faingamālie kae kau atu ki heʻetau polokalama fono. Ko hai heni kātaki ko ʻene ʻuluaki fono eni, ko ʻene toki kau eni ki ha fono? Tau ko au pē, ē? Mālō. Ko hoko mo hiki ni mālō fakalotolahi. ʻI he ngaahi feituʻu ʻoku ʻomai ha faingamālie ke u fai ai ha vahevahe. ʻOku ou tui ko e feituʻu faingataʻa taha eni kuo ʻomi au ki ai he ʻEiki he moʻui. ʻUhinga pē ko e tokolahi ʻa hoʻomou sio mai ko e kakai fefine. ʻI he pisinisi ʻoku lahi ia ko e meimei ko e kakai tangata ʻoku ʻi ai, pea ʻi hono ʻohake au ʻe he kakai fefine mālohi, pea hono akoʻi, mahalo ke mau malavaʻi ʻa e ngāue naʻe ʻomi kia mautolu, faingofua ia, he naʻe pehē mai ʻoua te ke tokanga koe pe ko e tangata, ko e lea, lea pē. Ka ʻoku faingataʻa e sio atu ko kimoutolu, he tau ʻilo ʻe tautolu, hangē pē ko e ngaahi vahevahe, ʻoku kehe ange ka tau ka loto, pe te tau taʻeloto ki ha meʻa. Ē, ko e mafi, pea mo e mafai ʻo kitautolu haʻa fefine, ʻoku lahi ia. Pea ko e ʻi heʻeku moʻui, talu mei heʻeku kei siʻi, fele ʻa e kakai fefine lelei, pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fakatokangaʻi naʻa ku pehē ai ʻoku nau lelei, ko ʻenau tuku taimi maʻaku, pea mo ʻenau vahevahe mai ʻa e ngaahi faingamālie mo e fakalotolahi. ʻOku ou tui ʻa tautolu kotoa, ʻoku ʻi ai pē ngaahi talēniti ko ia, ka ko e fehuʻi ʻo e efiafi ni, ko e vahevahe ʻi ha kinautolu kakai fefine, tau pehē naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi tukutukulaumea, fakafuo hake ʻetau moʻui, ʻo tau aʻu ai ki he ʻaho ni. Kiate au, ʻoku ou teʻeki ke u vahevahe au ia eni pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻalu ʻi he ngaahi ope mo e ngaahi meʻa ko ia pea te fakakaukau nai naʻa ku ʻikai ko ha meʻa ʻa kita ke te talanoa ko e fāmili ko e, we're very private, ē, ʻoku mau nofo pē ʻa kimautolu fai pē ngāue, ngāue mālohi pē, ka ʻoku ou tui naʻa ko ha taimi eni, he ʻoku ou poupou lahi ki he ngāue ʻa ʻOfa ʻoku fai pea mo e WCC, to share our story. Ko au ko e taʻahine tuʻutāmaki, ʻe fineʻeiki, who was a teen mom, a single mom. Ē, ʻa ia ko e faʻē ko Nunia, ko ʻene ongo mātuʻa, ko Tofa pea mo Mele Haʻanaua, ʻa e Ramsay, Tofa Ramsay Shipping. Pea ʻoku ngali fuʻu tokolahi Haʻapai, tamai hoku tokoua ko eni Faihema haʻu mo ia mei Fākakai. Ē, kae tuku atu ʻa Haʻapai ko e taʻahine Veitongo au, taʻu eni ʻe 20, ʻemau nofo ʻi Veitongo, pea mo hoku hoa, fāʻeleʻi kotoa ai ʻeku kiʻi fānau ʻe toko fā. Pea ko kinautolu ʻi he taimi ʻoku ui ai e ako, ʻoku ʻikai ke toe ʻomai ha ʻeke. Ui kotoa nautolu. Tēvita Likiliki, Veitongo. Ē? Loto mamahi ai e ngaahi fāmili, he pehē ko e ke ui mei fē mo fē, ka ʻoku mau ʻilo, ko Vaheloto, naʻe maʻu ai ʻemau fiefia, ʻe tupu hake homau kiʻi fāmili. Ka ko ʻeku nofo ʻi Veitongo mo hoku hoa, ko e ʻuhinga, ko ʻeku tangataʻeiki, ko Ikamanu Tuʻipulotu, ko e tangataʻeiki ko Tēvita Fatafehi, naʻa mau maʻu ʻapi nautolu ʻi he fai fatongia ki Palasi, ʻo maʻu ai ʻapi ʻo mautolu ʻi Veitongo naʻe vahe mai ko eni, ʻo maʻu ai ʻapi ʻa au mo hoku fanga cousins, maʻu ai mau nofo ai mo homau ngaahi hoa pē ʻoku nau hā koā, maʻu kelekele pe ʻikai ka naʻa nau haʻu kotoa mau Veitongo kotoa. Pea ʻoku fakalata ʻemau nofo he ko e vahevahe kelekele ko ia, hangē ia ko ʻeku tupu hake ʻi Kolofoʻou. Ko e ʻapi pē neipa, ko ʻenau meʻakai, ko ʻetau meʻakai. Pea kuo lahi e mōlea ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ka ʻoku fakalata ʻi he toʻu ʻo mautolu, ʻoku mau kei malava ia feleleʻaki holo pē fānau, pea ʻoku kau ia he fakalata e nofo Vaheloto. ʻA ia ko e kakai ʻe toko tolu, ʻoku ou pehē, lahi taha ange ʻi ha toe kakai fefine, ʻenau tokoni kiate au, ʻi hono fakamālohia au, ko e faʻē, ko e tokotaha ngāue pisinisi, pea mo e kau kaungāfononga ʻi heʻetau feinga ki hotau ʻapi maʻu. Ē, ko ʻi he Siasi ʻAhofitu, ʻi Kōseni, muimui holo pē ia Fifita mo Sherry mo e kau fefine. Ē, mau ʻoku kei siasi ʻaho ono mo e konga kei feinga pē. Ē, ka ko e meʻa ko ē ʻi he moʻui, naʻe fakafuo kātoa he toko tolu ko eni, ko e ʻilo, ko ho ʻEiki, ko e ʻEiki ʻoku malava. Pea ka ai haʻo fiemaʻu tala ki ai, pea ʻikai ke ʻatu, mahino mai ko e meʻa ia naʻe ʻatu maʻau, ka ke ngāue mālohi mo e tui ki ai, ko e ʻuluaki ia. Ua, ʻoua naʻá ke moʻui ngalo. Ko ʻi heni, ko e ngaahi ngāue, haʻu mei Haʻapai, Niua, pehē ki Vavaʻu, Falevai, mo e ngaahi meʻa ko ia, ke te manatuʻi ia, ka ai haʻo faingamālie, ko e fononga ʻoku ʻikai ke ke fononga toko taha, tokoni ʻo ka ke malava. Pea mo e ngāue mālohi pē, pea mo e mahuʻinga hoku leʻo. ʻI hono ʻohake au he kei siʻi, toki maʻu hoa ʻeku fineʻeiki, pehē ki he tamai, naʻe ʻikai ke u ongoʻi ʻe au ke pehē ko ha faʻē tuʻutāmaki, pe ko ha fāmili naʻa te tupu pehē. Ko e ʻomai kotoa pē mei Kolofoʻou, pea naʻe hangē pē ʻapi ʻoku ua, naʻa u ʻi he ʻapi pē ko ē, pea u ʻi he ʻapi ko ē, pea ʻalu hake ko ē ki he ako, ko ʻeku kui ko Heilala, Hai ʻo Haʻavale, Petelō, Tuʻipulotu. Ko e puleako, ko e faiako, pea naʻa ku ʻalu holo ʻo ako ʻi Nukuʻalofa, Fanga, Fasi, pea toki ʻalu hake ai ki he high school, ʻi he muimui holo pē ai ʻi heʻene hoko ko e puleako. Lelei ʻemau lava ʻo lea ʻi he fakatonga mo e fakapālangi, ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe mahuʻinga ki ai. Naʻe lea fakapālangi mai ka te tali fakatonga. Naʻe lea fakatonga mai ka te tali fakapālangi. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia naʻa ne fufū ai meiate au, naʻa ma vāofi ʻaupito, ha ngaahi mamahi ʻi he tupu fāmili naʻe ʻi ai ia. Pea mo hono ngaahi in-laws, mo e anga nofo mali pehē ki heʻemau kui tangata, tau ʻilo kotoa pē, tau fanga kui kotoa ngaahi kuonga ko ē ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻulungaanga. Ka naʻa ne vahevahe mo ne lea maʻu pē ke te loto lahi, pea ʻoku ʻia koe pē ʻa hoʻo totonu Tuna, ke ke fili, ke sai ki ho kahaʻu. Meʻa tatau pē naʻe ʻai ʻe Mele kiate au, ko Mele, ko e faʻē ʻeku faʻē, ko ia naʻa ne fakalele ʻemau kautaha vaka. Talanoa ʻe taha kotoa ia Tofa, ko ʻeku kui tangata ia naʻe ʻi Fale Alea 60 tupu. Ka naʻe ʻikai ha Mele ia, he ʻikai ke ʻi ai ha pisinisi ia. Ē, naʻe mei tufa pē ʻe Tofa ia, naʻe fele hono ngaahi feleni. Ē, fefine mo tangata. Ka ko Mele, naʻe nofo hifo ʻa Mele ʻo fakapotopotoʻi ʻa e meʻa naʻa na ngāueʻi, pea ne sio ke vahevahe lelei. Naʻe ʻikai ke fou mai lōua homau ongo fāmili ʻi heʻetau pehē nai ngaahi tukufakaholo, ko e foha lahi pē. Naʻa nau mateuteu pea ʻoku ou tui lahi au, ko e ʻuhinga ko e kakai fefine ko ia, kia Mele mo Heilala, ʻa e fakahinohino pea mo e poupou ki hona ongo hoa, ʻo taʻimālie ai kimautolu fefine, ʻa kimautolu siʻisiʻi hifo, kau ai mo e faʻē naʻe tuku ki ai e pisinisi. He ko e talu hono fāʻeleʻi au mo e ngāue ʻa Mum pea mo ʻene ongo mātuʻa. ʻA ia ko naua pea mo e faʻē leva ko Nunia. Ko Nunia, talu ʻeku tupu mo ʻene ʻi uafu pē. Pea ʻoku kei ʻi uafu pē ia. Pehē mai, ko ʻalu tui, ke ʻalu ki fē ia, Tonga naʻa ke ʻalu ʻo lapa vale atu he ka maʻu ha tauluma. Ko mautolu mau uafu pē, pea mo ʻapi. Pea ʻoku ou tui, ko e ngaahi polokalama fono ko eni, ko e ngaahi meʻa lelei pea ʻoku ou fakamālō kia ʻOfa, pea mo ʻene kau ngāue ʻi hono teke ʻa e meʻa ko e uouonga taha. Poto ʻaupito ʻa Sētane, hono ʻai ke tau ʻā vahevahe, fefine, tangata, Veitongo, loto Haʻapai. Ē? Toki haʻu mei Veitongo, kuo u ʻosi fanongo tonu ai. ʻOe, ʻai ia ke kau mai ko ʻene toki haʻu mei he fāʻeleʻi ia heni. Ē? Ngaahi meʻa pehē mo e ngaahi ʻā vahevahe, siʻisiʻi, ē? Young people, older people. Ka ʻoku tau fakaʻamua ʻa e ngāue fakataha, ko e ʻuhinga ʻoku ou tui, pea ko e meʻa naʻe ʻohake ai au, ke u ʻalu hake pea u fili ha taha ki he ngaahi taumuʻa ʻoku ke fakaʻamua, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki heʻeku fanga kui, he ongo kui fefine, pehē ki heʻeku faʻē, ʻi he ngaahi loto lahi, pea mo ʻenau vahevahe maʻu pē kia au ʻi he talanoa, ʻenau ngaahi lavameʻa, pehē ki heʻenau ngaahi tōnounou. Ē, ko e taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo ʻikai ke tala ia ki heʻetau fānau, ka tau fefine toʻa pē, ʻuhinga ko ʻetau pehē nai, naʻa ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke nau sio ki ai, pea ʻoku ou feinga pē taimi ni ke u hoko ko ha fefine toʻa, kae kei sio pē fānau, sai pē tangia, pea sai pē tō ia, pea ʻi ai e taimi ʻe maʻu, pea ʻi ai e taimi ʻe ʻikai. Ka ko hotau ʻEiki ko e ʻEiki malava, pea ʻoku ou maʻu ʻa e tui ko ia, ko e ʻuhinga ko e kakai fefine kimuʻa ko eni, pea ʻoku ou fakalotolahi ke tau hoko, ko e hoko atu e ngāue ko e kakai fefine ke tau hanga ʻo fakafuo atu mo tukutuku laumea ke ʻi ai ha ʻaho, ʻi ai haʻatau hako, tau pehē ni talanoa melia mei kia tautolu, he ko e tuʻu e taimi ni ʻoku ou tui, Ka lea e kiʻi taʻahine he foʻi ʻaho ni. Ko mami ia ko ʻene meʻa pē naʻa ku fai ko e kaikai laʻe kau sikilitia ua. Pe ko e fakahinohino kakai. Ka ʻoku kei taimi pea ʻoku ou fiefia ke u kau mai he ʻaho ni. ʻOfa atu. Mālō, kole ke u hokohoko atu pē he laumālie tatau. Ko e kau lea ē ia, ko e lea ko eni, ko e lea noa ia pē. ʻOku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, ke u fakafofongaʻi atu e toʻutupu. Ko e tali ki he fehuʻi ko eni, ko e ʻuluaki pē ko ʻeku kui fefine. Ko e ngaahi akonaki kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻusia he ngaahi faʻē, ko e kui fefine ʻoku tafaʻaki. Ua ko ʻeku faʻē, ʻoku ne tokoniʻi au mo poupouʻi, aʻu ki he taimi ni kei fai pē akonaki. Tolu, ko e ngaahi faʻē, kae pehē ki he kau faiako, ʻoku ou sio atu ki heni ʻeku faiako ʻoku kei lau tohi, ʻoku ou fiefia ʻaupito, koeʻuhi ko e ngaahi akonaki kotoa pē naʻe fakahoko mai, mo e fie tuku taimi, kae akoʻi kita, neongo ʻikai ke te ʻiloʻi ha meʻa. Pea ko e fakaʻosi pē, ko e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito toʻutupu, ke mou fili ʻa e tokotaha totonu, ke mou feohi. Kapau te ke fili ha tokotaha ʻoku ʻikai ke sai hono tōʻonga, ʻe malava pē ke ke tō ai. Ka kapau leva te ke fili ha tokotaha lelei, pea te ne taki koe ki he lelei mo e ngaahi taumuʻa ʻoku ke fakaʻamu ki ai, pea te ke ikuna ai, pea te ke fiefia ai, kae pehē ki ho ngaahi fāmili mo e kaungāmeʻa. Ko ia pē, mālō. Fakamālō lahi atu ki he kau pēnolo, ʻi hoʻomou loto lelei ke mou vahevahe mai ki he kakai fefine naʻa nau tokoni lahi atu kia moutolu, naʻa nau fakalotolahi atu, pea hoko ki he kau fefine ʻoku nau kei muimui pē ʻia moutolu aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻEnau leʻo mo ʻenau ngaahi tōʻonga naʻa mou vahevahe mai. ʻA ia ko e fakamāʻopoʻopo pē kakai fefine ko ē naʻa nau vahevahe mai, ko e ʻilo e ʻOtua, kakai fefine ʻoku lotu, manavaʻofa, lea hangatonu, tokoni lahi, ʻulungaanga ngāue mateaki, ako mei he tupuʻanga masiva, ʻoua moʻui ngalo, loto lahi, pea sai pē ʻa e fefine toa, toe sai pē mo e tangi, toe sai pē mo e tō, heʻi toe tuʻu hake pē ki ʻolunga. Pea mei he leʻo ʻetau toʻutupu, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ʻene talanoa ē ʻoku toe muimui mai ʻi he fehuʻi fika ua, he fiemaʻu ʻaupito e leʻo ʻo e toʻutupu. He ʻoku taimi lahi tau pehē tautolu tau ʻilo e ngaahi fiemaʻu ko ē mei he toʻutupu ka ʻoku ʻikai. Pea fakamālō atu ʻi hoʻo tokoni mai ki he ʻuluaki fehuʻi. Pea ka tau hoko atu, ʻuluaki fehuʻi, ʻoku tuku atu ia kia Linda Folamoetuʻi ko e ʻAteni Seniale ʻo Tonga. ʻE anga fēfē ʻetau fakapapauʻi ʻoku maluʻi lelei ʻe he lao ʻa e kakai fefine ʻo e kolo, pea ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ke malava ʻa e kakai fefine kotoa pē ʻo hangē ko kinautolu ʻoku tuʻu laveangofua ʻo maʻu ʻa e fakamaau totonu. Mālō Linda. Mālō ʻaupito ʻofa ʻi he maʻu faingamālie, koeʻuhi ko e fehuʻi mahuʻinga ko eni mo mafatukituki ko eni. Houʻeiki fafine, ʻoku hangē pē ko ia ʻoku mou lave ʻilo kotoa ki ai, hotau fonua ni, ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻa kitautolu, koeʻuhi ke malu, pea mo hao ʻetau ngaahi moʻui ʻi he lao. Ko e lao foki ʻi heʻene tuʻu ʻi hotau fonua ni, ʻoku totonu ke mahino ʻoku pule ʻa e lao ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo fakahoko ha ngaahi tuʻutuʻuni pe ko ha ngaahi lao, ko e taumuʻa ʻoku taha pē, ke hoko ia ko ha meʻa ke ne maluʻi, pea ke ne hanga ʻo tataki ʻa hotau fonua ʻi ha founga ʻoku malu mo hao ai ʻa kitautolu kakai ʻo e fonua. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku meaʻi pē ʻe houʻeiki, pea laveʻi pē ʻe he kakai e fonua, ʻoku ʻi ai e ngaahi lao, neongo ʻoku tuʻu ko e lao pea ʻoku fakataumuʻa lelei, Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi ʻēlia, ngaahi lao ia ko ia, pe ko e founga fakahoko e ngaahi lao ko ia, ʻoku ongoʻi ai ʻe he niʻihi ʻoku ʻikai ke hao pea mo malu ʻa ʻenau moʻui. Fakatātā ʻaki pē eni, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi lao, ko e ngaahi lao ki he hia. Pea ʻoku kau ʻi he lao ko ē ki he ngaahi hia, ko e ngaahi lao angamaheni pē ko ia ʻoku mou meaʻi, kau ai e lao ki he kaihaʻa, lao ki hono pāʻusiʻi ʻoha taha fakahesino, pe ko ha fakalavea. Pea ʻoku mahino mai ʻi he ngaahi hopo lahi kuo fakahoko ʻi hotau fonua ni, tautautefito ki he ʻēlia ko eni pe ko e kaveinga ʻo e ngaahi lao ko ia ʻoku feinga ke fakahoko ʻa e malu pea mo e hao ʻa e kakai fefine. ʻIo, ʻoku tuʻutuʻunia mai he lao ko e hia ʻa hono pāʻusiʻi fakasino ʻo ha taha, pe ko hono tohotohoʻi, hūfanga he fakatapu, ʻo ha taha, ʻo ha tokotaha fefine. Ka ʻoku mahino ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai e ngaahi hopo ʻi ha ngaahi fakaʻilo pehē ni, hili ha ngaahi fakatotoloʻi he kau polisi ha hia natula pehē, pea mahino kuo fakahoko mai pe kuo tātānaki mai ʻa e ngaahi fakamoʻoni. Pea mahino ko e ʻātakai ʻo e fakamaauʻanga. ʻI he taimi ʻoku hū ai ʻa e tokotaha, tau pehē mamahi, pe ko e tokotaha naʻe fakahoko ki ai ha faʻahinga hia fakaesino, ko e ʻātakai foʻou ʻaupito ia ki he kau fakamoʻoni ko eni, pea ke tautautefito ki he tokotaha lāunga pe ko e tokotaha naʻe pāʻusiʻi. Hū atu ki ha ʻātakai ʻoku, ko e fuofua taimi ia ʻenau mamata atu ki he fakamaau, tuʻi fakamaau lahi, pe ko e fakamaau lahi. Fuofua taimi ia ke ne sio ki ha kau loea ʻoku nau tui ha ngaahi teunga laʻi ʻulu loi mai pea tui e ngaahi fanga fuʻu kāuni lanu ʻuliʻuli. Ko e fuofua taimi ia ke fehuʻi fakafihi ʻa kinautolu ʻe ha taha. Ngaahi ʻātakai ko ia ko e ngaahi meʻa foʻou ia ki he niʻihi ko eni ʻa kitautolu kakai fefine, kuo nau aʻusia ha faʻahinga hia fakasino kiate kinautolu. Pea ʻoku hoko ʻa e faʻahinga ʻātakai foʻou ko eni, pea hoko ia ko ha meʻa ʻoku fakalotosiʻi kiate kitautolu ko ia ʻoku tau ō ʻo lāunga ki he kau polisi pea mahino ʻe fakahoko ha hopo. ʻOku hoko ia ko ha meʻa ʻoku fakalotosiʻi ʻi he fehuʻi fakafihi mai kita he kau loea ʻo e tafaʻaki ʻe taha ʻo e fakaʻiloa. ʻA e hū ki fakataha pē pea mo e fakaʻiloa. Tokotaha ko ia naʻa ne pāʻusiʻi kita. ʻOku te tangutu fakataha pē mo ia ʻi he loki ʻe taha. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e totonu ʻa ʻene loea ke fehuʻi fakakikihiʻi kita ʻi he meʻa ʻoku te fakamatala. Ngaahi ʻātakai foʻou ʻaupito ia. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fiemaʻu ia ke liliu ʻa e founga ʻa hono hopoʻi ha fanga kiʻi, ha kakai fefine, pe ko ha fanga kiʻi tamaiki iiki ʻoku pāʻusiʻi. Mahino fakamāmani lahi mai ia, fiemaʻu ʻaupito ke fai founga ke fulihi ai ʻa e founga fakamāuʻi ʻo ha taha ʻoku felāveʻi pea mo ʻene fakahoko ha hia fakasino ki ha kiʻi tokotaha siʻisiʻi, pe ko ha tokotaha fefine, ʻa ia ʻoku uesia ʻene fakakaukau koeʻuhi ko ʻene ʻi he fale fakamaauʻanga pe ko e fale hopo tatau mo e tokotaha naʻa ne fakahoko e hia ko ia kiate kita. ʻI heʻene pehē, ko e lao ʻoku tuʻu mei he tafaʻaki ko ē, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tuʻutuʻuni, pe ko ha ngaahi lao ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakafaingamālieʻi ʻa e tokotaha kakai fefine ʻoku nau lava ki he ngaahi fakamaauʻanga. Ka kuo aʻu mai eni ki he taimi ni, kuo mahino e palopalema ko eni, pea ʻoku ʻi ai, pea ʻoku fiemaʻu ha ngaahi liliu ia ki he founga fai hopo, fekauʻaki mo e hia ki he kakai fefine, pea mo e fanga kiʻi tamaiki iiki kuo pāʻusiʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaʻunu, pe ko e ngaahi alealea ʻa e fakamaauʻanga ʻi Tonga ni, pehē foki he Pasifiki, ke malava ke fakafaingamālieʻi ha niʻihi ʻoku nau kei siʻi, ʻa ia kuo nau hoko ko ha tokotaha mamahi, pe ko ha tokotaha lāunga ʻi ha hopo, ke ʻave ʻa e tokotaha ia ko eni ki ha loki kehe, pe ko ha fale kehe. Fakaonopooni foki ʻa e ngaahi nāunau ʻo e taimi ni, ʻoku lava e Zoom, ʻoku lava ʻa hono interview, pe ko e fakahoko ʻa e ngaahi fehuʻi ia ʻa e kau loea, ʻo ʻikai ke fiemaʻu ke ʻi ai ʻa e fakaʻiloa ia ʻa e tokotaha naʻa ne fakahoko e hia. Ke fakahoko ha ngaahi ʻātakai ʻoku toe malu ange, toe fakalotolahi ange ki he niʻihi ʻoku nau uesia ʻi ha ngaahi hia pehē ʻoku fai kiate kinautolu, tautautefito kia tautolu kakai fefine, pea pehē ki he niʻihi fānau iiki kuo pau ʻosi ke fakamavaheʻi ʻa kinautolu mei fale hopo, ʻo fakahoko ʻa ʻenau ngaahi fakamoʻoni mei ha ʻātakai ʻoku mahino ʻoku ʻikai ke nau sio ki he tokotaha ko ia naʻa ne fai ʻa e ngaahi pāʻusiʻi kovi ko eni kiate kinautolu. Ko ia ai ʻi heʻene pehē, hangē pē ko e lao ko eni ki he hao ʻa e fāmili, ko e Family Protection Act. Lahi ʻaupito pē ʻa e ngaahi lelei ʻaupito e lao ʻiate ia pē. Ka ʻoku fiemaʻu ke toe fakaleleiʻi ange ʻa e ngaahi resources, pe ko e ngaahi meʻangāue ke ne fakafaingamālie ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ko eni. Tau pehē kapau ʻoku ʻi ai he ʻotu motu, ka ʻi ai ha tokotaha ʻoku uesia pe ʻoku mahino uesia kovi ʻene moʻui koeʻuhi ko ha ngaahi tōʻonga fai ʻa e husepāniti pe ko ha taha ʻi he fāmili kiate ia, uesia fakaesino, pe ko e uesia fakaʻatamai, pe fakaʻekonōmika. Ko e taha foki e ngaahi founga ngāue ʻoku tuku mai he lao ko eni ia ʻa e fiemaʻu ke fai ha fetuʻutaki leva ki ha polisi, ʻōfisa polisi, pea fai leva ha fetuʻutaki leva mai ʻa e ʻōfisa polisi ke fakamaau polisi, ke fakahoko ʻa e ngaahi kole pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Ka ʻi he taimi tatau, ko e fanga kiʻi ʻotu motu ʻi Haʻapai ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻaupito, ʻikai ke ʻi ai ha fakamaau polisi ia ʻi he motu ko ia, ko e lava atu ki he potungāue, ki he ʻōfisa polisi ʻi he ʻotu motu ko ia, pe ʻoku ʻi ai ha ʻōfisa polisi pehē pe ʻikai, telefoni, pe ʻoku ngāue netiueka pe ʻikai, ko e ngaahi fakatātā ia ʻa e fiemaʻu ke toe fakaivia, pea pehē foki ke fakamālohia ʻa e ngaahi nāunau, pea mo e ngaahi faʻunga ʻo ha potungāue ʻa ia te ne fakahoko lelei e lao, ʻoku fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito ʻa e fengāueʻaki fakataha ko ia. He ʻikai ke malava ke fakahoko lelei ha lao ʻo kapau he ʻikai ke maau, pea mo fakaivia lelei ʻa e potungāue ko ia ʻaki e kau ngāue feʻunga, kau ngāue taukei, pea mo ha ngaahi nāunau lelei ke fakahoko ʻaki ʻa hono ngāueʻi e lao ko ia ke tau hao pea mo malu ai ʻi he sosaieti. Lahi foki naʻe ʻi ai, naʻa ku fakatokangaʻi pē ʻi he PowerPoint ko ē naʻe fakahoko hake ʻe ʻOfa ʻanenai ʻa e tokanga ki he lao kelekele. Moʻoni ʻaupito pē ʻa e tuʻu ʻa e lao ʻi he anga ʻetau sio fakafoʻituitui ki he anga e vahevahe kelekele ʻi hotau fonua ni, pea ko hotau tukufakaholo foki pē ia. ʻA e ʻoange ʻa e kelekele fakafāmili pē ki he foha lahi taha. Pea pehē foki ki heʻene fānau, fakafou pē ʻi he foha. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha ʻofefine ʻoku ʻikai ke mali, pea ʻoku tamai mate, ʻe malava pē ke hokohoko atu ʻa ʻene nofo ʻi he ʻapi fakafāmili. Ka ʻi heʻetau sio ʻi he ngaahi lao ko ia, mahino ʻaupito pē, ʻi he sio fakamāmani lahi mai ki he ngaahi lao ʻoku hā ʻoku ngali ʻoku ʻikai potupotu tatau, pe ʻoku ʻikai ke fair nai ʻi he anga hono fakafehoanaki atu ki he ngaahi fonua ʻi muli, ka ʻoku tau foki pē ki he poini naʻe ʻohake ʻe Doctor Lia ʻanenai, ʻa e fiemaʻu ke tau sio pē ki hotau Tonga. Pea mo e anga e tukuʻau ʻa e taʻau kuo fou mai ai e lao ko ia. Ka, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia, ʻe ʻikai ke taʻemalava ke liliu. Ko e lao kotoa pē, ʻoku malava pē ke liliu, ʻo kapau ʻe loto ki ai ʻa e kakai e fonua, ʻo kapau ʻe loto ki ai e Fale Alea hotau fonua ni, pea ʻo kapau ʻe loto ki ai ʻEne ʻAfio. He ko ʻEne ʻAfio, ko e mafai aofangatuku ia ki ha fakamoʻoni huafa ki ha lao ʻoku finangalo ki ai pe ʻikai finangalo ki ai. Ka ʻi he fakalūkufua ʻe ʻOfa ʻi he fehuʻi ko eni ʻoku ke tuku mai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi lao, ka ʻi he taimi tatau, he ʻikai ke ngāue lelei ha lao, ʻo kapau ʻe ʻikai ke mateuteu ʻa e potungāue ko ia ʻoku ne puleʻi, pe ʻoku ne ngāueʻi ʻa e lao ko ia, kapau ʻe ʻikai ke mateuteu ʻa e puleʻanga ke fakaivia lelei ʻa e ngaahi potungāue ko ia mo e ngaahi vaʻa ʻa ia ʻoku kaunga fakahangatonu ki he ngaahi lao ko ia ke fai ʻa hono ngāue. He taimi tatau ʻoku ou fie fakalotolahi atu pē kiate kimoutolu kakai fefine ʻo e vahe loto, ʻa e ivi ʻoku mou maʻu, ʻo kapau ʻoku mou fiemaʻu ke mou fakahoko ha liliu ki ha lao. ʻOku ʻi ai foki homou kau fakafofonga Fale Alea. Pea ko e kau fakafofonga ko ia, te nau hoko ko ha minisitā ʻi he puleʻanga ʻo e ʻaho ko ia, pe ʻoku nau hoko pē ko e fakafofonga, ʻikai ke kau ki he puleʻanga, ka ʻoku kei malava pē ke mou fakafou haʻamou ngaahi lao, pe ko ha ngaahi fiemaʻu ke monomona ha lao, ʻaki hono kole, pe ko e teke ʻa kinautolu ke fakahoko, ʻa kinautolu ko ē ʻoku ʻikai kei puleʻanga, ke fakahoko ʻa e meʻa ʻoku ui ko e lao tāutaha. ʻE malava ke fakahū ʻe homou kau fakafofonga ha ngaahi lao tāutaha ki Fale Alea, ke fakahoko ʻaki ha liliu, pe ko ha monomono ki ha lao, pe ko ha faʻu ha lao foʻou. ʻA ia ko e fuʻu faingamālie lelei ʻaupito ia ʻoku ʻatā fakakonisitūtone kiate kimoutolu, ke mou tuʻu fakataha, pea ko e fono ko eni ʻoku ou tui taʻe veiveiua ʻe hoko ia ko ha kamataʻanga ia, ʻo hangē pē ko ia meʻa naʻe lave ki ai ʻa ʻOfa ʻi he kamataʻanga, ʻa e fakaʻamu ke hoko ʻa e fono ko eni, ke mou ʻohake ʻa e ngaahi kaveinga ʻoku mou mahuʻingaʻia ai, pe ʻoku tau mahuʻingaʻia kotokotoa ai kitautolu kakai fefine ʻo vahe loto, ke tau loto lahi, ke tau tuku atu ʻa e ngaahi kaveinga ko eni ki he kau fakafofonga Fale Alea. Kau fakafofonga Fale Alea ko eni, ʻi ha lao tāutaha, ʻoku ʻi ai pē kau loea ʻi Fale Alea, ʻa ia ʻoku nau teuteuʻi ʻa e ngaahi lao ko eni, pea ʻoku fakafou atu leva ia ki he sea pea mo e Fale Alea ke nau aleaʻi. ʻOku kiʻi faingofua ange ʻi heʻeku lau ʻa e ngaahi lao fakatāutaha ʻi hono fakahū, pea mo hono tali pe ʻikai tali, ʻi he ngaahi lao ko ē ʻa e puleʻanga, ʻoku kiʻi lahilahi ngaahi step ia he lao ʻa e puleʻanga, ʻoku fiemaʻu ke fakakakato, ka ko e meʻa mahuʻinga ki homou kau fakafofonga Fale Alea, ʻo kapau ko e lao ko ia ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi mo e puleʻanga, kuo pau pē ke fai haʻane talatalanoa vāofi pea mo e potungāue, pe ko e puleʻanga, fekauʻaki pea mo e lao ko ia. Ka ko e aofangatuku hono fakahū e lao, ʻoku ʻi he ʻaofinima pē ia homou kau fakafofonga Fale Alea. Ko ia ai ʻoku ou fakalotolahi atu ʻa kimoutolu, ʻi ha ngaahi lao ʻoku mou pehē ʻoku ʻi ai ha uesia kovi kiate kitautolu kakai fefine, pe ko ha ngaahi lao kehe pē, ke mou loto lahi, ke mou fai ha talanoa mahino mo homou kau fakafofonga Fale Alea ki he ngaahi kaveinga kehekehe ʻoku mou loto ke monomono ʻi he lao. Mālō ʻOfa, ʻoku ou tui pē kuo u tali atu e fehuʻi, mālō. Pasifika, Minita Folamoetui, ʻAteni Seniale ʻo Tonga. Ko e fakamanatu atu pē, ko e kaveinga ko ē naʻe hoko atu ai ʻa e lea ʻa ʻAteni Seniale, ʻatā pē ke mou fehuʻi, kae toki lava kātoa e kau lea, ka, kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha hena ʻoku ʻi ai hoʻo fehuʻi fekauʻaki tonu pea mo e kaveinga lea ko ē ʻa ʻAteni Seniale, ʻe ʻi ai pē faingamālie ke ke fehuʻi mai. Ua ki ai, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he haʻofanga, pea pehē foki ki ha Lady Veikune Tuʻihaʻateiho, kātaki. Kātaki ki he toʻutupu. Mou kiʻi tuku homou telefoni, ke mou fanongo mai ki he ngaahi lea mahuʻinga ʻoku fakahoko atu. Lahi pē taimi ia ke mou toki lomi ai. Tuku kehe kapau mou lomi ʻo lipooti e ngaahi lea mahuʻinga ko eni ʻoku fakahoko atu, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga ʻoku pehē. Ka ʻi he faingamālie ko eni pea ʻi he meʻa ko eni ʻa Lady Nikoleti mo kitautolu, pea pehē foki e kau lea fakafalangilangi ʻo e ʻaho, mahuʻinga ʻaupito he ko e taimi taimi eni ʻoku tau fanongo ai ki he ngaahi kaveinga ʻoku mahuʻinga kia koe pea mo au, tautautefito kia moutolu ko eni toʻutupu, pea mo e kakai fefine mei vaheloto. Tau hoko atu ki he fehuʻi hono ua, ʻa ia ko e fehuʻi hono ua, ʻoku ʻoatu ia kia Toketā Lia Maka, ʻo pehē ʻene fakalea: ʻE anga fēfē ʻetau fakapapauʻi ʻoku maluʻi lelei ʻe he lao ʻa e kakai fefine ʻo e kolo? Pea ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ke malava e kakai fefine kotoa pē? Wait, no, that was, ko e fehuʻi hono ua, mahalo ʻoku teʻeki ke kai pongipongi e tōtā. Sorry about that. Ko e fika ua. Naʻa ke fakahoko fatongia foki ʻi he ngaahi ngāueʻanga pe potungāue ʻoku nau levaʻi ʻetau moʻui, ʻo hangē ko e ngaahi akoʻanga mo e puleʻanga. Ko e hā ha ngaahi liliu ʻoku fiemaʻu ke hoko ʻi he ngaahi feituʻu ni koeʻuhi ke toe ngāue ange ʻa e ngaahi ngāueʻanga ni ki hono tokonia ʻa e kakai fefine mo ʻetau fānau fefine? Mālō, Toketā Lia Maka. Mālō ʻOfa. Ko e lahi e ngaahi tali ki he fehuʻi, ko e hā e ngaahi liliu ʻoku fiemaʻu ke fai ʻi he ngāueʻanga, ʻi he malaʻe ʻo e ako, ke toe malu ange ai, pea mo hao ange ai e kakai fefine mo ʻetau fānau fefine. Ko e tali ʻe tolu, fakalūkufua pē ʻuluaki pē, ʻoku pau ke ʻuluaki liliu ʻa ʻetau tūkunga fakakaukau, pe ko ʻetau mindset. Pea mo ʻetau tōʻonga fai, mo ʻetau ngaahi ʻulungaanga, pea ʻoku pau ke akoʻi ia, pea toe fakahinohinoʻi, ʻo kamata pē ia mei he silapa ʻa e ngaahi ako, ʻo hake ai pē, kamata mei ʻapi ʻo hake ai ki he silapa ʻa e ngaahi ako, ʻo ʻalu hake ai pē ia ki he ngāue fakapuleʻanga. Naʻa lau foki ʻanenai kia Toketā ʻAna Taufeʻungaki. He ko e meʻa ia ko eni naʻa ku muimui ʻaupito ʻa ʻAna, koeʻuhi pē naʻa ne mateakiʻi ʻa e ako mo e ʻulungaanga faka-Tonga mo e fā ʻi kavei koula. ʻOku nau kanokato, pea ʻoku nau tōloto ai ʻa e lelei ki he fakalakalaka ʻo e fonua. Pea ʻoku ou tui moʻoni au koeʻuhi ko e taʻu lahi ʻeku nofo ʻo ngāue he ngāue fakapuleʻanga. ʻA e sio ko e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fakafōtunga mo e ngaahi fakaʻulungaanga ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga pehē pē ki he tōʻonga ʻa e fānau ako. ʻOku fiemaʻu ia ke akoʻi pea mo fakamālohiʻi. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻo sai pē ʻoku nau ʻilo pē nautolu e meʻa ʻoku tonu ke nau fai. Naʻa ku sio tonu ʻi he tangutu ʻi he komisoni ko eni ngāue fakapuleʻanga, ʻa e ngaahi lāunga ʻa e kakai fefine, ko e ʻuhinga pē ko hono pāʻusiʻi pe ko hono fakamamahiʻi, fakalielia, hūfanga he fakatapu, ʻa kinautolu kau ngāue, ʻe he kakai tangata, pea pehē pē foki mo hono tukuhifo honau ngeia ʻe he kakai fefine. ʻA ia, ʻoku ou sio au ia ʻoku fiemaʻu ke fai ha liliu, hano fakafōtunga ʻa e anga e tuʻunga fakakaukau ʻo ʻetau fānau, ki he meʻa ki he mahuʻinga mo e ngeia ʻo e tokotaha kotoa pē, tangata mo e fefine, kamata pē ia ʻo hake ʻi he ngaahi silapa ʻa e lautohi, ʻo hake ai pē ʻi he ngaahi ngāueʻanga hono kātoa, ʻikai ke ngata pē ʻi he ngāue fakapuleʻanga. Ko e ʻuluaki ia. Pea ʻoku fiemaʻu ke talanoaʻi pea mo fakahinohinoʻi ʻi he taimi kotoa pē. Lahi pē ʻa e pehē ia, ʻoku nau ʻosi fuʻu lahi nautolu, ʻosi tonu ke nau ʻilo nautolu eni mei ʻapi. ʻIkai. ʻOku fiemaʻu ia ke talanoaʻi, pea toutou fakaʻaiʻai, pea toutou fakamanatu, pea ʻai ke nau mahinoʻi ʻoku pau ke nau taliui ki he ngaahi fakahinohino ko ia. ʻA ia ko e founga hono ua ʻa e liliu, ʻoku fiemaʻu ke liliu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue, kuo ʻosi lave ʻa ʻAteni Seniale ki he ngaahi lao, kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi lao, lao ki he pāʻusiʻi, lao, ngaahi lao hia. Ka ʻoku, ʻi heʻeku ʻOku mahinoʻi pē ʻofa, ʻi he 2019 naʻe teʻeki ai ha lao ia ki he fāʻosi fakalielia ʻo ha tokotaha fefine ʻi he ngāueʻanga. Pea naʻe fai leva fatu ʻa e tuʻutuʻuni ngāue ko ia. Pea ko e meʻa naʻe ʻikai ke nau ʻohovale lahi naʻa mau lele atu ki Haʻapai ke fai ko hono tālangaʻi ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ngāue ko eni. Naʻe ʻi ai e tangataʻeiki naʻe tuʻu hake mei he potungāue, pea naʻe tolo e mata e tangataʻeiki ko eni ʻo ne pehē, ko e meʻa ia ko eni ʻoku mau tala ko e fakamamahi, pe ko hono fāʻosi fakalielia ʻo ha tokotaha. Naʻe ʻikai ke nau sio nautolu mātuʻa tangata he ngāue ko ha meʻa pehē. Naʻe hū ia ki he potungāue ko eni ʻoku tokolahi taha pē ko e kakai tangata. Naʻe hangē ia ko ha induction, pe ko ha kau ia ʻi hono fakaʻaiʻai ke hono tākiekina ʻo ha tokotaha ngāue, ko e hangē ko eni ko e kiʻi fakalele ʻaki e kiʻi fefine ʻoku ʻasi mai. Pea hangē ko eni ʻoku fai ʻaki hanau kiʻi fakakata pe ko hanau, pea ʻoku nau ʻikai ke nau sio nautolu ko ha meʻa ia ʻoku kovi. Pea naʻe kata pē pea tali pē ia ʻe he fanga kiʻi finemātuʻa mo e kakai fefine naʻe fakahoko ki ai. Ka naʻe toki hoko tonu e meʻa ki hono ʻofefine heʻene hū ki he ngāueʻanga. Pea naʻe mamahi lahi ʻo ne ʻiloʻi ʻa e mole ʻa e ngeia hono ʻofefine, koeʻuhi pē ko e meʻa naʻe pehē pē ia ʻoku nōmolo. Pea ko e lao ko eni, e fatu ko eni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi lao ia ʻoku fiemaʻu he tuʻutuʻuni fakapuleʻanga mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ke fakaleleiʻi. Ko e lao ko eni, ʻoku ʻi ai pē meʻa ke fakalahi he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e fakamālohiʻi ia mo e abuse. ʻA ia, ʻoku fiemaʻu ia ke mahino ki he tokotaha ngāue fakapuleʻanga kotoa pē, pe ko e fefine ʻoku ne fakahoko ia ki ha tangata, pe ko ha tangata ʻoku ne fakahoko ia ki ha fefine, ʻoku fiemaʻu ia ke ne mahinoʻi ʻa e ngeia ʻo e tokotaha kotoa pē, ʻoku tau ō mai ko e ʻīmisi kitautolu ʻo e ʻOtua. ʻUluaki ia, ua, ko kitautolu, ko e ʻofefine, ko e foha, ko e tama, ko e tuofāfine, ko e tuongaʻane. Pea ʻoku fiemaʻu e meʻa ia ko eni ke fakalaoʻi, fakatuʻutuʻuni ngāueʻi, pea akoʻi. Pea ko hono tolu pē ʻofa ʻoku ou sio ki ai ʻi he meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ke liliu ʻi he ngāueʻanga. ʻOku ʻi ai ko e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue pē. He Potungāue Ako, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ki he kau kātoa, inclusive education. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ngāue fakafonua ki he maluʻi fakasōsiale ʻo e kakai kotoa pē, social protection policy. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ngāue ki he policy ki he maluʻi e kakai fefine. Ka ʻoku teʻeki, ko e laʻi pepa pē ia, ʻoku teʻeki ke fakamānavaʻi ia. ʻO fakamānavaʻi ʻo hangē ko e lave ko eni ʻa e ʻAteni Seniale, talanoaʻi, ngāueʻaki, lipotiʻi, palaniʻi, patisetiʻi, pea ʻatu mo hono ngaahi nāunau ke fakamānavaʻi ʻaki. ʻOku kei lahi ʻa e fanga kiʻi ngāue ke fakamānavaʻi ʻaki ʻa e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga ʻoku fiemaʻu ke fai ha tokoni ia ki ai. He ka ʻikai ia pea ʻai ʻa e kau ngāue ke nau accountable, ke nau taliui ki ai. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki lelei he koeʻuhi kuo ʻosi kamata ia. Lahi ʻa e koeʻuhi ko e ngāueʻaki ko eni e social media, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi tukuhifo mo e ngaahi ngāueʻaki hala e social media, ʻo hoko ai ʻo ʻi ai e lahi ʻa e mamahi, lahi ai e felauʻaki, lahi ai ʻa e kē mo e fuhu, pea mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku mole ai e ongoongo, pea mo e ngeia ʻo e fāmili, mo e potungāue, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou tui pē kapau ʻe kamata ʻaki e fanga kiʻi liliu ko eni neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi liliu lahi. Pea ko e ngāue ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua liliu ʻa e anga e tōʻonga fai mo e ʻulungaanga mo e fakakaukau. Ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke hokohoko atu pea fai hono ngāueʻi. Mālō. Pasitāsi kia Toketā Lia Maka. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he tau maʻu ha kau lea nau lava mai mo ʻenau ngaahi taukei ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe ʻe tokoni kia kimoutolu he tau ngāue ko ē fakakulupu ʻanai ange ki he fokotuʻu fakakaukau ki he ngaahi, ke ʻomi ko ē homou ngaahi leʻo. ʻA ia ko e fakamanatu pē kapau ʻoku ʻi ai ho fehuʻi, pea hiki pē ho fehuʻi, ʻe ʻi ai pē faingamālie ke mou fehuʻi mai ki he kau lea. Naʻe ʻi ai e kole mai ke hiki e fehuʻi ki he screen lahi ko eni mei mui, ko eni ʻoku ngāue e kau ngāue ki ai, he ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau fie mamata tonu mai ki he ngaahi fehuʻi ko ē naʻe tuku atu ki he kau pēnolo. Ke tau hoko atu ki he lea fika tolu, ʻa ia ko Tuna Likiliki. ʻA ia pehē hono fakalea. Ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻa e kakai fefine ʻo e kolo mei haʻanau kamataʻi haʻanau pisinisi, pe fakahoko haʻanau ngāue fakatupu paʻanga? Pea ko e hā ha ngaahi liliu ʻoku ke pehē ʻoku fiemaʻu ke fai, ke tupu mei ai ʻa e fakaivia fakaʻekonōmika ʻo e kakai fefine ʻo e kolo? Mālō Tuna. Mālō ʻaupito ʻOfa. Hūfanga pē he ngaahi fakatapu kae hoko atu ʻa e tālanga. Pea ko e kau eni he fehuʻi lahi moʻoni. Ē? Pea ko e haʻu foki mei pehē pē kitautolu ko eni ʻi hotau ngaahi kolo, ko e hā e ngaahi pole, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ne lava ʻo fai ai tautolu ke tau pisinisi kātoa. Ē? Ko tautolu takitaha ʻoku ʻosi ʻomi pē hotau ngaahi talēniti pe ko ha meʻa ʻoku te manako ki ai. Pea ko e ʻuhinga pē mahalo ko ʻeku tupu hake ʻi he fāmili, nofo pē ʻi uafu mo e sio ki he vaka, pea ʻalu pē ai ʻete ʻofa ki he faʻahinga ngāue pehē. Ka ʻoku ou tui tau takitaha tupu hake, ʻoku tau sio he ngaahi meʻa kehekehe, pea ʻoku ʻi ai pē ʻetau ngaahi manatu melie. Ko au ʻoku ou tui mālohi ʻaupito ki he ko e ngāue ko ha meʻa ʻoku ke saiʻia ai. Pe ko tō ha meʻa ke fakatau atu, pe ko e ngaohi ha teunga, pe ko ha ngaahi meʻa pehē, your passion has to be there, ē? Kapau ʻoku ʻikai ke ke hanga koe ia, ke ke ʻi ai, ke ke ʻofa ʻi he founga ko ia, he ʻikai ke te ke hanga koe ʻo teke ia. Pea ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku ou tui au, ʻe malava pē ke ʻi ai e silini ai. ʻI heʻeku kei siʻisiʻi ʻi Veitongo, toki ʻomi pē eni ia ʻo nofo mai ki Veitongo taʻu 20, ka naʻa ku tō temata homau ʻapi ʻuta, ʻo fakamilemila, ʻo fakatau ʻi uafu. ʻO tānaki ai e sēniti ʻi hono fakaʻaiʻai pē ai ʻete tohi pangikē. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ia naʻe pehē, ʻoku ʻikai ko e ngāue pē eni ʻa e fefine pe ko e tangata ʻi hono ʻohake ko ē kimautolu. Neongo ko e pehē ko e vaka ʻamautolu, ka naʻa mau kamata kotoa pē ʻi hono fakapapauʻi ko e vaka ʻoku maʻa, ʻēlia kotoa he ko e feʻunga ia ʻe haʻu ai e kakai. Ē, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga pē ʻeku talanoa ki ai, ʻoku ʻia tautolu pē ia ke tau fai ha ngāue, pea ʻoku ʻia tautolu pē ia ʻa e talēniti, ke tau loto lahi, ke fakahoko fakalelei ia, ke maʻu ai ha silini. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi pole, ʻuluaki pē ia ko kitautolu pē ʻi hotau ʻatamai, ʻoku tau pehē tautolu, ʻikai ke malava, ʻoku tonu nai ke hā, ē? Pea ʻoku ou tui ʻi heʻeku sio he taimi ni ko e fānau, ko Tonga ni ko e fonua ako, tau teke ako. Ka ko au ko eni ʻi he malaʻe pisinisi, ʻoku ou faʻa fehuʻi au, ko e ako kotoa mai ke ngāue ʻi fē? Ē, ke tau haʻu kotoa he ʻikai ke lava he puleʻanga fakangāueʻi kotoa kitautolu. ʻOku fele pē ʻa e meʻa kehe. Pea ʻi he pisinisi ʻamautolu, ʻoku kei kumi holo pē kau kuki ia. Ko e vahe kapau ʻe maʻu haʻaku kuki lelei ki vaka, ʻoku aʻu ia ki he 300, ki he 400 tupu he uike. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia, ʻikai ha taha ia ʻe heka he vaka. Ka ʻoku tau teke pē tautolu ʻa e faʻahinga ako ʻoku tau pehē nai ko e ako ia ʻoku ʻalu ki he paʻanga. Kapau naʻa ku toe foki au ke u fili hoku malaʻe, ko au ia masi te u hairdresser au. Ē, ko e silini ko ē ʻoku ou tānaki ke u siʻi ʻalu ai ke u talavou, ke fai ko e toe huke he kamata e vaivai ko ē. Ko e silini lahi ia. Ka ko e, ʻa ia ko e ʻuhinga pē ʻaku meʻa kitautolu ko eni ʻi he ngaahi kolo, tau fakasiosio ʻa e ngaahi meʻa ʻoku siʻisiʻi hono fakahoko, pea kapau ke talēniti ki ai, fele ʻa e ngaahi ako, fele ʻa e ako ki he ngaahi ʻulu, fele ʻa e ako ki he kuki, fele ʻa e ngaahi sikolasipi ki he tamaiki fefine ke heka he ngaahi vaka. Ko ʻeku kapiteni eni fefine ʻe tolu, naʻe ʻosi ʻi vau, naʻa nau toe foki atu e toko ua ako pea taha ʻalu ia he toli. Ka ʻoku fele ʻa e ngaahi meʻa ia ke ʻai ai haʻo pisinisi. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko ʻeku ʻuhinga ko e pole, ko ʻetau fakakaukau, mo e meʻa ke tau teke. Ko e fānau ʻoku fakaʻamu au ke nau engineer mo palama mo e ngaahi meʻa pehē, pehē nau paʻanga kakai ko ia. Fele fanga kiʻi pisinisi, ʻatā honau taimi ki heʻenau houa. Ko e meʻa ia ke tau sio ki ai ko fē meʻa ʻe ʻi ai e silini. Ka ʻoku tau natula nai ke tau sio pē heʻetau tupu hake kapau te tau talanoa mahino. Hā pē meʻa kaungāʻapi ʻai. Toe ʻai pē meʻa tatau. Ko e ʻuhinga ka tau feinga ke fakakaukau, ha meʻa kehe ʻilo kita meʻa ʻoku te mālohi ai, pea te feinga leva ai. Ko hono ua, ʻoku ou tui ko e support, pe ko e ngaahi polokalama ke fakaʻaiʻai kita ke te malava palani haʻate kiʻi pisinisi. Tau sio tautolu, ko e pangikē, nau lava nautolu tokoni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ia heʻeku tui, ʻoku tau ilifia tautolu Tonga he meʻa ko e nō. Ko e talu ʻemau tupu ʻamautolu homau family pisinisi, ko e nō ia ko e founga ia. Sai ange nō, mo e ngāue mo e pangikē, ha fakakaukau ha founga ʻoku ʻikai ke totonu, ke maʻu ai hoʻo fiemaʻu. Pea neongo e langa ngaahi fale, ngali ʻo ngaahi fale fakaako, ʻosi ʻilo pē fānau, fale pangikē, enjoy, ka te ʻilo, te ngāue, te totongi, ko e meʻa ke ʻai. Pea ko e ʻuhinga pē ʻa e ngaahi langa fale ʻe niʻihi, ʻa e ngaahi ʻapi pisinisi. He ko e meʻa ia ʻe ʻave ko ē ke maluʻi, ki he nō toe lahi ange. So, ʻoua te tau ilifia he ngāueʻaki ʻa e ngaahi founga ke fakatupulekina ʻa e silini. ʻOku ʻikai ke u tui au ko e paʻanga is the root of all evil. Ko ʻetau ō ki he ngaahi lotu pea u faʻa fanongo he ngaahi talanoa pehē. ʻOku ʻikai, ko e paʻanga ia ko e meʻangāue. Ko kitaua ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e meʻa ke ta fili ke fakahoko ʻaki ʻa e paʻanga. So kapau te te fakakaukau pehē, pehē leva ia ʻo, ʻio ko ena ko e ō ai pē, ʻai ai pē, te te ʻalu ai ki fē. Ko e ʻEiki naʻa ne ʻomi ke tau maʻu e moʻui pea maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko taua ia ke ta ngāue. ʻA ia ʻoku ou tui au, fakaʻamu au, ʻe ʻofa kapau naʻe ʻi ai ha feituʻu ia, ke tau sio tau atu ki he puleʻanga, tapu mo kimoutolu puleʻanga, pea ʻoua taʻetokoni mai ko e anga pē eni e talanoa fakatātā. Lahi e ngaahi feituʻu mo e kakai maʻu mataʻitohi mo e ʻatamai, tau nau moʻua pē. Pe ko e hā e meʻa ʻoku moʻua he lomilomi. Fakaʻamu au kapau naʻa ko ʻenau ngāue ia, ke te ʻalu atu mo e te kiʻi fakakaukau, ke nau pehē mai, te ke ʻalu ki he pangikē, te ke pehē, pehē, pehē. He ʻoku ʻi ai e faʻahinga, ʻoku ʻikai ke loto lahi, hangē ko kimautolu kuo lauitaʻu ʻi he malaʻe ko ia, ke nau ō ki he pangikē. Ka ʻoku fele ʻa e ngaahi faingamālie ia, ʻoku ʻikai ko e tokoni pē mei muli, pea mo e ngaahi meʻa pehē ke te malava pē ʻi Tonga ni ʻo kamata ha meʻa. ʻA ia ko ʻeku fakaʻamu ʻaku, ʻoku ʻikai ko e ʻomi pē paʻanga, kae ʻomi ha ngaahi polokalama, ke ne hanga ʻo fakaʻaiʻai tautolu ke tau poto hono levaʻi e silini, ke totongi e ngaahi nō, pea mo aleaʻi ha ngaahi nō ʻoku toe sai ange. He ko e tui taimi ni kātoa fele hoku kau ngāue ngaahi maheni, ʻi he ngaahi interest lalahi ʻoku tau sio ki ai, pea ʻoku tau fakaʻamu kotoa pē ha ngaahi polokalama ʻe toe tokoni ange kiate kitautolu, ke lava ʻo ʻai ʻa e tupulekina fakaʻekonōmika. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻe taha, ko ʻetau pehē nai, ko hotau ʻatamai, ko e paʻanga, ko e tangata pē. Ko e ngāue, ko e fatongia ia. Ko e fakalata atu pea ko e ngāue fakataha. Pea ʻoku fele ʻa e fanga kiʻi fokotuʻutuʻu ia heʻemau ngāue he taimi ni. Hangē pē ko e faingamālie naʻe ʻomi kia au mo hoku toʻu, ʻe heʻeku faʻē, pea ʻoange heʻene ongo mātuʻa kia ia pea mo hono toʻu. ʻOku toe lelei ange ʻemau ngāue, ko ʻemau fanongo ki he leʻo ʻo ʻemau fānau. ʻOku ʻikai ko kita pē ʻoku te ʻilo pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku te ʻohovale kita ia. Ko e AI mo e hā fua ko e masiʻi, ka na fai mo ʻai mai eni meʻa tokoni moʻoni, ē? ʻI hono talanoaʻi fakafāmili ʻa e ngaahi kavenga mo e taumuʻa mo e feinga, ʻOku ifo leva ia. Pea ʻi ai e ngaahi taimi ʻoku faingataʻa ka ʻoku ʻikai ke te fuʻu ongoʻi he te ʻilo pē it will get better. ʻO ʻi ai e fakakaukau ʻe taha ʻe ʻomi ke te toe ngāue. Pea mei heʻenau kei iiki, ʻoku ʻi ai pē founga pea ke tau hanga ʻo ʻoua ʻe taʻetalanoaʻi e silini. Ko e talanoa kotoa pē kiate kimautolu heʻemau tupu hake, ko e feinga ke u fakahoko. Ko ʻenau fiemaʻu ha meʻa, ʻoku talanoa, ʻoku ke ʻilo ʻoku paʻanga ʻe fiha ia, ʻoku ke ʻilo ko e vahe ʻo e uike, ʻoku pehē, ko e peseti ia ʻe fiha, ke fakakaukau ki ai, ko e hā nai ha meʻa kehe ʻe lava ai ke toe maʻu ai ha founga. Ko e ngaahi meʻa pehē fakaʻaiʻai ʻa e fakakaukau ke ʻoua ʻe nofo pē ʻo talitali ke ʻatu, ke ʻatu, ke ʻatu. ʻOku fakalata pē ʻetau sio ki he ngaahi polokalama ka ʻoku kau au he mamahi ʻi he polokalama toli. ʻUhinga pē ʻaku ia ko ʻene impact pe ko ʻene hanga ʻo uesia ʻa e ngāue ʻanga ko ē ʻoku ou ʻi ai, ē. Pea ʻoku ou sio he taimi ni, ʻoku kamata pē ke fokifoki mai ʻemau kau kapiteni mo ʻemau kau ngāue, he kuo lea e kakai fefine ke nau nofo. He ko e uesia fakasōsiale, kuo lahi ange ia he paʻanga hū mai. Ē? So ko ʻetau fili pē ke tau kiʻi talatalanoa, pea ʻoku ou tui au, ko e ngaahi kole ko ia ʻi he ngāue fakataha. Pea ke tau lea ʻaki ke haʻu ko ē ʻa e kau ʻomi tokoni, tau talaange tokoni ʻoku tau fiemaʻu. Pea tau ʻatā hotau ʻatamai ke fakaʻaiʻai ʻetau fānau, ke nau ō nautolu ʻo ako ha ʻū meʻa kehe. Ē, ko e ʻū ʻapiako, ko e kau faiako pē fiha, ko e kau toketā pē fiha, ko e kau neesi pē fiha, ka ʻoku fele ʻa e ngāue ʻe maʻu pē ai ke nau hoko pē nautolu fakalele pē ʻenau pisinisi mo ʻenau kiʻi sēniti. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fiefia mavahe ai ko ʻete kiʻi meʻa. Pea te fai tuʻutuʻuni ki ai. Neongo ʻa e ngaahi kole ko e fakaʻaiʻai pē ia ʻo e efiafi ni. Meʻa kimautolu ko eni ʻi homau malaʻe ki he kautaha ko eni ko e Solova Consultancy ʻoku ʻi ai pē mo ko au, ʻe fua silini ʻe maʻu mei ai. Ka ko e ʻoku ma tokoni kia kinautolu kotoa ʻoku ō ange ʻo faʻa kole business advice, ē? Ha ngaahi faleʻi fakapisinisi. He ʻoku ma sio fele ʻa e talēniti, ka ko e ō ange pē, pea haʻu pē ko e fāmili, pea tufa leva sēniti ia, ka ko e taimi ia ke tā e ngaahi nō. Ē, ke tau levaʻi lelei ʻa e ngaahi talēniti pehē ki he ngaahi paʻanga ʻoku ʻomi kia kita mei he ngaahi founga ko ē pe ko e nō, pe ko e meʻaʻofa ʻa e fāmili, pea ke tau fetokoniʻaki. So kapau ko ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu, kole. Sio ki ha taha ke pehē ʻe ala tokoni, ko e lea ia ʻeku kui tangata Notofa, ka ko Tēvita Fatafehi ko Minoi, ko e hingoa fakakalapu ia, ē? ʻOua te ke ilifia ngaahi ngutu. Ko ʻanautolu ia ke toki ʻikai mai. Ē, ko e natula ʻo kitautolu, ʻoku tau fie tokoni. Ka ʻoku tau mā ke tau faʻa vahevahe, naʻa pehē te tomotomo, ē? ʻO fanga fakatapu. Ka kapau ko ha meʻa te mau ala tokoni ai, pea fele ʻa e ngāue ia he feituʻu kotoa ʻoku ou ʻalu holo ai. Ka ʻosi hangē ko ē kuo akoʻi ʻetau fānau he taimi ni, tulou pē mo kitautolu kotoa kau tau fānau. Ko e ō ange pē ia, ko e lomulomu komipiuta. Ka pehē atu ke hiko mei veve, naʻe ʻikai ke ako ia ki ai. Ē? Ka ko kita ko e pisinisi, ko e hā pē ngāue, pau ia ke te ʻai. So ke tau fakaʻaiʻai ʻa e hako tupu ke ngāue. ʻIkai ko e foʻi lomilomi pē, mo e ngaahi ʻulu, mo e ngaahi meʻa ko ia. Kae ō atu pea sio ki he meʻa ke fakahoko, pea fakahoko ʻaki, pea ongoʻi mamahiʻi e ngāue ko ia. Pea te te ako e meʻa lahi ke te lava ʻai pea haʻate meʻa ʻi he kahaʻu. Ko e tui ko ia pē, ʻofa naʻa ku lōloa. Lady Tuʻihaʻateiho mo e kau fanongo, ko e ola fakataimi ko eni savea ko eni fakamatala kimuʻa, naʻe hā mai ai e fiemaʻu mei he vahe loto ke fai ha ngāue ki he masiva angoango, pea mo e fakaivia fakaʻekonōmika ʻa e houʻeiki fafine ʻo vahe loto. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi fehuʻi, mou pukepuke pē ki hoʻomou ngaahi fehuʻi ko ia, he mei vave mai pē ʻetau taimi ke fai ai ha talatalanoa mo e kau pēnolo. Ko ʻetau aʻu mai eni he leʻo e toʻutupu. Pea mo Meleane Fīnau, pea ko e fehuʻi ʻoku pehē ni. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ne taʻofi ʻa ʻetau toʻutupu fefine ʻi he kolo, mei heʻenau kau atu ki he lakanga taki. Pea ko e hā ha founga ke tau lava ʻo foʻu atu ai ha ʻātakai ke ongo atu ai honau leʻo, ke nau tataki mo fakafua atu ai honau kahaʻu? Meleane. Mālō ʻaupito faingamālie, kae tuku atu pē ke u kiʻi vahevahe atu fekauʻaki mo e tokotaha ni. Naʻe ʻosi introduce pē ʻOfa. Ka ko hai ʻoku saiʻia he Facebook ā? Hiki kātoa? ʻIo. Ko e tokotaha ko eni ʻoku saiʻia ʻaupito he Facebook ā. Ka ʻoku ou saiʻia ʻaupito au he laivi, ko e hā pē haʻaku kiʻi meʻa ʻoku fakahoko, ʻoku ou saiʻia ʻaupito au ia ʻi he social media. Ka ʻoku ou ngāueʻaki ʻe au ki he founga ʻe taha. Sai, ko ʻemau maʻu moʻui, ko e ngoue pea mo e lālanga. Ka ko e ngoue, ʻoku ou ngāueʻaki e ʻinitaneti ke tuʻuaki atu ʻa ʻemau foʻi tokonaki, ē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻoku ou feinga ki muli. ʻOsi fele kau customer ʻoku fetuku ki ai. Ko e vahevahe eni ʻa e toʻutupu ki he toʻutupu. Ke ʻoua te tau haʻu ki he social media ʻo ngāueʻaki e meʻa noaʻia. Ngāueʻaki ke ʻaonga kia koe mo ho fāmili. Ko au ʻoku ou vahevahe, sai, ko e taimi ko ē tau kiʻi fakatātā pē, ko e talo Tonga, ʻoku fele ʻa e kakai ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke nau saiʻia nautolu ai. Koeʻuhi he ko e vau fua pē hūfanga he fakatapu, ʻo faʻo ki he tangai, ke fai mo fonu, pea faʻo ia ki he ʻaisi ʻo ʻave ki muli. Taimi ko ē ʻave ko ē ki muli, fiu feinga he kau muli ke hao ki he kulo ko eni ʻa e kau pālangi, tapu mo kitautolu, he lea faka-Tonga. Ko e founga ʻoku te fakahoko, ʻoku te fakakaukauʻi, ʻoku te hanga vau e kiʻi foʻi talo, pea te tofitofi, pea te fakaheka leva he milemila. Ko e ngaahi founga ko ē ʻoku ou fakahoko ko eni ko ē ki hono tuʻuaki ko ē ʻemau kiʻi ngoue, ʻoku ou hanga ʻo tuku mai he ʻeku fanga kiʻi laivi, ke ako mei ai e toʻutupu, pe ko e kakai ʻe niʻihi. Pea tupunga mei he lahi ko ia hono faʻa kākaaʻi ko eni, tau pehē pē ko e kākaaʻi pē lea totonu ko ē ki ai. ʻA kitautolu ko eni kau Tonga, he ʻave ʻetau foʻi tokonaki ko ē ki muli, pea ʻikai ke tau toe sio tautolu ha sēniti. Pea ko e founga leva ʻoku ou ngāueʻaki, ʻoku ou tatau ai pē pe ʻoku ta maheni pe ʻikai, fāmili pe ʻikai, kuo pau ke ke ʻoatu totongi mai ʻe koe ho foʻi tokonaki, kau toki ngāue atu au. Sai, ko e haʻu ko ē ki he tafaʻaki ko eni. Manatuʻi ko e Facebook ā, ko e tuku hake pē haʻate meʻa, ʻoku pau pē ke ʻi ai, ʻoku tā mai he kakai ʻi ai ʻenau totonu ʻanautolu ke nau lea. Kapau ʻe tuku atu ho price ʻoku 100, tā mai ia ʻoku mamafa ia. Ē, tā mai ʻe ia ia, tuku ai pē ho ngoue ke pala ai. Kātaki pē ko e ke mou tufi pē ngaahi poini, kau fakamatala atu ki he ngaahi palopalema ʻoku feisi mo ha taha toʻutupu. Tala mai leva ia pe naʻa ke ʻalu ʻo ako ke ke ʻilo ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko. Ka hili mo ʻosi, ko e totongi e kau ngāue ʻi ʻuta ke harvest. Teʻeki ke kau ki ai ʻete palau mo ʻete tō mo ʻete tauhi. Pea te totongi leva e kau ngāue ke harvest ʻo fakaheka atu pe ko e haʻu ki he māketi. Ko e talanoa ki heni, ko tautolu kakai fefine, ko tautolu ʻoku tau ō ʻo nofo he māketi. He ʻikai ke haʻu ke ke lele hake koe hala ʻe tātaitaha pē. Ko kitautolu ʻoku tau ō ʻo nofo ko ia he māketi, ʻi he veʻe hala, ʻuheina, laʻā, pea ko e hā pē ngaahi haʻahaʻa ʻo natula. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku, ko e ngaahi fakafeʻātungia ē, ʻa ia te nau haʻu leva nautolu ʻo tāpalasia kita, tā mai pe naʻa ke ʻalu ʻo ako ke ke ʻilo e ngaahi meʻa, ko e mindset ia ʻa kitautolu ko eni kau Tonga, ē. Pea kapau leva ʻe ʻita ia ʻia kita, ko e haʻu ia ʻo fakaʻaviliki hake hisitōlia ʻo e fāmili, ke lau naʻe hā mo e hā mo e hā. Pea ko e taimi ʻe niʻihi, ka ko ʻetau tukufakaholo, ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi pē ʻetau tukufakaholo. Ko e leʻo ko ē ʻa kitautolu, kakai fefine, toʻutupu, ʻe ʻikai ke faʻa ʻasi ia. Te fakatātā pē ʻi ʻapi. Kapau te u ʻita au ia ha meʻa homau ʻapi, he ʻikai ke u lava haʻu ʻo lea ki he tokotaha ko ia. Te u ʻalu ki he faʻē, ko e faʻē ia ke fakahoko. Ko ʻetau tukufakaholo pē ʻa tautolu, ka fai ha fono ʻa e kolo, ko e kakai tangata pē, kakai matuʻotuʻa pē ʻe lea. Tātaitaha pē ke lea ha fefine, tātaitaha pē ke lea ha fefine toʻutupu. Kia au mo ʻeku fakakaukau, ko e aʻu ko eni ki he tuʻunga ko ia ko eni ko e nofo ko ia mei he ako, kei iiki. ʻikai ke tau lava tautolu ia pukepuke, ʻoku ʻalu pē taimi ia ke fakautuutu. Ko ʻetau founga pē fai, ko e fakasiʻisiʻi. Ka ʻoku ou saiʻia ʻaupito ʻi he kiʻi polokalama ko eni, ʻoku ʻi ai mo e ʻū organization mo e ʻū kau ngāue ʻoku nau haʻu ʻo lele fanga kiʻi workshop ki tuʻa ki he ngaahi kolo. Ko e ngaahi polokalama ia ʻoku ou fakaʻamu ke hokohoko maʻu pē ʻene haʻu ki tuʻa ki he kolo, koeʻuhi ke mau ako mei ai e toʻutupu, ke lava hangē ko e pisinisi, haʻu ki ha founga, ko e anga fēfē haʻamau ngāueʻaki e founga ko ia. Hangē ko e lea ko ē kimuʻa, ʻoku ʻi ai pē ngaahi paʻanga mavahe ʻi he ngaahi kolo ʻoku tau ʻilo ki ai. ʻOku ʻi ai ngaahi tokoni mei he puleʻanga ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke fakakulupu. Ka ko e maumau foki kapau te tau fakakulupu tautolu ia, ʻe haʻu pē ha taha ia ʻo ʻalu mo e paʻanga ka tau nofo tautolu ia mo e foʻi palani ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ke fakahoko. Pea mahalo ko e meʻa fakaʻosi pē, e meʻa ko ē ko e ivi fakapaʻanga. Ko e ʻuhinga lahi taha ia ʻoku ʻikai ke toe lava ai ha taha ʻo hoko atu haʻane ako, ko e ʻuhinga pē ko e ivi fakapaʻanga. Talanoa ki he toli, ko e ʻuhinga ia naʻa ku ʻalu ai he toli, koeʻuhi ko e siʻisiʻi e kiʻi meʻa ko ia ʻoku maʻu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku te mavahe ai ko ia he toli, ʻoku tokoni lahi, ʻoku lava e meʻa ke ngāueʻi ke malavalava e ngaahi kavenga ko ia e fāmili hono fakahoko. Ka ko e fehuʻi, meʻa ni te tau ō kātoa tautolu ia ki muli, kae ʻosi pē, kae toe pē e kiʻi kakai tokosiʻi. Toe pē talo ia ʻi heni. Ko e founga pē ki ai, ko e feingaʻi ha ngāue ke ngāue ai e toʻutupu mo e kakai e fonua, koeʻuhi ke tau nofo pē ʻi Tonga ni. Koeʻuhi ko e kelekele, fele ʻa e kelekele ʻikai ke ngoueʻi. Ko e tahi, fele ʻa e ika ʻi tahi ke haʻu ki ʻuta ʻikai ke lava toutai. Ko e kiʻi tafaʻaki pē ia ʻoku ou lea atu. Mou maʻu ʻofa lahi atu kimoutolu toʻutupu, ʻofa pē ke mou ngāue lelei ʻaki e social media, ke ʻaonga kiate koe, pea mo ho fāmili, ʻofa atu. Mālō tau pasipasi kia Meleane. Ke fakahoko atu pē Meleane ʻi heʻemau takai mai ko eni, lele atu ki he ngaahi feituʻu ko ē hangē ko e vahe Hahake, vahe Hihifo, Vavaʻu pea mo ʻEua. ʻOku nau lea pē ʻi he meʻa tatau ʻoku ke lea ʻaki he efiafi ni. ʻA e lahi ko eni ʻetau toʻutupu ʻoku nau ō he toli koeʻuhi ke tokoni mai ko ē ki ʻapi. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ngaahi fehuʻi heni ʻi he efiafi ni ʻe toki fehuʻi mai ki he kau pēnolo, ke fai ha vakai ki he kaveinga ko ia. Ko e fakaʻosi, toe pē fehuʻi taha ki he kau pēnolo kotoa pea ʻoku ou kole atu. Miniti ʻe 2 hoʻomou tali. Miniti ʻe 2 hoʻomou tali, kae lava ke fakaava ʻa e haʻofanga ke fai ha fehuʻi mei he kau fanongo ki he kau pēnolo. Pea ko e fehuʻi fakaʻosi, ʻoku pehē: ʻO kapau ʻe ʻoatu maʻau ha faingamālie ke ke ʻi Fale Alea ʻi ha uike ʻe taha, pea ʻoatu mo e mafai ke ke fakahoko ha liliu, ko e hā ha meʻa mahuʻinga ʻe taha te ke fakahoko ke ke hiki hake, pe teke hake ai ʻa e ngaahi totonu mo e langa fakalakalaka maʻa e kakai fefine ʻa hotau fonua? Te u kamata pē ʻi he ʻAteni Seniale. Mālō. Mālō, maʻu faingamālie. Kapau ʻe ʻomai e faingamālie ke u hū ki Fale Alea ʻo hoko ko e fakafofonga, ko e meʻa mahuʻinga te u kau ʻi hono poupouʻi ʻi Fale Alea, ko ha lao fakaangaanga ki hono fakafaingamālieʻi ʻa e sea ko ia ʻo e kakai fefine ke toe tokolahi ange ʻa e kau kakai fefine ko ia te nau lava ʻo maʻu haʻanau sea ʻi Fale Alea. Ko hono moʻoni, ʻene tuʻu he taimi ni tau ʻosi mahinoʻi kātoa pea ʻe faingataʻa ke tau hū ki Fale Alea. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e faʻahi ʻe taha ʻoku nau pehē, ʻoku mou vili e kakai fefine ke mou tatau mo e kakai tangata, mou ngāue ʻo kemipeini pea mou ō fakahoko homou fatongia, pea mou ngāue pē ʻi homou ivi ʻomoutolu. ʻOua ʻe ʻai ke hangē ʻoku fakafaingofuaʻi e kakai fefine ke mou hū ʻi ha tuʻutuʻuni ʻa lao kuo pau ke ʻi ai ha kau fakafofonga pau ʻo e kakai fefine. Naʻa ku nofo fakakaukau ʻi he tafaʻaki ko ia, pea u toe nofo atu ʻo sio atu, ʻoku lahi pē ngaahi, tau pehē ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ia, pea mo e ngaahi tōʻonga, mo e ngaahi pole ia ʻo e feinga ko ia ʻa tautolu kakai fefine. Ko e taʻu eni, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa ʻOfa, taʻu eni 50 tupu nai ʻa e fakangofua mai ke tau hoko ko ha fakafofonga Fale Alea kakai fefine. Ka ʻoku ou pehē ko ha meʻa ke tau kamata ʻaki. He ko e tokolahi e ngaahi fonua ʻi muli ʻoku nau fakahoko ʻa e fakangofua ʻa e ngaahi fanga foʻi fika pau ke hū ʻaki e kakai fefine ki Fale Alea. Pea ʻoku ou pehē au te u poupou lahi ʻi hano, pea te u kau ʻi hono hiki mai hono poupou ke fakatokolahi ʻa e kakai fefine ʻaki hono ʻoange hanau ngaahi sea pau, pe ko ha foʻi fika pau, ʻo ke toe māʻolunga ange he fika ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻa e kau fakafofonga ʻa e kakai fefine ke malava ke tau ngāueʻi ʻa hotau fonua. He ʻoku fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he kakai tangata, pea mo e ngaahi ngāue lelei ʻoku nau fakahoko. Ka ʻoku ou pehē kapau naʻe toe tokolahi ange kakai fefine ʻi Fale Alea, ko e fuʻu ivi makehe. Hangē ko e lau, ʻoku tau ʻilo kātoa pē ʻa e lelei ʻa e fononga fakataha pē ʻa e tangata mo e fefine ʻo fengāueʻaki lelei. Ko ia ai ʻoku ou, ʻe ʻOfa, kapau te u hū ki Fale Alea, te u poupouʻi e fakakaukau ko ia ke toe fakatokolahi ʻaki ʻa e tau kakai fefine ki Fale Alea ʻaki hano tuʻutuʻuni ʻa e lao kuo pau ke ʻi ai ʻa e foʻi fika pau ʻo e kakai fefine ʻi Fale Alea, koeʻuhi pē ke toe fakatokolahi ange kakai fefine ke nau mei tatau pē mo e kakai tangata. Mālō. Mālō. Kae kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie ke u hū ki Fale Alea, ko e ngaahi kaveinga ko eni kuo ʻosi lave ki ai ʻa e Seniale ke ʻi ai ha sea, ke fakahū ha lao, fakaangaanga ki ha sea fakataimi kakai fefine, mo e totonu ki he kelekele, ko e ngaahi ʻēlia ke tokoni ke fakasiʻisiʻi e mōkisi. Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ka ko e foʻi talanoa lōloa ia. Ko au ia ʻoku ou sio au ki he foʻi savea ko eni mo Nola. ʻOku ʻomai ko e tokanga lahi taha ia ʻa e vāhenga ko eni ʻo vaheloto, ko e bread and butter issues. Ko e masiva, ʻangoʻango. Pea kapau te u ʻi ai ha faingamālie ke u hū ki Fale Alea, he ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ia, ko e tau reform ʻa e Land Commission ia ko ē ki ai kelekele he 2010, teʻeki ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe ngaʻunu. Ka ʻoku ou sio au ia mahuʻinga ange ke tau siofi ʻa e constituency funds, ʻa e paʻanga fakavāhenga, ke ʻai ha foʻi pēseti pau lahi taha ke ʻave ia ki ha meʻa pē ʻa e kakai fefine. ʻOua toe ʻai ia ki ha meʻa ko e ʻai atu e hā mo e climate change mo e meʻa. Fakapatonu pē ki he kakai fefine pēseti lahi taha, pea ʻai mo ha foʻi fakapaʻanga mo e patiseti ʻa e puleʻanga ke nau ki ha meʻa pē ki he kakai fefine. Pe ko ha kiʻi ha fund ke tokoni mai ke fakapaʻanga e ngaahi project ʻa e finemātuʻa ko eni, ko ʻetau ngaahi vāhenga, pe ko ha tokoni ki ha kamata ha fanga kiʻi pisinisi, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē, ka ko e pehē ʻaku, koeʻuhi ko e uike pē taha ʻe ʻomai faingamālie ke hū ai Fale Alea, ko e meʻa pē eni ʻoku ou sio ʻe lava ala fai, ko e liliu ʻa e ngaahi criteria mo e ngaahi fiemaʻu ki he constituency funds, ʻoku mou ʻiloʻi pē ʻoku paʻanga fiha he taʻu, 5 kilu. Silini lahi ia kia tautolu, ē? Mālō. Mālō ʻaupito, ko e ongo tali fakaʻofoʻofa ē pea tau tui kātoa ki ai, ē? Fakatokolahi kitautolu ai, ke tau fetokoniʻaki. ʻAi ha, like a women enterprise fund, ē? Tokoni ke tau kamata ʻetau fanga kiʻi pisinisi. Ko au leva, he ko e tali ē kuo ʻosi ʻai ia, ē? Ko e foʻi fakakaukau pē kapau ʻe ʻomai ha faingamālie ke u hū he foʻi uike ʻe taha. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e kiʻi tokoua ko eni. ʻI heʻeku ongoʻi he taimi kotoa pē ʻoku ou fakamoʻui ai he letiō, ʻi heʻete fakaʻuli takai holo, pe ko ʻete sio he social media, ʻoku ou ongoʻi au ko e fale tapu mo kinautolu ʻoku lahi ʻaʻafungi. Pea ʻoku talanoaʻi pē ka ʻoku ʻikai ke leaʻaki. Tau ko e kē pē, ko e tuhu atu pē kau tama ko ē, ke tōnounou ʻa e kau tama ko ē. Tala ko e meʻa e puleʻanga ko ē, fai holo pē fetukuaki ia. Fakaʻamu au ke liliu ʻa e founga talanoa, ke lava ko e Fale Alea malava. Tau pasipasiʻi kinautolu naʻe malava ha meʻa ʻoku lelei hoko atu ia. Ngaahi palopalema talanoaʻi fakataha, helaʻia e fanongo ki he kē. Pea ʻoku ou tui mahalo naʻa ko e popilā pē ia, ē? Meʻa ia ko ē ʻe fai ai e fili ko e longoaʻa. Pea ʻosi pē ko ia, haʻu pē ia ko e fale ko ē ʻoku tau fakatātā ki ai. Pea toe haʻu pē ia kia tautolu ko eni, kau pē mo au ai he pae. Sio koe mo e maʻu he meʻa ʻoku ʻikai ke sai. Ko e meʻa pē ʻoku tau share, ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻikai ke lelei. Fakaʻamu mai ke liliu e founga talanoa ki ha talanoa malava, talanoa lelei, femahinoʻaki ki he lelei, fakalūkufua, pea haʻu leva he ope ʻoku tau share e lelei. Fele ʻa lelei. Naʻe ʻi ai e foʻi fakaʻuli atu e taha fanongo ki heʻetau Minister of Agriculture. Ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou fakaʻofoʻofa. Teʻeki ke toe ʻasi ia ha feituʻu. Ko e meʻa pē ʻoku ʻasi hake ʻaho ko ia, ko e tau lau ai pē mo e kē. So fakaʻamu au ke liliu ia, Fale Alea tau fanongo ki he leʻo malava, pea ʻai ia he ope ke sio ʻetau fānau, ko e fonua eni ngāue, ke ʻai e meʻa ʻe fakahoko ki hotau lelei fakalūkufua. ʻIo, ʻoku ou tali ko ē ki he fehuʻi ko eni. Koeʻuhi, ko e lahi ko ē palopalema ko ē he taimi ni, ʻe ʻalu atu e tokotaha mo ʻene foʻi fakakaukau, pea haʻu ia ka ʻalu atu e tokotaha ueʻi. Naʻá ku sio hifo, naʻe fakahoko ʻa e kakai fefine, tamai fefine, nau ʻalu ki Fale Alea. Pea ʻoku ou ʻilo pē naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi meʻa naʻa nau tālangaʻi. Kapau ʻe ʻomai e uike taha ko eni kiate au, ko ʻeku meʻa pē fai, ko e ʻave ke aʻu, pea ngāueʻi ke moʻoni. Ko ia pē. Fakamālō loto houngaʻia ʻaupito ki he kau pēnolo. Ka ko e faingamālie ko eni, ʻi ai ʻetau miniti ʻe 25 ke fai mai ha fehuʻi, pea mo ha tali mei he kau pēnolo. ʻOku ou lave atu pē mahalo ʻoku lahi e kau fie fehuʻi. Ka te u ʻoange pē ʻuluaki faingamālie kia Lady Tuʻihaʻateiho. Oh, no questions. Okay. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi mei he taʻahine. ʻAtā leva haʻofanga. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha fie fehuʻi ki he taha ngaahi kaveinga ko ē naʻe tuku atu mei he tēpile, ʻa e kau pēnolo, pe ko ha fehuʻi fakalūkufua pē, pe ko haʻo fie lea pē. Ko e faingamālie eni. Pea ko e maika, ʻoku anga fēfē ʻetau ʻai maika ki he kau lea? ʻOku nau lea ha maika ʻe taha pe ʻoku ʻIo, kātaki te ke lava mai pē ki muʻa ni ka au he tafaʻaki pē heni. ʻOku ʻi ai koā ha leʻo mei he vahe loto pe ʻikai? ʻIo, ko ʻetau ʻuluaki fehuʻi eni. Kātaki pē kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi pea ke lava mai pē ki he tafaʻaki ko eni, ke ʻosi pē fehuʻi pea ke hoko atu koe. Kapau ʻoku ke loto ke tali pē ʻa e tokotaha hoʻo fehuʻi mei he kau lea, pea ke fakalea pē ki ai, ē? Mālō. Mālō e lelei pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā pē moʻu ke fai ha kiʻi fehuʻi. ʻUluaki pē fehuʻi, teʻeki ke u fehuʻi, naʻá ku fuʻu feinga lahi ke u fanongo lelei pe ko e hā e ʻū fehuʻi kātoa, pea ua ke au ke mau siʻi laveʻi mai e tohi ko ē meʻa ʻoku mataʻiiki ʻaupito, ke mau lava ʻo lau mai. Ka ko e kiʻi fehuʻi pē eni ia ko e ʻuhinga ko e fakafofonga au ʻo Folaha. Pea ko e fakaʻamu mo e kole, fekauʻaki mo e meʻa fakalao. ʻI ai nai ha founga he fuʻu mamafa ʻaupito e feinga ʻe mau finemātuʻa, ʻi ai ʻenau fānau, ʻoku teʻeki ke siʻi tohi he puleʻanga. Ka ko e feinga holo ko ē ke tohi, mahalo ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻoku mou loea foki, ʻoku fuʻu mamafa e totongi ia, pea mo e tuʻunga fakaepaʻanga ko ē ʻemau finemātuʻa ko ē ʻoku naʻe siʻi ʻikai ke tohi ʻenau fānau. Pea ko e kiʻi kole, pe naʻe toe ʻi ai ha founga ʻe taha ke lava ke tohi ʻaki e fānau ko eni. Ko e ua ki ai, mou kata foki ʻeku tohi ʻemau ngaahi fānau, ka ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi fānau ʻamautolu ʻoku teʻeki ke tohi. Pea ʻoku mālō mo e ako kuo ʻoatu pē ki ai, ka ʻoku nau siʻi hū lalo ua ea pē ke nau siʻi lava ʻo ako, ka ʻoku teʻeki ke siʻi tohi nautolu. Ka ʻoku ou kole pē ia ki he ongo loea naʻa siʻi ʻi ai ha founga maʻamaʻa ange ke lava ke siʻi tohi ai ʻemau fānau ko eni ʻoku teʻeki ke tohi. Ka ko e ua pē ʻeku kiʻi lea he efiafi ni, ko e fekauʻaki mo e faleʻi fakapisinisi ko eni maʻa kimautolu ko eni kau ngaahi faʻē, kau mai toʻutupu, ke maʻu ke fakalele hamau pisinisi. Mau fuʻu fiemaʻu lahi mautolu e tokoni faleʻi. ʻOku mau maʻu e taukei ngāue, mau maʻu e ngaahi meʻa ke ngaohi ʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ka fuʻu fiemaʻu lahi homou ngaahi tokoni, ko hono fakaivia kimautolu, pea ʻoku ou poupou lahi ʻaupito au ki he foʻi fani ko ena ʻoku tala mai ko ē ke tala ki he puleʻanga. Ko e ʻuhinga, ko e fakaʻamu ia ʻamautolu kakai fefine, ʻomai e paʻanga ki homau ngaahi kolo, ke ʻi ai ha konga mavahe ai ʻemau kakai fefine. He ʻoku mau toe fai tohi mautolu ia ki he kōsilio, pea ka haʻu ha fakafofonga foʻou, ʻe pule fakafofonga ia ki he paʻanga ko ia. Te mau fou mautolu he foʻi tohi kole tuʻo valu, ka toki tali mai foʻi kole ʻe taha. Ke fai ʻaki ʻe heʻemau kakai fefine haʻamau ngāue ʻi homau kolo. He ʻoku fele pē ngaahi meʻa ke mau fakahoko ke langaʻi hake ai homau kakai fefine ʻi homau ngaahi kolo mo homau ngaahi vāhenga takitaha, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fakaivia kimautolu. Hangē ko hoʻomou lave ʻo pehē, mau ʻalu ki he pangikē. Ko e toe foʻi talanoa lōloa ia ʻe taha. Toe fiemaʻu ʻe he pangikē ia foʻi tohi mei fē mo e hā mo e hā, lōloa ia. Ka ʻoku ʻi ai e kautaha ko e SPPT, ʻoku ou tui pē ʻoku mou laveʻi kātoa pē naʻa mou kau ki ai. ʻOku nau ui fakaivia kimautolu neongo ʻenau pēseti lahi, ka ʻoku nau fakafaingamālieʻi kimautolu mo homau kiʻi ivi ngāue, ke mau lava ai ʻo ngāueʻi homau kiʻi kolo takitaha. Pe ko e hā hamau kiʻi pisinisi ʻoku fai, ʻoku mau lele atu, SPPT, neongo teʻeki ke ʻosi e totongi e nō ko ē, mau toe kiʻi kavaʻi atu, ka mau toe kiʻi top up hake. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ha fale ia mo ha hā fua ke maluʻi ʻaki, ka ʻoku pēseti lahi. Kapau te mou hū he foʻi uike ʻe taha ki Fale Alea ko e kole ia. ʻAi muʻa ha kiʻi foʻi nō pehē ʻa e kakai Tonga. He ko e SPPT ʻoku ou laveʻi, ʻoku ʻalu ki ʻAmelika. ʻE tupu e puleʻanga Tonga he paʻanga ko eni ʻoku nō pē ʻapi kotoa. Te mau ʻoatu kapau te mou pehē mai pē ki pēseti ʻe 5, ʻofa mai, pe ko e pēseti ʻe 1. Te mau lava totongi ia, he ko e uike kotoa pē, ko e māʻolunga taha ʻemau nō ʻoku mau lava aʻu ki ai, ko e 20,000 meimei 30,000. Mau tā he uike, meimei 500, 600 he uike. Ko e pangikē ʻoku mau tā he māhina, pea fuofua ki ai, kapau ʻe pehē puleʻanga pēseti ʻe 1 uike, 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 te tau tuʻumālie pē ʻo lava totongi atu ha fuʻu fatunga moʻua. Mo tokoniʻi ai siʻi ngaahi kakai fefine kotoa pē ʻi Tonga ni. Ko e kole ia. Ka ʻoku ou poupou lahi au ia, kakai fefine he pēnolo ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ke fakafofongaʻi atu ʻa Folaha, mo kimoutolu pē kapau ʻoku ʻikai ke mou sio ha leʻo e kakai fefine. Ko e ʻuhinga, ʻoku fiefia hono fakahoko polokalama ko eni. Neongo ʻoku fai e ngaahi polokalama ko eni ʻi he ngaahi kautaha kakai fefine kehekehe. He ko au ʻoku ou siʻi kau atu ki Langafonua, mau ʻilo laveʻi pē ʻofa ʻoku siʻi faʻa lava ange ki ai ʻo pēnolo ai. Ko e talanoa pē tautolu he meʻa tatau ai pē kakai fefine, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaʻunu. Pea kapau ʻe hoko e foʻi fakakaukau ko eni, pea tau lotua ke hoko ke mou kiʻi hū uike taha pē. Ko e ʻuhinga ke ʻoatu hotau leʻo, ke ongo atu, ʻoku mau fuʻu fiemaʻu e masiva ʻangoʻango mo e pēseti ʻe 1, ʻa e faʻa lau ko ē he pongipongi, e lotu pongipongi ʻe Katalina he letiō, ko tautolu e kiʻi kalasi pēseti 1 ko ē ʻi lalo, mau fuʻu fiemaʻu e tokoni mei he puleʻanga. Mo kātaki pē fuʻu lōloa ʻeku lea, ko e ʻatunga ʻikai ke mou haʻu, ē? Pea ko ia ʻi ʻofa ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō ki he kau pēnolo, pea ʻoku ou poupou lahi ki he toʻutupu. Ngāue ʻaonga ʻaki e mītia, ngāue ʻaonga ʻaki e mītia fakasōsiale, ki he meʻa ʻoku ʻaonga. Lahi e taimi tau sio he meʻa maumau taimi. Tuʻuaki e koloa kapau ʻoku ʻikai ke nau saiʻia nautolu ai, talaange nau tō hanau fuʻu manioke mo hanau fuʻu talo. Ko e ʻuhinga te nau ʻilo leva e faingataʻa hono ngāueʻi ʻa e ngoue. Ko ia pē kiʻi lea, ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō, ko e leʻo ia mei Folaha, pea te u tuku mai ki he kau pēnolo pe ʻoku ʻatā ke lea ki ai. Mālō, ka fakamālō atu ki he fehuʻi mahuʻinga ko ia naʻe fai mai he kaunanga mei Folaha. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito ʻene meʻa ʻoku naʻe lave mai ki ai fekauʻaki mo e totongi foki e kau loea, mamafa ʻaupito. Ka meʻapango ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻoku ui muli ko e legal aid, ē, ha faʻahinga tokoni, pe ko ha paʻanga makehe ʻoku tuku tafaʻaki he puleʻanga ke fakangāueʻi ʻaki ha kau loea, ke ne lava ʻo fakafofongaʻi fakalao ha taha ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻi ai pē ngaahi makatuʻunga ka ʻoku ʻikai ke pehē ke fuʻu lahi ʻenau tuʻunga fakapaʻanga. Kae kehe ʻoku, ko e Potungāue Fakamaauʻanga foki, ʻa ia ko e potungāue eni ʻoku fakahoko ai ʻa e lēsisita ko ia ʻa e ngaahi hono fāʻeleʻi ha niʻihi, pe ko e pekia mo e mali mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku naʻe faʻa fai ʻenau polokalama, ʻenau takai holo he ʻū ʻotu motu, pehē foki Tonga ni pē, ʻi hono ʻoatu ʻenau ʻa e foʻi taimi ke taʻetotongi ai, pea mo lēsisita tōmui ai ʻa e niʻihi ko eni longaʻi fānau ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai haʻanau tohi taʻu. ʻA ia mahalo ʻoku mahuʻinga ke mou fanongo he letiō he taimi ʻoku fai ai ʻa e uike fakamaauʻanga, ʻoku fai tuʻo taha ʻi he taʻu, fakafuofua ko ʻAokosi pe ko Sepitema, pea ʻi ai haʻanau fanongonongo ai ki he tuku atu ʻa e sēvesi taʻetotongi ko eni kiate kimoutolu kakai e fonua. ʻI he taimi tatau ʻoku ʻi ai pē vaʻa ʻi he Potungāue Fakamaauʻanga, fekauʻaki pea mo hono fakafofongaʻi pe ko e ngāue ki ha ngaahi keisi fekauʻaki pea mo e fakamamahi, fakamamahiʻi ʻo kitautolu kakai fefine, mo ha kakai tangata pē, ʻi he nofo fakaʻapi. Ka ʻoku ou tui pē, malava pē ke fakahoko ai, kapau ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi longaʻi fānau fuoloa hono taʻelēsisita ʻakinautolu, ʻoku ou tui pē lava fai ha kole ke mou lava atu ʻo fai ʻa e kole ko eni ke fai ʻa hono lēsisita tōmui, pe ko e fakahoko e ngaahi tohi fuakava mo e tohi kole ko eni ki he Potungāue Fakamaauʻanga. Ka ʻo kapau leva ʻe ʻosi ange ʻū meʻa ko ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha faʻahinga tokoni, ʻoku ou fiefia pē ke u tokoni faka-Sīsū Kalaisi pē kia moutolu, ke mou lava mai ke tokonia kimoutolu ʻi ha fai ha ngaahi tohi tōmui ʻa homou fānau. Mālō. Ko e pē ke fakamanatu. Ko e tānaki pē ki he meʻa ko eni ʻoku lave ki ai ʻa ʻAteni Seniale ki he tohi taʻu. ʻA e niʻihi ko eni naʻe siʻi ʻikai ke lava ʻo tohi kinautolu ʻi he puleʻanga. ʻOku kei māʻolunga ange pē lao ia ʻa e ako, ʻoku pau ke ʻalu ʻo ako ʻa e kiʻi tokotaha Tonga kotoa pē ʻo aʻu ki heʻene taʻu 18. Pea ko e lao ia ko ia ʻoku tonu ke ne fakangofuaʻi pē ʻa e fānau neongo ʻoku teʻeki ke nau tohi nautolu, ke nau hū ʻo ako. Pea kuo ʻosi ʻi ai e ʻū keisi pehē ia. Kae kauleka, naʻa nau fou mai ʻiate au, ko e kumi tokoni ʻenau mātuʻa, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tali ia he faiako, puleako, ke lēsisita he ako. Ka naʻe fakafoki atu pē ko e lao e ako, ʻoku pau, kuo pau. Ko e tokotaha Tonga kotoa pē, kiʻi tamasiʻi Tonga aʻu ki he taʻu 18 pau ke ʻalu ʻo ako. ʻA ia ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau ʻiloʻi mo e ngaahi tokoni pē. Mālō. Mālō, te tau hoko atu ki heʻetau fehuʻi hono ua. Ko e fakamanatu atu pē mei he WCCC, mahalo ko e foʻui pē ia ʻoʻoku. ʻIkai ke u lele ʻo fakamatala e meʻa ko eni ki he ʻAteni Seniale. Ko e tohi tōmui, ʻoku ʻi ai e loea ʻi he WCCC, ko e loea ʻe ua, ʻoku fakapaʻanga ʻena vāhenga mei he puleʻanga ʻAositelēlia, ʻokú na ngāue taʻetotongi maʻa koe fefine. So, kapau ʻoku ʻi ai ho kiʻi leka ʻoku teʻeki ai ke tohi, mou kātaki ʻo lava ange ki he ʻōfisi ʻi Tungi Colonnade, ʻoku ʻi ai e ongo loea ai talitali atu ke fakahoko e ngāue ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko hoku hingoa ko Lose Mepote. Fakafofonga eni mei Veitongo, ē. Fakamālō lahi ʻi he faingamālie ko ē kuo ʻomai kia kimautolu. Kae ʻumaʻā e ngaahi talatalaifale pea mo e ngaahi pēnolo kuo ʻomai he kau pēnolo ʻi he efiafi ni. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻia kitautolu mo e fakakaukau, naʻa tau haʻu ki heni ko ʻetau pōtalanoa ki ha ngaahi meʻa ʻe lelei ai ʻa e kakai fefine ʻia kitautolu. Ka ʻi heʻetau tangutu ʻo fakakaukau, ʻoku tau talanoa maʻu pē tautolu ki he lelei. Ko ʻeku fehuʻi, ʻe Linda, fakamolemole, ʻoku ʻi ai nai ha kiʻi lao ʻia kimoutolu te mou hanga ʻo fakamānavaʻi, he ʻoku tau sio, ʻoku lahilahi ange fakamamahi ʻa e kakai fefine ʻi he fakamamahi ʻa e kakai tangata. Ka ko ʻeku ʻuhinga, tau sio ki Folaha he efiafi ni, ē? Lahilahi e fānau taʻetohi mei Folaha. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻoku kiʻi fakamamahi ʻa Folaha ia ʻi he ngaahi talatalanoa ko eni ʻoku tau fakahoko. Ka ko ʻeku fakakaukau, ʻoku ʻi ai nai ha lao ʻoku mou hanga ʻo fakakaukauʻi ʻaki ai ʻa e kakai fefine ʻa kitautolu. Neongo ʻoku tau feinga ʻi he taimi lahi kotoa pē ke ʻi ʻolunga pē ʻa kitautolu mei he ngeia ko ē ʻo e kakai fefine. Pea ko e tānaki atu pē taha, ko e foki pē ʻa e fānau ko ē taʻetohi ki he ngaahi kau puleako. ʻOku ʻosi ʻi ai pē foʻi taimi ia ʻoku ʻave ai he kau puleako ki he fakamaauʻanga taʻetotongi. Ka ko ʻeku fakakaukau ʻi he efiafi ni Folaha, ʻoku fuʻu lahilahi ʻaupito e taʻetohi ia ʻia kimoutolu, ē? Pea ko e tafaʻaki ko ē ki he Facebook, ngaahi hala ki he Facebook, ʻe Linda. Ko ʻetau sio pē ki he Facebook ha kiʻi foʻi meʻa ʻoku kovi, ʻoku share ia ʻoku 1.1K ia, 1.1 ia. Moʻua e taimi ʻe toʻutupu ʻi hono share. Hangē ko eni ko e lau ko eni ʻoku ʻasi ʻi he taimi ni. Poko Veitongo. Ē? ʻIkai ke toe share ha foʻi meʻa ia ʻi he taimi ni. Ko e Poko Veitongo ki Teiho, ko hona neipa, ko ʻape ko e hā. Ē? Ka ʻoku ou fakamanatu atu, tuku pē Poko Veitongo ia ke ongoongoa, kae ʻumaʻā ke ngāue lelei ʻaki e Facebook ia ʻi he ngaahi meʻa ko ē te ne hanga ʻo fakamanako atu, ʻa e talanoa ko ē ʻa Meleane ko ē fekauʻaki pea mo hono ngāue lelei ʻaki e Facebook. Ka ko e kole Linda, ʻoku ʻi ai ha lao ʻoku mou fakakaukauʻi, ke ʻuhinga ke maluʻi ʻa kitautolu kakai fefine mei he fakamamahi. He ʻoku tau toe ʻalu tautolu ʻo tā e ngaahi mali. Tau toe ʻalu tautolu he taimi ʻe niʻihi ʻo ʻalu kae liʻaki ʻetau ngaahi mali mo e fānau, ʻo ʻikai tāpalasia pē ʻa e kakai tangata. Ko ia pē, mālō. Toki ʻilo eni ko e poko mei Veitongo. Mālō ʻaupito e fehuʻi. Mahalo ko e tali nounou pē ki he fehuʻi pē ʻoku ngali kia au, pe ko e mahino kia au e fehuʻi ʻo pehē ʻoku fakalaoʻi pē ʻa e fakamamahi e kakai fefine, kae ʻikai ke fakalaoʻi ʻa e kakai, hono fakamamahi e kakai tangata. Ko e lao foki ʻoku ʻikai ke, ʻa e lao ko eni ki he fakamamahi, ʻoku ʻikai ke pehē mai ia ko e lao ki he fakamamahi e kakai fefine. ʻOku fakalea ko e lao ha taha pē, ē? Pea ko e ha taha ko ia ʻoku fefine pe tangata. ʻA ia, ne fakafaingamālieʻi pē, ko ha taha ʻoku ne fakamamahiʻi ha fefine, ko ha taha ʻoku ne fakamamahiʻi ha tangata, ko e hia ia ʻi he ngaahi lao ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ia ko e fakapatonu mai pe fakaʻuhinga pē ia ki ha fefine pe ki ha tangata. Ko e meʻa ke fakamamahi ʻi he ngāueʻaki e ʻū meʻangāue fakaʻilekitulōnika pe ko e ngaahi telefoni pe ko e komipiuta, ʻoku tatau pē pea mo ia, ʻoku lava pē ke hoko ha taha ʻoku fakamamahiʻi ko e tangata, pe ko e fakamamahiʻi ko e fefine. ʻA ia ʻoku ʻosi māʻopoʻopo pē ʻetau ʻū lao ʻatautolu, ka ko e mahalo pē ko kitautolu kakai fefine pē ʻoku tau loto lahi ke tau ō lipooti ki he kau polisi mo fakahoko ange ʻa hono fakamamahiʻi kitautolu. Mahalo ko e kakai tangata, ʻoku ou fakamanatu hake pē ngaahi hopo kuo fakahoko he ngaahi taʻu nai ʻe nima pe ono kuo hili, mahalo ko ha tokotaha lāunga ʻi ha fakamamahiʻi ia ʻa e fefine ʻo ha tangata, mahalo pē taha pe ua pē. Fakafehoanaki ʻi he ngaahi keisi lahi ange ʻo hono fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine he kakai tangata. Mahalo ko e tali nounou pē ia, ka ʻoku ou tatau mo ʻofa, ʻoku ou toki ʻilo eni ko e poko ʻoku ʻi homau kaungāʻapi pē. Loto Haʻapai, ē? Sai, ko ʻetau hoko atu ki he fehuʻi hoko, pea ʻoku ou kole atu ha fakafofonga ʻe ua mei he toʻutupu ke hoko mai ʻi he fehuʻi ko eni. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu, ngaahi tala fakatapu kakato kuo ʻosi fai mei muʻa. Kau fai atu pē muʻa e kiʻi fehuʻi ko eni, pe ʻoku kaunga ia ki heʻetau fono ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Ko e kiʻi fehuʻi pē ʻoku fai pē ki he ʻAteni Seniale, ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi lao ko ia ke maluʻi ʻa e kakai fefine mo ha ngaahi meʻa ʻoku totonu ke keep it as private ʻi he kakai fefine. Ko e fehuʻi ʻoku pehē ni, foʻi fehuʻi ʻe tolu. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai nai ha lao ʻi he taimi ko ē ʻoku kau atu ai e kakai fefine ʻo e fonua ha hopo? Mahino pē ia ko ha faihia, ʻio, pea totonu pē ia ia ke fakaʻilo atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka koeʻuhi ko e ngaahi mītia fakasōsiale pea mo hono ngaahi tāpalasia, ʻoku ʻi ai nai ha lao ke lava ke ne hanga ʻo taʻotaʻofi ʻa e taimi ko ē ʻoku fai ai ha hopo, ha faʻē, ha kiʻi finemui, pe ko ha taha pē ʻo e kakai fefine, ke maluʻi kinautolu ke ʻoua ʻe toe tuku hake ʻi he mītia fakasōsiale ke tāpalasia. Ko e kiʻi fehuʻi ʻuluaki ia, ʻe ʻi ai, ʻe malava nai ke ʻi ai ha lao pehē ke ne maluʻi ʻa e kakai fefine, koeʻuhi ko e uesia ko ia hono tāpalasia ʻi he hili ʻa e ngaahi hopo ko ia ʻoku nau kau atu ki ai. Ko hono ua ʻo e fehuʻi ʻoku pehē, fēfē nai ʻa e fanga kiʻi finemui, te u lau pē ko e finemui, he kuo aʻu e hopo aʻu ki he taʻu 13, lele hake ki he taʻu 17. ʻE lava pe ʻoku ʻosi ʻi ai nai, pe ʻe lava nai ke ʻi ai ha fale hopo makehe maʻa e underage. Ko e anga ia ʻeku fehuʻi. Pe ʻi ai nai ha fale hopo makehe, away, pea heʻikai ke kau ke hū noa ki ai e kakai lalahi ia, mo e meʻa ko e kau faleʻi pē, ko e anga pē ʻeku fehuʻi, pe kuo ʻosi ʻi ai pē ia ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo ki ai. Ka ko e anga ʻeku nofo fakakaukau, ʻa e fanga kiʻi finemui, ʻoku ʻi ai nai ha fale hopo makehe, pea maʻa e fanga kiʻi taʻu iiki, ʻoku ʻikai ke totonu ke hū ki ai e kakai lalahi ia, ki he hopo ko eni pe ʻoku nau tuifio pē he fale hopo tatau. Ko e tolu ʻeku fehuʻi ʻAteni Seniale, hangē ko e lave ko ē naʻe fai ko ē ʻe Tuna Likiliki. ʻE ʻi ai nai ha lao, hangē ko ē naʻa ku sio au ki he meʻa ni nai ke mau kau atu pea naʻa ke ʻosi ʻomi pē ko e tali, ʻe lava ke mau fakalūkufua ʻo ʻalu ki he fakafofonga pea mau kau. Ko e meʻa naʻa ku fakafehuʻia pe te mau kau. Ka ko eni, ʻoku ngofua ke mau kau atu ʻi hono liliu, pe ko hono fakalahi, pe ko e faʻu ha lao foʻou. ʻOsi tali mai ʻe koe. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻi he lea ko ē naʻe fai ʻe Tuna, pea ko e fakaangaanga foki ʻe taha ni ko ʻofa, pe te mou ʻalu he uike ʻe taha ki Fale Alea. Hangē ko e lave ko ē ʻa Tuna Likiliki, ʻe ʻi ai nai ha lao ke taʻotaʻofi e kē mo e fuhu mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ia ʻoku fakahoko he Fale Alea, kae hoko ko e fale ʻoku ʻi ai e lao pea ikuna, kae tuku e fetāpalasiaʻaki, pea toe fakalahi ia he mītia fakasōsiale ko ia pē. Mālō. Mālō, mālō e fehuʻi ʻe tolu, te u tuku pē ki he ʻAteni Seniale. Mālō ʻaupito e maʻu fehuʻi, ʻoku ou sio tama ki lahilahi e ʻū fehuʻi fakalao, ē? Sai, mālō ʻaupito e ngaahi fehuʻi mahuʻinga ko eni. ʻUluaki pe ʻoku ʻi ai ha lao ʻoku malava ke ne taʻotaʻofi ʻaki, pe taʻofi ʻaki hano tukuange atu ha ngaahi hopo ʻoku fekauʻaki pea mo ha finemui, ko ha niʻihi kakai fefine kuo hopoʻi nautolu, ke ʻoua ʻe tuku atu ʻi he mītia fakasōsiale. Ko e tali ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakamaauʻanga, tautautefito ki he taimi ko e tokotaha mamahi ko ha fefine, pe ko ha tokotaha taʻusiʻi. ʻOku taimi ʻoku tukuange atu ai ʻa e fakamatala, ʻoku fai leva e kole leva e loea, ʻa ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e tokotaha mamahi, ʻa ia ko e kau loea ia mei he ʻōfisi ʻo e ʻAteni Seniale, nau fai talatala ki he hopo, ki he fakamaauʻanga, ke fai ha tuʻutuʻuni, ke tapu, ke pulusi, ʻa e hopo ko ia. Ē, pe ko e tapu ke pulusi ʻa e hingoa ʻo e tokotaha ko eni, pe ko e hopo ko ia, ʻikai ke ngofua ia ke ʻave ki he kau faiongoongo, ke tuku atu ʻa e ola ʻo e hopo ko ia. ʻA ia ko e founga ia ʻa e fakamaauʻanga, ke maluʻi ʻaki ʻa e ngeia ʻo e kiʻi tokotaha fefine, pe ko e kiʻi tokotaha taʻu siʻi ko eni, pe ko ha fefine. Tautautefito ki he tamaiki taʻu siʻi. ʻA ia ko e taʻu siʻi, ʻuhinga ia ki he taʻu 16 fai hifo ki lalo, ē. Pea ʻikai pē ke ngofua ia ke tukuange atu ʻa e hopo ko ia ki ha taha. Pea taimi lahi ʻoku, kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻutuʻuni tohi, fekauʻaki mo e hopo ko ia, ʻikai ke ʻai e hingoa ia ʻo e tokotaha ko ia taʻu siʻi, ʻoku ʻai pē foʻi mataʻitohi ko ē ko e A, pe ko e B, koeʻuhi ke ʻoua pē ʻilo ʻe ha taha ʻa e hingoa ʻo e tokotaha ko ia. Ko e fakatalanoa ki he tokotaha mamahi. Kapau ko e tokotaha fakaʻiloa, ʻikai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao ia ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ʻa hono pulusi atu, pe ko e tuku atu ha hopo ha fakaʻiloa. Ka ʻi he makatuʻunga, ko e pehē, ko e fakaʻiloa ko ia ʻoku taʻu siʻi pe ʻoku ko e ngāue fakamaauʻanga pē ia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e totonu ke tuku atu ha ongoongo ʻe fekauʻaki mo ha fakaʻiloa pehē. Ka ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ki he tafaʻaki ko e mamahi, tokotaha lāunga, ʻoku ʻi ai ʻa e mafai ʻa e fakamaauʻanga ke ʻoua fakangofua ke pulusi pe fakahā ʻa e ola ia ʻo e hopo ko ia. Ko e fehuʻi hono ua fekauʻaki pea mo e, pe ʻoku ʻi ai ha lao fekauʻaki pea mo e, ʻio, mo e ha fakamaauʻanga makehe ki he fānau iiki. Ko e tali ki ai ʻikai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamaauʻanga makehe ia ki he fānau iiki ʻi he taimi ni. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ʻi ai e lao ʻoku lolotonga ʻi Fale Alea, ʻoku ui fakapilitānia ko e Youth Diversion Bill, pe ko e lao ia ʻoku, ko e fakaʻamu ke toʻo ʻa kinautolu ʻoku nau taʻu siʻi mei hono fakafou ʻenau ngaahi faihia, ka ko e ngaahi faihia ko eni, ʻoku ʻikai ko e ngaahi faihia mamafa, fanga kiʻi faihia tau pehē pē ko e kaihaʻa, pe ko e fanga kiʻi meʻa maʻamaʻa pē, ki he ngaahi faihia fekauʻaki pea mo e ngaahi koloa. ʻIkai ke kau ai pāʻusi ʻa e ngaahi faihia ki he sino mo e ngaahi meʻa pehē, ke toʻo ia, ke ʻoua ʻe fakafou ia he fakamaauʻanga. Ko e founga, vakai pē kau polisi ki he ngaahi lāunga ko eni, pea fai ʻa e talanoa vāofi ʻaupito pea mo e tokotaha fakaʻiloa, pe ko e kiʻi tamasiʻi, pe ko e kiʻi taʻahine ko eni, toʻutupu ko eni, ʻa ia ko e taʻu 18 fai hifo ki lalo, ē. Pea ʻe ʻikai ke ʻave ʻenau keisi ia ʻanautolu ia ki he fakamaauʻanga, ki fale hopo, kae fai pē ʻa e ngāue vāofi pea mo e faifekau, pea mo e ongo mātuʻa, pea mo e niʻihi falalaʻanga he sosaieti, ke fai ʻa hono talatalanoaʻi, pea mo hono fakahoko ke mahuʻinga mālie ki he tokotaha faihia, ʻa ʻene hia naʻe fakahoko, ne fai leva e fanga kiʻi ngāue maʻamaʻa pē ke mahino ki he fāmili ko ia naʻe fakahoko ki ai e hia, ʻoku ʻi ai e fakatomala moʻoni. Pea naʻe ʻosi pailateʻi ʻa e kiʻi polokalama ko eni mahalo ʻi Lapaha, mahalo mo Houma, naʻe ʻosi fai holo e ngaahi ngāue lahi ai, pea kuo loto e puleʻanga ke fakahū ki Fale Alea ko e lao, koeʻuhi pē ke fai hono ʻoange pē ki he toʻutupu ha toe faingamālie pē. Ē, ka ke mou kātaki pē ʻo mahinoʻi ko e ngaahi hia ko eni, ko e ngaahi hia mafatukituki. Ko e ngaahi hia pē eni ʻoku tau pehē fanga kiʻi hia maʻamaʻa pē, ka kuo pau ke loto ki ai ʻa e tokotaha mamahi mo hono fāmili, pea loto pehē pē mo e tokotaha fakaʻiloa, ke fakafou ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko eni ʻi he founga foʻou ko eni ʻo e feinga ke fakamavaheʻi pe ke ofeʻi ʻenau ngaahi moʻui mei he fou ki fale hopo. Ko e fakaʻamu ke toe ʻoange pē hanau faingamālie tuʻo ua ʻi he moʻui, ke ʻoua te nau ō ki fale hopo, hopo, ke nau moʻua pea ʻi ai hanau lekooti faihia. Ka ko e tali nounou ki ai, teʻeki ai ke ʻi ai ha fakamaauʻanga makehe ʻo hangē ko muli maʻa e toʻutupu. Pea ko hono tolu leva, pe ʻoku ʻi ai ha lao ki he ngaahi kē ko eni ʻoku fai ʻi Fale Alea. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ʻa e Fale Alea, ʻa ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ʻoku ne tataki ʻaki ʻenau ngāue, pea ʻoku ʻi he malumalu ia ʻo e lao Fale Alea. ʻA ia ko e meʻa pē ia ʻa e sea, pea mo e sea ʻi hono tataki e ngāue, ʻI he taimi tatau ko ia ʻoku totonu ke ne levaʻi lelei ʻa e anga e ngaahi fealeaʻaki ʻoku fai ʻi he Fale Alea. Ka ʻoku mahino pē, mahalo ʻoku mou meaʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi kau fakafofonga he taimi ni ʻoku lolotonga fai ʻa hono fai e ngāue kiate kinautolu he ngaahi anga taʻefakaʻapaʻapa. Pea ʻoku mahino pē, pea ʻoku mahalo mou faʻa fanongo pē, faʻa tuli e niʻihi ki tuʻa, koeʻuhi kuo fuʻu ʻova atu e natula ʻenau fakafōtunga lea. Ka ko e tali pē ki ai, ʻio, ʻoku ʻi ai pē e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao ʻoku ne puleʻi ʻaki, ka ko e toe pē eni ia ki he sea mo e kau fakahoko fatongia māʻolunga ʻi Fale Alea ke nau levaʻi lelei ʻa e foʻi founga ngāue ko ia mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue. Mālō. Mālō ki he ʻAteni Seniale, pea kātaki fakamolemole Lady Tuʻihaʻateiho ʻi he maʻulōloa e polokalama. Ka te u ʻoange faingamālie fakaʻosi ko eni ki he leʻo ʻo e toʻutupu mei Veitongo ke tuku mai ʻetau fehuʻi fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Ko hoku hingoa ko Lady Diana. Pea mei Veitongo. Ko e fakafofonga mei toʻutupu. Pea ʻoku ou tuʻu he efiafi ni, ʻoku ou siosio ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toʻutupu ʻe fie haʻu ʻo lea pea heʻikai pē ke nau ō mai nautolu ia ʻo lea. Ka ʻoku ou tuʻu atu he efiafi ni ʻoku ʻi ai pē ʻeku fehuʻi, ko e ngaahi savea ko ē naʻe ʻalu ange ʻo aʻu ange ki homau ngaahi ʻapi. Naʻe ʻi ai e foʻi fehuʻi ʻe savea naʻe ʻi ai hono ngaahi tali. Pea ko e fehuʻi naʻe kaunga ia ki he faitoʻo konatapu. Pea naʻe pehē mai e fefine savea ia, ʻō, sai pē fehuʻi ia ko eni, tamani ʻoku te fanongo kita ia ʻe kaunga atu e kakai fefine ki he faitoʻo konatapu. Pea u pehē atu leva, ʻikai, ʻoku tokolahi taha kakai faitoʻo konatapu ʻoku mei he kakai fefine. Ko e fehuʻi leva ʻoku ʻi he tafaʻaki ʻe ua, ko e kakai fefine mo ʻenau maʻuʻanga moʻui. Ko e tautautefito ki he toʻutupu, ko e maʻuʻanga moʻui pea mo e ngāue ʻoku fai ko e tuitui. Pea ʻoku ou ʻilo ko e lahi taha ʻemau faitoʻo konatapu e kakai fefine ko e feinga he taimi ni, faitoʻo konatapu he taimi ni ʻoku ʻikai ke tau toe ō tautolu ʻo feinga ki he hai, ko tau tautolu ʻo feinga ki he mani. Pea ʻoku maʻu paʻanga vave ʻaupito e faitoʻo konatapu he taimi ni, ko e ʻuhinga lahi ia ʻoku ou tui ʻoku ʻalu e kakai fefine ʻo kau ki ai ko e maʻuʻanga moʻui. ʻOku ʻi ai nai haʻamou ngāue pe ko ha tokoni ʻe lava fai kiate kimautolu kakai fefine, te mau lava ai ʻo maʻu ai ʻemau moʻui pe ko ha ngaahi tokoni, te mau maʻu pē mei ai ʻemau moʻui, pea heʻikai leva ke ʻi ai haʻamau faʻahinga fakakaukau ʻi heʻemau ngaahi kolo ke mau kau atu ki ha ngaahi tila pe ko e faitoʻo konatapu. ʻOku ou talaange ki he tokotaha naʻe fai savea, ko Veitongo ni ia ʻoku, kapau ko homou feituʻu moutolu ia ʻoku mou kakai tangata pē ʻoku maʻu faitoʻo konatapu, ko Veitongo ni ia ʻoku fefine pē mo tangata. Pea ko e meʻa ʻoku ou tala atu ai ke haʻu koe ia ʻo fakamoʻui e fehuʻi ko ē ʻa Veitongo ni, he ko e kakai fefine faitoʻo konatapu ʻi Veitongo ni. Pea ko ia ko e fehuʻi, pea mo e, ko e hā ha ngaahi ngāue te mou fai pe ko ha tokoni ʻe lava ke fakaaʻu mai kiate kimautolu kakai fefine, ke maʻu, ke langa fakalakalaka mo maʻuʻanga moʻui, ke lava ai ke tupulaki ai e lelei maʻa e kakai fefine pea mo tauhi ʻemau ngaahi fāmili. Pea ko e ua leva ʻeku fehuʻi ko e, ʻoku ou fanongo mai ki he lau ʻe pehē ʻe lava e kakai fefine ʻoku ʻi ai honau ngaahi mafai ki loto e Fale Alea. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻanau kau atu ki ai e toʻutupu fefine pea mo e kakai toʻutupu kehekehe pē, ka naʻe kaunga tonu eni ia ki he fili Fale Alea. Ko e tokolahi e kakai fefine ko eni kuo mau ʻosi ʻi ai, mau ʻosi kau kātoa ki he fili. Ko e ʻuhingaʻanga ʻa e ʻikai kau e kakai fefine, ʻoku ʻosi totonu ke ʻi ai e leʻo e kakai fefine ʻi loto e Fale Alea. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke mau kau ki he fili. Tokolahi taha pē ʻi he toʻutupu ʻoku ʻikai ke nau fili nautolu ia. Ko e ʻuhingaʻanga ia ʻa e kakai ʻe niʻihi he ngaahi vāhenga ʻoku ʻikai ke nau kau atu ki loto ki he Fale Alea. Tokolahi taha toʻutupu ʻi heʻenau ngaahi vāhenga ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ki he fili. Kau ai mautolu tokolahi e kakai fefine, nau ʻosi lēsisita pē ka ʻoku ʻikai ke nau fili nautolu ia. Fehuʻi ʻi ai, ʻosi ʻi ai nai ha tautea ki he kakai toʻutupu ko eni ʻoku teʻeki ai pē ke nau kau nautolu ki he fili. Mālō. Mālō e maʻu ngaahi fehuʻi lelei, ko e fakamaʻalaʻala pē ko e fehuʻi ko ē naʻe tonu ke fakahoko atu e tokotaha savea ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fuʻu felāveʻi pea mo Tonga ni, fekauʻaki ko ē mo e meʻa fakatau. Pe ko e conflict areas or countries ʻoku nau lolotonga fehangahangai mo e tau. So, ko e fehuʻi ia, ka ko e meʻa ko ē ki he faitoʻo konatapu ʻosi tonu ke kau pē ia ʻi he fakamatala ko ē ʻoku tuku mai ʻi he savea. Te u tuku mai eni e faingamālie ko hai ʻoku fie kamata ʻi he ngaahi fehuʻi ko eni. Mālō ʻaupito Veitongo. Sa Veitongo maʻu meʻa kātoa, ē? Sai, ʻoku ou tui ko e fehuʻi fakaʻosi pē naʻe kiʻi lahilahi e ngaahi fehuʻi, ē? Fekauʻaki pea mo ha ngāue ke te fakahoko. Hangē pē ko e lave ʻanenai, ko kita, ke te sio ko e hā e meʻa ʻoku ke fie fakahoko. Ē, kapau ko e hā e meʻa ʻoku ke saiʻia hono ʻai, ʻoku ou sio atu hoʻo vahevahe, fakaʻofoʻofa ho laʻi ʻulu. Ē, teʻeki ke ʻi ai haʻatau fai ngaahi ʻulu ʻatautolu ia Veitongo. Ē, ʻosi ʻalu vaini, ngaahi ʻulu ai. So, ʻoku fele ʻa e ngaahi faingamālie ia, ka ke tau fakasiosio lelei, ko e hā e meʻa te te saiʻia ʻi ai. ʻOku ʻikai ke u tui au ki he pehē ko e haʻu ha taha tala atu ʻa hoʻo meʻa ke ke fakahoko. Pau ke ke fie ngāue koe, pea ke fili ia, pea ko ia leva te ke tuʻu ai koe he pongipongi. He ko hono tuʻutuʻuni ha meʻa ʻoku tau ʻilo pē ko hono toutou tuʻutuʻuni mai pē te talangataʻa kita. ʻO kapau te fie ngāue, tuʻu Tonga ʻo ngāueʻi hota monū. Ē Veitongo, ʻofa atu. Mālō, ko e fehuʻi te u tali atu, ko e fekauʻaki mo e fili. Pea, he ʻoku mahino e fehuʻi ʻo pehē ʻoku tokolahi e kakai ia kuo nau ʻosi lēsisita, pe ko e toʻu tupu ʻoku lēsisita, ka ʻoku ʻikai ke nau fili nautolu, pe ʻoku ʻosi ʻi ai ha taha ʻoku moʻua ai. Ko e tuʻu ko ē ʻetau lao fili he taimi ni, kuo pau ke lēsisita e taha kotoa pē, kuo ʻova ʻi he taʻu 21 pe lahi hake ai, ke lēsisita fili. ʻA ia kapau he ʻikai ke te lēsisita, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻua ia ki ai. Ka, ko ʻetau lao, kapau he ʻikai ke te fili, ʻoku ʻikai ko ha hia ia. ʻA ia ko e hia ʻa e te taʻelēsisita, ka ko e meʻa step mahuʻinga ko ē ke te ʻalu ʻo fili, ʻoku ʻikai ko ha hia ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku hangē ʻoku, pea ʻoku mahalo ʻoku totonu pē ke liliu ʻetau lao ki ai, ke fakamālohiʻi e kakai ke nau fili, ka ko e, ʻi heʻeku mahinoʻi, ko e fakakaukau ʻoku ʻi mui he fakakaukau ko ia, ʻikai ke pehē ke fakamālohiʻi e kakai ke fili, hangē ʻoku pehē ko e fili ia, ko e tauʻatāina pē ia ʻa kita. Te fie fili pe ʻikai. Ka ko e lēsisita ia, kuo pau ke te lēsisita. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku tuʻu fehangahangai ʻa e ongo fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ou tui au ko e meʻa ia ʻoku totonu ke liliu e lao, ke fakaʻaiʻai ia mo fakamālohia e kakai ke nau ō fili, heiʻilo naʻe lahi, ʻalu hake ai e pēseti ʻo e fili ʻi he fonua ni. Mālō. Ko e tānaki pē ki he fekauʻaki ko eni mo e siʻisiʻi e niʻihi ko eni ʻoku fili. Naʻe hā ʻi he ngaahi pole ko eni ʻi he savea, ʻa e siʻisiʻi ʻa e ʻilo mo e siʻisiʻi ʻa e awareness ki he ngaahi faingamālie ʻoku tonu ke maʻu ʻe tautolu kakai fefine. Pea ʻoku kau ai ʻa e awareness ki hotau, ʻa e mahuʻinga hotau leʻo ʻi heʻetau fili ha taha ki Fale Alea ʻoku ne lava ʻo ʻalu ʻo fakahoko ʻa e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. ʻA ia ko e voter education, ko e civic education ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke akoʻi pea mo fakapapauʻi ʻoku mahinoʻi he tokotaha kotoa ʻa e mahuʻinga ʻene ʻalu ʻo ʻai ʻene foʻi fili ki he tokotaha Fale Alea. ʻA ia ko e meʻa ʻoku kei siʻisiʻi he taimi ni ʻi Tonga ni ʻa e voter education. Ko e teu eni ke ʻai ke tau fili ʻi Nōvema. Fiemaʻu ke lele ha foʻi polokalama pehē ia, ke fakaʻaiʻai tautolu ke tau ō ʻo fili. Ko e ʻuhinga ko e founga ia ʻe taha ʻe fakahū ai ʻetau fiemaʻu ko eni kia tautolu. Ko ia pē, mālō. Mālō, Toketā Liamaka. Meleane, ʻi ai ha meʻa ke fie lea ki ai? ʻOku ou tui pē ʻoku laveʻi pē ʻe Haʻofanga ni ʻa e tokolahi taha pē ʻa e kakai ko eni ʻoku nau fili ko ē he ʻaho fili, ko e tokolahi taha ko e kakai fefine. ʻOku ou tui pē ʻoku laveʻi ʻe tokolahi taha ʻi he Haʻofanga ni ʻa e foʻi fakamatala ko ia. Kapau te tau vakai ki he toʻu fili Fale Alea ko ē he 2010, ko e peseti ʻe 90.85 ʻi he kātoa e kakai fefine mo e kakai tangata naʻe lēsisita naʻa nau fili ʻi he 2010. ʻI he 2014, naʻe holo hifo e peseti ʻe 90.16. Pea ʻi he fili ko eni 2017, toe holo hifo ʻo peseti ʻe 67.14. Pea toe holo ʻi he 2021, ʻoku ʻikai ke maʻu e peseti pau, ka te u toe lava pē ʻo share atu ha toe fakataha ʻe toe hoko. ʻAlu pē taimi ia mo e holo hifo ʻa e niʻihi ko eni ʻoku nau lēsisita, kuo nau ʻosi lēsisita, ka ʻoku ʻikai ke nau ō ʻo fili he ʻaho fili. Tau fakakaukau ange kapau ko e 2025 eni, ʻe ʻalu ʻa e fefine kotoa pē, mo e toʻutupu fefine kotoa pē kuo lēsisita ʻo fili. ʻE kehe ola. Meʻa pē ke tau kiʻi fakakaukau ki ai. Ka tau aʻu mai eni ki he tau fakaʻamu te tau lava hoko atu, he ʻoku mālie e tālanga. Pea fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi fakakaukau kuo ʻohake he efiafi ni. Ka ʻoku ou laveʻi pē finemotuʻa ni e Lady Tuʻihaʻateiho, ʻoku maʻu lōloa e polokalama, pea ʻe fakangata leva heni, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi ngāue ʻatautolu ke tau fakahoko he meʻa atu e taʻahine, pea pehē foki ki he kau fakaafe lea ko ē he efiafi ni. Tau fakahā ʻetau loto fiefia ʻi he ngaahi fakamatala lelei naʻa tau fanongo ki ai he efiafi ni, mei he ʻAteni Seniale Linda Folamoetuʻi, Doctor Lia Maka, ko e tokoni talēkita ʻa e Anastasis College, pea mo e tokotaha faleʻi e Governance Program ʻa ʻAositelēlia, ko Tuna Likiliki, ko e CEO pe ko e pule lahi e Ramsay Group of Companies, pea pehē foki kia Meleane Fīnau, ko e leʻo e toʻutupu pea mei Vainī. Tau pasipasi, ʻo fakahoko ʻetau fakahā ʻetau fakamālō. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ʻe ʻi ai pē ʻetau kiʻi lotu lea fakamālō mo ʻetau lotu tuku, pea hili pē ko ia ʻoku ou kole atu pē ke mou lava mai pē ki muʻa, ke fakahoko ha kiʻi taʻimisi pea mo e taʻahine, kae toki meʻa atu ia, pea pehē foki ki he kau lea, pea tau toki fakaʻosi leva tautolu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻOfa. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu e fakatapu kia Lady Tuʻihaʻateiho. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki, tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakafofonga atu ʻa e talēkita pule ʻo e WCCC, pe ko e Women and Children Crisis Centre, ke ʻoatu ha fakamālō loto houngaʻia ʻaupito kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e tomuʻa fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia kuo ne hanga ʻo fakafaingamālie ʻa e fokotuʻutuʻu naʻe fai ki he ʻaho ni. Ne fakahoko ʻetau palani fakaʻofoʻofa ki he efiafi ni, pea ko ia ʻoku tau ikuna ʻa e konga ʻuluaki, pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi kiate ia, ko ia kuo ne fakafaingamālie ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi ki he Taʻahine Lady Tuʻihaʻateiho, ko ia ko e loto lelei, naʻe meʻa mai he efiafi ni ke tau kau fakataha mo e kāinga ʻi he fono siʻi ʻa e vahe loto ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia kiate koe. Pehē foki ki he kau pēnolo fakaʻofoʻofa ʻo e efiafi ni, Linda Fulamotuʻi, kae ʻumaʻā Doctor Lia Maka, Tuna Likiliki, pea pehē foki kia Meleane Fīnau, hoʻomou loto lelei, kae tali ʻa e fakaafe naʻe fai atu kiate kimoutolu, ko ia pē ko e tokangaʻi kina ʻa ʻetau kakai fefine ʻo e vahe loto, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻOatu e fakamālō lahi ki he kau hoa e kau ʻōfisa kolo, pea pehē ki he kau taki kulupu kakai fefine, mo e taki kulupu toʻutupu kotoa pē, Naʻa mau hanga ʻo fakafatongiaʻi atu kimoutolu, pea fai atu e kole ke mou ʻomai ʻa e ngaahi kau fakafofonga mei homou ngaahi kolo, hangē ko ia kuo tau mātā he efiafi ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he tokoni kotoa pē naʻa mou fai mai, pea lava ʻa e kiʻi fatongia he efiafi ni, ʻa eni ʻoku tau mātā tonu he efiafi ni, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Ka toe ʻi ai pē ha toe kole atu, ʻoku ou tui ko e kamata eni ʻetau fengāueʻaki ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu ki he 87.5, ko ia ko e lava mai he efiafi ni ʻo fakahoko ʻa e polokalama ko eni ʻo meʻa mai ki ai e kāinga kotoa pē ʻi Tonga ni pea pehē foki ki he ope, ki he fono siʻi ʻa e kakai fefine ʻo Vaheloto ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ko e lea fakamālō ia ʻoku ou fai he efiafi ni, fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, ko e tuku homou moʻua, ka mou lava mai, ko ia ko e fakatangi naʻe fai atu. Pea ʻoku ou kole atu ai pē au ia ki he faingamālie, teʻeki ke ʻosi ʻemau savea ki Vaheloto, kapau te u toe ʻasi atu mou tali lelei pē muʻa ʻoua te mou hola mo tō ʻi he kuo lava, ka ʻoku ou kole atu, te u toe ʻasi atu pē ke fakakakato ʻa e fika ko eni ʻo Vaheloto. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi. Pea ʻikai ke ngata pē, ʻoku ou fakamālō lahi pē ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, ko ia ko ʻenau tokoni lahi mai ʻo lava lelei ʻa e fatongia he efiafi ni, pea tau fakamālō ki he ʻofa ʻoku nau fai mai, ko e ʻuhinga ke lava ke tau talatalanoa ki ha ngaahi meʻa ʻe tokoni kiate kitautolu kakai fefine ʻi he hoko atu ko eni leveleva e malanga. Kau tatau atu. Ka tau fakaʻosi ai pē, fakamālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa mo angalelei ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō lahi kiate koe ʻOtua, he naʻa mau teu ʻa e polokalama ko eni, pea fai hono lotua. Pea tali lelei ʻe he ʻAfiona ʻemau lotu, pea ko ʻemau fakafetaʻi ia. Ko ia ko e ʻOtua ʻofa, ʻoku ne kau maʻu pē ʻi heʻemau lotu mo ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Mau fakafetaʻi atu ai he fakafaingamālie lelei ʻa Lady Hateiho, mau tui ʻo mau kau fakataha he efiafi ko eni, pea pehē foki ki he kau pēnolo he efiafi ni, mo e siʻi kakai fefine kotoa pē mei he Vaheloto, kae ʻumaʻā e siʻi toʻutupu fefine, mau kau fakataha he efiafi ko eni, fakafetaʻi atu kuo mau ikuna ʻa e konga ʻuluaki ʻi he tokoni mai pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi ai haʻamau mātuku ʻOtua, mau kole pē ke ke ʻave hao kimautolu ki homau ngaahi feituʻu takitaha. Ke ke muʻomuʻa pea ke muimui ʻo maluʻi ʻemau ngaahi moʻui. Pea ke fāʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu, pea tuku ke hoko e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku mau fai ko eni ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Foaki atu ʻemau ngaahi moʻui ke meʻangāue ʻaki e neongo ʻemau tautau. Kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ka ko ia homau ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tā. Kātaki pē kae toʻo mai pē ʻe he toʻutupu ʻo mou fanga kiʻi sea ki he laine heni. Ko e ʻuhinga ke lava mai ki ai e kau kiʻi nau lava mai ʻo kiʻi sea ki ai ʻo tā. ʻOsi ko ia pea hoko atu ki ai. Ko eni lava kātoa ia ʻetau polokalama ko eni ʻetau muimui mai ko ia he pō ni. Polokalama mālie ko ia ka ko e fono siʻi ʻa e kakai fefine mo e toʻutupu fefine ʻo Vaheloto. ʻA ia ne fakahoko atu eni mei he holo Fitakinima mei Veitongo. ʻO hangē pē ko ia ʻoku toutou hā ʻaki he ngaahi polokalama ʻanenai ʻetau fakalangilangi ko ia ki he ʻaho ni ko Lady Tuʻihaʻateiho. Pea mo kinautolu ko ia, ko kinautolu naʻa nau kau pēnolo ki he pō ni, ʻa ia ne kau mai ki ai ʻa Linda Folaumoetuʻi, ka ko ʻetau ʻAteni Seniale. Pea foki kia Toketā Lia Maka, ko e tokoni talēkita Kolisi Anastasis, Siasi ʻo Tonga. Ngāue taimi kakato he taha ʻo e ngaahi polokalama fakapaʻanga ʻa ʻAositelēlia fekauʻaki mo e founga pule. Pehē foki kia Tuna Likiliki, ka ko e pule ʻo e kautaha vaka Tofa Ramsey. Pea mo e fakafofonga mei he toʻutupu ʻo Vaini ko Meleane Fīnau. Pea ʻi he ngata ia ʻetau polokalama ko ia ke mau hanga fakamafola atu, neongo ʻe toki fakaʻosi ia ki he konga ki ʻanai, ko e talanoa pē ia mo e fevahevaheʻaki. Pea mo hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻo e polokalama ʻo e pō. Ka te mau tatau atu pē mei he konga ko eni, Ka tau toki felōngoaki. Kau faifatongia, ʻi hono fakatahatahaʻi pea mo hono faitaaʻi ko ia ʻo ʻetau live stream naʻe ʻi ai ʻa Uepi Lea Junior, pea pehē foki he motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Ko au Lisiate Tanatohi, ka mou meʻa, tau toki felōngoaki.